Fundur settur í borgarstjórn Reykjavíkur þriðjudaginn 17. mars klukkan 12:03 og forseti upplýsir að miðað við að umræðum þá liði sem finna má útsettri dagskrá fundarins fram að framlagningu fundargerða verði lokið eigi síður en klukkan 18:30. Ef einhver mál eru enn óafgreidd á þeim tíma verður lagt til að þeim verði frestað, auk þess sem forseti mun nýta heimildir til að lengd umræðu undir hverjum lið verði ekki lengri en 2 tímar. Þetta gerir forseti með vísan til ákvæða í 25. grein samþykktar stjórn Reykjavíkurborgar og fundarsköp borgarstjórnar. Áður en gengið til útsendrar dagskrár vill forseti upplýsa að borist hafa beiðnir Sjálfstæðisflokksins, Framsóknarflokksins og Viðreisnar að taka á dagskrá með afbrigðum endurskipan í nefndir og ráð með vísan til 2. málsgreinar 49. greinar sveitarstjórnarlaga. Einnig hefur borist beiðni samstarfsflokkanna að taka á dagskrá kosningu í stafrænt ráð. Borgarfulltrúar fá senda nú í upphafi fundar þá lista sem hafa borist en leitað verður afbrigða í lok fundar. Þá gengið til fyrsta liðar á dagskrá sem fyrri umræða innkaupastefnu Reykjavíkurborgar 2026 til 2030 og til máls tekur borgarfulltrúin Andrea Helgadóttir. Forseti, borgarstjórn og þið sem ákynnuð að hlýða. Það mér ánægja að kynna hér innkaupastefnu Reykjavíkurborgar 2026 til 2030. Gildandi innkaupastefna borgarinnar frá 2011. Það var orðið mikil þörf á að ljúka uppfærslu á henni enda ýmislegt breyst á þeim 15 árum sem síðan eru liðin og stefna sjálf aðeins ein blaði síðan lengd. Að einhverju leyti hafa verkferlar verið uppfærðir en stefnur borgarinnar sömuleiðis farnar að reiða sig á að verkfæri til að raungera þær fáist í gegnum innkaup sem stefnan hefur sem sé ekki náð að endurspegla þar sem hún hefur ekki fengið opinbera uppfærslu enn. Það var skipað í stýrihóp í júlí 2025 til að uppfæra innkaupastefnu borgarinnar og innkaupareglur og hóf skipaður starfsmaður hópsins sem lögfræðingur á skrifstofu fjármálaþjónustu og ráðgjafar sem áður var þekkt sem innkaupaskrifstofa að beiðni formanns að fara yfir innkaupareglurnar þá þegar og gera tillögur að nauðsynlegum breytingum fyrir fyrsta eiginlega fund stýrihópsins. Fyrsti fundurinn var haldinn haustið 2025. Lauk hópurinn við að setja upp innkaupastefnu í lok október og þakka ég félögum í hópnum og starfsmanni hans vel og snarplega unnin störf. Fengið var frestur og skilum til þess að leggja innkaupastefnuna fram til umsagnar helstu hagaðila í nóvembermánuði. Stefnan var send samtímis til ytri og innri umsagnar, til Fjársýslu ríkisins, Samtaka iðnaðarins, Alþýðusambands Íslands, Sviða borgarinnar og B-hlutafyrirtækja. Umsagnir bárust frá 3 fyrrnefndum ytri aðilum og frá mannauðs- og starfsumhverfissviði, umhverfis- og skipulagssviði, þjónustu- og nýsköpunarsviði og skóla- og frístundasviði. Innkaupastefna Kaupmannahafnarborgar 2023 til 2026 og stefna Fjársýslunnar frá 2021 voru hafðar til hliðsjónar við vinnuna og fengu við báða aðila til funda við okkur, ásamt fulltrúa frá borgarlögmanni, bæði fulltrúa frá Kaupmannahöfn og ríkinu. Hildur Georgsdóttir, framkvæmdastjóri Framkvæmdasýslu ríkisins kom á fund okkar 1. október og héldu við ábyrgðaraðilarnir sömuleiðis ráðgefandi fund þann 10. nóvember með fulltrúum frá ábyrgðaraðilum innkaupa í Kaupmannahafnarborg. Sem fulltrúum stýrihópsins var einnig boðið að sitja, þar sem margt gagnlegt kom fram reynslu Kaupmannahafnar af framsakinni stefnu þeirra, þar sem rík áhersla lögð á samfélagslega ábyrg innkaup. Ábyrgðaraðilar gerðu svo í desember þær smávægilegu breytingar sem rétt þótti að ráðast í eftir samráðsferlið. Eftir samtal við borgarstjóra og borgarritara í desember var ákveðið að stefnunni yrði skilað með kostnaðarmetinni aðgerðaráætlun fyrir innleiðingar árið 2026 og unnu starfsmaður hópsins og formaður að henni í upphafi árs. Kostnaður aðgerða á innleiðingarárinu var í flestum tilfellum metinn sem innri kostnaður vinnuframlags á skrifstofu fjármálaþjónustu og ráðgjafar, einnig í samvinnu með lögfræðingum og fjármálastjórum sviðanna. Þar að ráða samráð uppfærslu ferla og sniðmáta, vinnslu og fræðsluefni, kynningu á stefnunni og svo framvegis.
Einnig verður leitast við að koma upp virkum samskiptaleiðum milli þeirra aðila sem þurfa að vinna saman að því til framtíðar að innkaup verði framkvæmd á sem bestan hátt, að allur undirbúningur og eftirfylgni þar með talið. Stýrihópurinn kom sér saman 4 innkaupagildi borgarinnar, ábyrg, hagkvæm, gagnsæ og nýskapandi innkaup. Með ábyrgum innkaupum átt við að Reykjavíkurborg leggur áherslu á að innkaup stuðli að umhverfislegri, félagslegri og efnahagslegri sjálfbærni. Sjálfbær og ábyrg innkaup fela í sér að kaupendur taki í innkaupaferlinu ákvarðanir sem dragi úr neikvæðum umhverfisáhrifum, virði mannréttindi og tryggi launakjör, öryggi og réttindi starfsfólks, samkvæmt lögum og kjarasamningum í allri virðiskeðjunni. Með hagkvæmum innkaupum átt við að Reykjavíkurborg tryggir að innkaup séu skipulagð á heildstæðan og samræmdan hátt á milli sviða, þannig að fjármunir Reykjavíkurborgar nýtist sem best í þágu íbúa sveitarfélagsins. Með því stuðlað að stærðarhagkvæmni, einföldun ferla og samnýtingu lausna innan Reykjavíkurborgar. Innkaupaáætlanir skulu samræmdar á milli kaupenda til að tryggja stærðarhagkvæmni borgarinnar. Með hagkvæmni átt við að valin sé heildarlausn sem felur í sér mestan ávinning þegar tekið mið af gæðum, endingatíma og heildarkostnaði en ekki eingöngu út frá lægsta verði. Með gagnsæjum innkaupum átt við að Reykjavíkurborg leggur ríka áherslu á að öll innkaup séu gagnsæ og í samræmi við lög opinber innkaup, reglugerðir settar á grundvelli lagana og innkaupareglur Reykjavíkurborgar þar með talið að jafnræði bjóðenda sé gætt. Gagnsæ innkaup fela í sér að upplýsingagjöf sé skýr, tímanleg og regluleg. Ákvarðanir rekjanlegar, málefnalegar og byggðar á hlutlægum forsendum. Skjalfesting og birting upplýsinga tryggð á öllum stigum innkaupa. Með nýskapandi innkaupum átt við að Reykjavíkurborg nýtir innkaup til að stuðla að nýsköpun og þróun lausna sem bæta þjónustu og auka skilvirkni í starfsemi og rekstri borgarinnar. Nýskapandi innkaup fela í sér að skapa svigrúm fyrir nýjar hugmyndir og hvetja til samstarfs við markaðinn, við stofnanir og rannsóknaraðila. Reykjavíkurborg leitast við að upplýsa markaðinn þær þarfir sem að borgin hefur með virku samtali og vakandi fyrir nýjum lausnum og hugmyndum. Uppsetningu stefnunnar var hagað þannig að skýrt væri hvernig innkaupagildin kæmi til framkvæmda á hverju stigi innkaupana. Innkaupaferli fer fram í 4 skrefum. Undirbúningur innkaupa það fyrsta, þá fer fram þarfagreining og markaðskönnun, skilyrði sett fram og verklýsingar kláraðar. Hér fer fram samráð við hagaðila, bjóðendur og nýsköpunaraðila og ákvörðun hvaða stefna skuli tekin við innkaupin og hvað beri að varast eða sækjast sérstaklega eftir. Innkaupaferli sjálft það næsta. Í tilfelli útboða það að útboð samið og gert opinbert og tilboð opnuð og metin, eða í tilfelli smærri innkaupa það hreinlega þegar val á vöru í verslun fer fram. Samningstími sá hluti tímans þar sem að virkur samningur í gildi eða á meðan tiltekin vara í notkun í tilfelli einfaldari vörukaupa. Á þessum tíma virk samningsstjórnun mikilvægasta verkfærið og símat fer fram af hálfu notenda samningsins. Við lok samnings ferli gert upp og árangur gæði og ávinningur þess metin. Einfaldari innkaup virkja sannarlega ekki alla þætti þessa ferlis en flóknari innkaup og framkvæmdir þurfa að stika sig í gegnum þá alla. Kaupendur í skipuriti borgarinnar ótalmargir og innkaup af öllum stærðargráðum gerð á starfsstöðum borgarinnar, allt frá kaupum á tilfallandi stökum hlutum fyrir smærri vinnustæði til rammasamninga regluleg sameiginleg innkaup á öðrum aðföngum eða einhverri þjónustu svo sem viðhaldsverkefnum iðnaðarmanna og svo upp í byggingu nýs grunnskóla, sundlaugar eða stærri gatnaframkvæmda. Við ræddum hvernig best væri að koma á framfæri kynningu og stefnunni til sviðana, svo hún næði til allra þeirra sem þurfa að framkvæma öll þessi ótrúlega mismunandi innkaup og fræði frekar en flækiða fyrir þeim aragrúa starfsfólks sem þar ræðir. Eitt af því sem stendur upp úr þessari vinnu, eftir þessa vinnu að svið borgarinnar þurfa að vera dugleg í samvinnu sín á milli í sameiginlegum verkefnum, enda mörg verkefni sem þurfa á því að halda að brýr séu byggðar á svipaðan hátt og lagður hefur verið grunnur að í verkefninu Betri borg fyrir börn, þar sem einnig þykir ábótavant og þar sem sækja má ábata með upp í hluta þess kostnaðar sem hlotist getur af innleiðingu stefnunnar, að tryggja mun virkari samningsstjórnun sem og betri nýtingu gildra samninga í aðföngum. Framtíðarsýnin að með skipulögðum hætti geti borgin átt þátt í því að stuðla að bættum aðstæðum á vinnumarkaði, bættu úrvali umhverfisvænnar vöru og þjónustu
og ýtt undir nýjar og skapandi lausnir við áskorunum samfélagsins ásamt því að stuðla að heilbrigðri samkeppni á íslenskum markaði. Samhliða aðgerðum á innleiðingarárinu 2026 stefnan tekin á að hefja undirbúning á frekari greiningu og áætlanagerð næsta árs til að tryggja að markmiðum stefnuna verði náð með áþreifanlegum hætti á gildistíma hennar til 2030. Mat á áhrifum verður einnig að taka mið af því að ekki í öllum tilfellum hægt að notast við núllkosti sem gera ráð fyrir óbreyttum aðferðum, en samfélagslegar afleiðingar aðgerðaleysis verða seint metnar að fullu til fjár, sérstaklega ef reikningurinn sendur á kynslóðir framtíðar eða ef fé sótt upp úr einum vasa í borginni og fært yfir í annan. Borgin aðili að ýmsum alþjóðlegum samningum, meðal annars kolefnishlutleysi og til viðbótar við eigin innri stefnur. Innkaupastefnunni ætlað að vera verkfæri til að setja slíkt í praktískan farveg og mun verða unnið út frá þeim markmiðum á gildistíma hennar. Takk fyrir. Andrea Helgadóttir, borgarfulltrúi, hefur lokið máli sínu og Helga Þórðardóttir, borgarfulltrúi, tekur næst til máls. Forseti, ágæta borgarstjórn. Það ánægjulegt að fá umræðu nýja innkaupastefnu. Ég verð þó að viðurkenna að þegar ég var á leið í kynningu hjá Andreu stefnuna, þá var ég ekkert voðalega spennt. En eftir því sem leið á kynninguna, þá áttaði ég mig á hvað það gríðarlega mikilvægt að hafa góða og gagnlega innkaupastefnu. Og mér finnst hafa tekist vel til í þessari vinnu. Ég hafði áður kannski ekki áttað mig á hvað Reykjavíkurborg stór kaupandi og í raun stór áhrifavaldur á markaði. Og meðal annars þess vegna ábyrgð okkar mikil. Hagkvæm og skynsöm innkaup hafa líka gríðarlega mikil áhrif á rekstur borgarinnar. Mér finnst stefnan vera vel sett fram og með skýrum hætti. Þar sem stefnunni skipt upp í 4 meginþætti, eins og við sáum hér áðan með litakóðum, upp í ábyrgð, hagkvæmni og gagnsæi og nýsköpun. En þessi skipting eða þættir fara í gegnum alla stefnuna á mjög skilmerkilegan hátt. Hvað felst í ábyrgð? Það felst meðal annars í sér að í útboðsgögnum séu kröfur sjálfbærni og ábyrgð í virðiskeðju. Í ábyrgð felst líka að borin sé virðing fyrir mannréttindum, vinnuaðstæðum, launakjörum og starfstengdum réttindum starfsfólks, sem mjög mikilvægt. Hagkvæmni. Til að ná hagkvæmni mikilvægt að innkaup séu skipulögð á heildstæðan og samræmdan hátt á milli sviða. Miðlægi samningar nýttir til að stuðla betri kjörum, aukinni skilvirkni og lækkun kostnaðar svo að fjármunir Reykjavíkurborgar nýtist sem best. Mér finnst líka mikilvægt að benda á að með hagkvæmni átt við að valin sé heildarlausn sem felur í sér mestan ávinning þegar tekið mið af gæðum, endingartíma og heildarkostnaði. Og við séum ekki alltaf að horfa á lægsta verðið, því það borgar sig ekki alltaf, eins og við vitum. Varðandi gagnsæi þá leggur Reykjavíkurborg ríka áherslu á að öll innkaup séu gagnsæ og í samræmi við lög opinber innkaup. Passað upp á að skjölun og birting upplýsinga sé tryggð á öllum stigum innkaupa. Upplýsingar innkaupaáætlanir eru gerðar aðgengilegar viðeigandi starfsfólki og ráðum Reykjavíkurborgar. Yfirsýn stjórnenda og innkauparaðila Reykjavíkurborgar verði efld með meiri upplýsingagjöf og ég held að þessi punktur sé gríðarlega mikilvægur og það að svið vinni betur saman að samningum og útboðum. Þá
þá held ég að það skapist meiri skilningur á milli sviða sem ég finnst stundum skorta á. En svo þegar ég rak augun í nýsköpun eða nýskapandi innkaup, þá var ég eitt spurningamerki. Hvað hefur það að gera með þetta? En svo las ég útskýringuna og þá fannst mér það auðvitað sjálfsagt að Reykjavíkurborg nýti innkaup til að stuðla nýsköpun og þróun lausna sem bæta þjónustu og auka skilvirkni í starfsemi og rekstri borgarinnar. Því auðvitað eigum við að vera vakandi fyrir nýjum lausnum og hugmyndum í innkaupum. Ég vil bara þakka stýrihópnum fyrir góða vinnu og óska okkur til hamingju með nýja stefnu. Helga Þórðardóttir, borgarfulltrúi, hefur lokið máli sínu og Björn Gíslason, borgarfulltrúi, tekur næstur til máls. Já, forseti, ágætu borgarfulltrúar. Ég vil byrja á því að segja að margt í þeirri innkaupastefnu sem hér er lögð fram jákvætt. Þar er meðal annars talað um ábyrg innkaup, sjálfbærni, gagnsæi og hagkvæmni. Það er allt mikilvæg markmið og sjálfsagt að Reykjavíkurborg setji sér skýra stefnu hvernig farið er með þá fjármuni sem borgin ver ár hvert til innkaupa. Ég vil einnig taka fram að ég tel margt í stefnunni vel unnið, en það eru ákveðnir þættir sem ég tel að megi styrkja áður hún verður endanlega samþykkt. En þegar maður les skjalið vaknar líka ákveðin spurningum áherslur. Í stefnunni er réttulega fjallað jafnræði bjóðenda og gagnsæi. Það er mikilvægt gildi í opinberum innkaupum, en það vantar skýrari áherslu á eitt grundvallaratriði í opinberum innkaupum, virka samkeppni, sem leið til að tryggja hagkvæmni og sanngjarnt verð. Reykjavíkurborg er eitt stærsti kaupandi landsins þegar kemur að innkaupum á bæði vörum og þjónustu. Borgin ver árlega milljörðum króna í vörur, þjónustu og framkvæmdir. Það er ekki peningar borgarkerfisins. Þetta eru peningar skattgreiðenda í Reykjavík. Skattgreiðendur í Reykjavík eiga einfaldlega skilið að fá bestu verðin fyrir þá fjármuni sem þeir leggja til samfélagsins. Og það gerist ekki að sjálfu sér. Það gerist þegar markaðurinn fær að virka. Þegar fyrirtæki fá raunverulegt tækifæri til að keppa verkefni borgarinnar. Ef samkeppnin er virk, lækkar verðið og gæðin batna. Ef samkeppnin er veik, hækkar verðið og skattgreiðendur greiða mismuninn. Samkeppni er ekki formsatriði í opinberum innkaupum. Hún er einfaldlega besta leiðin til að tryggja að skattfé borgarbúa sé nýtt með ábyrgum og hagkvæmum hætti. Nú forseti, þess vegna tel ég að það eigi að vera skýr meginregla í innkaupum borgarinnar að virk samkeppni sé ávallt reynd. Nú það þýðir einfaldlega að þegar borgin kaupir vörur eða þjónustu eigi almennt að leitast við að fleiri aðilar fái raunverulegt tækifæri til að gera tilboð. Þegar ekki er farið í formlegt útboð ætti almennt að leitast við að fleiri aðilar fái tækifæri til að gera tilboð, til dæmis 3 eða fleiri eftir eðli og umfangi verkefnis. Slík tilboð skulu vera skrásett og rekjanleg, þannig að ljós sé hvernig ákvörðun var tekin og á hvaða forsendum. Þetta er ekki flókið, þetta er einfaldlega góð stjórnsýsla. En jafn mikilvægt og að tryggja samkeppni er að meta árangurinn af henni. Þegar borgin fer í innkaupaferli þarf að liggja fyrir ákveðin áætlun eða viðmið. Hvað er talið eðlilegt verð?
Hvaða árangri eru við að leita eftir? Áður en gengið til samnings ætti einnig að meta sérstaklega hvort samkeppnin hafi í raun verið nægileg og hvort niðurstaðan standist þær áætlanir sem lágu til grundvallar þegar ákvörðun var tekin að fara af stað með innkaupaferlið. Aðeins þannig er hægt að tryggja að samningar séu gerðir á traustum grunni og borgin sé í raun að ná hagkvæmustu lausn fyrir fjármuni borgarbúa. En þar með ekki allt sagt. Jafnframt þarf að leggja árangursmat á framkvæmd samningsins sjálfs og loka niðurstöðu hans. Var verkið unnið á réttum tíma? Var kostnaður í samræmi við samning? Var þjónustan sú sem lofað var? Þetta er einfaldlega hluti af ábyrgri stjórnsýslu og leið til að læra af reynslunni svo næstu ákvarðanir verði enn betri. Nú forseti, í stefnunni er réttilega að tala gagnsæi og jafnræði bjóðenda. Það eru mikilvæg gildi í opinberum innkaupum. En gagnsæi á ekki aðeins erindi við starfsmenn borgarinnar eða þá sem taka þátt í útboðum. Gagnsæi innkaup borgarinnar á erindi til allra borgarbúa. Því borgarbúar eru í raun eigendur þess fjár sem verið er að ráðstafa. Þeir eiga rétt á því að vita hvernig fjármunum þeirra er varið. Þeir eiga rétt á því að vita að samkeppnin hafi verið raunveruleg. Og þeir eiga rétt á því að treysta því að borgin geri allt sem í hennar valdi stendur til að ná besta verði og bestu lausn. Forseti, þess vegna tel ég að þessari stefnu hefði átt að leggja enn skýrari áherslu á 3 atriði. Í fyrsta lagi að virk samkeppni sé ávallt reynd við innkaup borgarinnar. Í öðru lagi að ferlið sé skráð og rekjanlegt, hvort sem er að ræða útboð eða tilboðsbeiðnir. Í þriðja lagi að árangursmat sé lagt á bæði niðurstöðu samkeppni og framkvæmd samninga. Þetta er ekki aðeins tæknileg atriði, þetta eru grundvallaratriði í ábyrgri ráðstöfun opinbers fjár. Nú forseti, þegar Reykjavíkurborg kaupir þjónustu eða framkvæmdir er hún að ráðstafa fé borgarbúa og því fylgir ábyrgð. Skattgreiðendur í Reykjavík eiga ekki bara rétt á góðri þjónustu, þeir eiga líka rétt á því að borgin geri allt sem í hennar valdi stendur til að tryggja besta verðið og hagkvæmustu lausnirnar. Og þar er virk samkeppni lykilatriði. Nú forseti, hér er þó mikilvægt að hafa í huga að fyrstu umræðu er að ræða. Það gefur okkur tækifæri til að fara betur yfir stefnuna og styrkja hana áður en hún verður endanlega samþykkt. Ég vona því að þær athugasemdir sem hér hafa verið nefndar mikilvægi virkrar samkeppni, skýrar skráningarferla og reglubundins árangursmats verði teknar til skoðunar í áframhaldandi vinnu. Markmiðið hlýtur að vera að tryggja að innkaupastefna Reykjavíkurborgar sé ekki aðeins fallegt stefnumótunarskjal, heldur raunverulegt verkfæri til að tryggja hagkvæmni, ábyrgð og traust í meðferð fjármuna borgarbúa. Forseti, ég loki máli mínu. Björn Gíslason, borgarfulltrúi, hefur lokið máli sínu og Heiða Björk Hilmisdóttir, borgarstjóri, tekur næst til máls. Já, forseti, kæru borgarfulltrúar, við erum hér að ræða innkaupastefnu Reykjavíkurborgar, plagg sem hefur verið þó nokkurn tíma í vinnslu og er auðvitað gríðarlega mikilvægt. Og ég hef heyrt því fleygt núna á síðustu mánuðum svona umræður hvort þetta skiptir nú virkilega svona miklu máli, hvort þetta sé eitthvað grundvallarplagg í rekstri borgar, hvort þetta sé ekki bara innkaup, það er bara ákveðið hvað að kaupa og svo er bara verð og svo sjáum við hvað kemur. En það er að sjálfsögðu alls ekki þannig.
Innkaup eru tæki til þess að innleiða stefnur borgar. Innkaup eru gríðarlega mikilvæg til þess að við náum okkar markmiðum. Og ég heyrði að borgarfulltrúi Andrea Helgadóttir, eldri Helgadóttir, sem var formaður stýrihópsins einmitt ræddi það að það hefði haft fyrir samráð við fulltrúa frá Danmörku. Þaðan hef ég einmitt fengið, Kaupmannahöfn sérstaklega hefur nýtt sín innkaup mjög markvisst og með árangursríkum hætti að innleiða stefnur borgarinnar. Þar á meðal varðandi hringrásarhagkerfi, loftslagsmál, sjálfbærni og fleiri þættir sem að skipta fólk og okkur í daglegu máli gríðarlega miklu máli. Og við erum auðvitað hér alltaf að innleiða stóra okkar yfir stefnu borgarinnar græna planið og innkaupastefnan greinilega eitt af lykil verkefnum þar inn. Þannig að innkaupin séu alltaf gerð með skipulegum hætti og eins og hér kemur fram, við séum ábyrg, við erum auðvitað að fara með opinbert fé, en við viljum engu að sigur innkaupin okkar stuðla umhverfislegri, félagslegri og efnahagslegri sjálfbærni borgarinnar. Og það ekki bara krónurnar sem skipta máli, þá mögulega myndum við kaupa allt beint frá einhverju erlendu landi og þess að kannski skoða félagslegu þættina af þeim innkaupum eða umhverfislegu þættina af þeim innkaupum. Þannig við erum alltaf að vinna því, að vera ábyrg, að vera gagnsæ, að vinna með að festu og vera með trausta og góða stjórnsýslu. Tek undir það með Birni Gíslasyni að það auðvitað mjög mikilvægt að gagnsæi sé og öllum lögum sé fylgt og það í sjálfu sér ekki Reykjavíkurborgar að tryggja samkeppni á markaði en það Reykjavíkurborgar sannarlega að tryggja að þegar við bjóðum út eitthvað sem við viljum kaupa að þá standi það öllum til boða með jöfnum hætti að bjóða í. En við erum líka að tryggja hér enn meira kannski og setja það í orð að það mikilvægt að gagnsæ innkaup séu líka þannig að upplýsingagjöfin sé skýr, að það sé skýrt og greinilegt hvað það sem Reykjavíkurborg ætlar sér að kaupa, að við séum að taka ákvarðanir hvað keypt á mjög svona fastheldinn og fyrirfram ákveðinn hátt, þar sem að málefnalegar ákvarðanir séu rekjanlegar á svona málefnalegan hátt því að þetta allt saman afskaplega mikilvægt og þarna sé tryggð þessi skjölin og birtingu upplýsinga sem að hefur verið ábótavant, satt að segja. Þannig að hér eru líka verið að ýta undir það að við erum þessi borg sem viljum tryggja og stuðla því að það verði til nýjar lausnir, að verði til ný þekking, að við séum líka að bjóða út og það hefur við gert í auknu mæli á síðastliðnum árum í samstarfi til dæmis við aðila í háskólunum að þá erum við að setja fram okkar vandamál eða svo má segja það viðfangsefni sem við vitum ekki nákvæmlega hvernig við ætlum að leysa. Við fáum þaðan hugmyndir og stuðlum að nýsköpun og síðan hægt að kaupa á grundvelli þeirrar nýju þekkingar, bjóða út mögulega eitthvað sem áður hefur ekki verið gert og þannig stuðlum við líka því að við höldum ekki bara áfram og bjóðum alltaf út það sama aftur og athugum hver býður það ódýrast, heldur séum alltaf að leita leiða til þess að gera hlutina betri. Og við séum alltaf að upplýsa markaðinn hverjar okkar áskoranir eru á hverjum tíma og séum í virku samtali við samfélagið okkar hvernig getum við gert betur. Því að þeir sem að starfa fyrir borgarstjórn á hverjum tíma eru auðvitað að starfa fyrir íbúa borgarinnar sem eiga borgina, við eigum hana öll saman og í samtali okkar allra þær áskoranir og þau tækifæri sem að felast í því að Reykjavíkurborg sé skipuleg, opin og bjóðandi samstarfsaðili getur orðið miklu meira virði. Við getum einhvern veginn gert svo margt miklu betur og þetta eru mörg dæmi og mér finnst flott hvernig stýrihópnum tókst að ná þessu inn í þennan knappa texta hér. Bæði undirbúningurinn, innkaupaferlið, að við séum með markmiðin okkar skýr, að við séum með skýran ramma utan þessa ábyrgð, hagkvæmni, gagnsæi og nýsköpun í öllum þáttum málsins, í öllum ferlinum og eins þegar það verið á samningstímanum að þá sé eftirlit haft með samningnum, að við séum að tryggja ekki sé verið að brjóta réttindum fólks, að við séum að uppfælla þau markmið sem við óskum eftir.
Það er eitt af því sem að kannski hið opinbera hefur stundum ekki gert nægilega vel. Það er ákveðnir hlutir eru boðnir út. Það eru ákveðnar kröfur gerðar sem að öllum þykja mikilvægar en síðan er eftirlitið ekki nægilegt. Sem að skila sér í því að þeir sem að kannski eru að vanda sig mest, þeir byrgjar sem ætla að bjóða eitthvað, eru með hærri verð og þeir sem að mögulega vanda sig aðeins minna eru með lægri verð og vinna og þannig náum við ekki þeim árangri og þeim innkaupum sem að lagt var upp með. Þannig að hér er til dæmis í góðum takti við þá samstarfsflokka og áherslur okkar lögð sérstök áhersla á sjálfbærnina, þar með talið á vinnumarkaðsaðstæðum, öryggis vinnuverndar, launakjörum og starfstengdum réttindum starfsfólks. Þetta skiptir máli og þetta sé tryggt með reglulegu eftirliti. Við séum alltaf að mæla árangur reglulega hvað varðar losun og orkunotkun og úrgangsstjórnun og félagsleg áhrif okkar innkaupa. Þetta auðvitað kemur inn í marga samninga nú þegar, ég get nefnt eins og matarinnkaup þar sem að við höfum sett þær kröfur að vistsporið sé greinilegt á máltíðum. Við höfum sett ákveðna kröfur þegar við erum að kaupa nýja bíla sem eiga að ná í úrgang heim til fólks, eða hvað maður kallar það, þessi nýju hringrásarverðmæti. Við erum að skipta út bílum sem nota dísel eða jarðefnaeldsneyti fyrir raforku og svo lengi mætti telja. Það er ekki endilega vegna þess að það er ódýrar, það er vegna þess að það er rétt og það er betra og það er vegna þess að innkaup eru pólitík og innkaup eru í rauninni gríðarlega mikilvæg. Nú tala margir frjálslega um það þeir vilja bjóða út hina ýmsu þjónustu borgarinnar, jafnvel grunnþjónustu, lögbundna þjónustu sem að er jafnvel eitthvað sem að þjónusta sem að er veitin á heimilum fólks og þess þá heldur er mikilvægt að til staðar sé gagnsæ, ábyrg, stefna sem að gerir ráð fyrir því að Reykjavíkurborg nálgist alltaf öll innkaup að mikilli festu, að mikilli ábyrgð, að mikilli framsýni, að það sé eftirlit, það sé árangursmælingar og það sé fyrirfram algjörlega ljóst hverju eigi að ná fram með þeim innkaupum. Mér langar bara að þakka þessum fína stýrihóp. Andrea Helgadóttir veit ég að hefur lagt í þetta mikla vinnu og eflaust allir þeir sem að þar voru á undan. Þetta hefur vakið sem frekar margar spurningar og ég veit að þessi fáu blöð sem hér eru, það sem að á baki liggur er mikil vinna, samráðsferli, pælingar, hugsjónir og margt sem að mun skila sér í því að í framtíðinni þegar Reykjavíkurborg kaupir inn, þá mun gera það með ábyrgari, gagnsærri, skýrari og samfélagslega ábyrgari hætti en áður hefur verið. Heiða Björg Hilmisdóttir, borgarstjóri, hefur lokið máli sínu og tekur til máls Kristinn Jón Ólafsson, borgarfulltrúi. Oft er talað opinber innkaup eins og þau séu ekkert annað en þurrt skrifræði, Excel-skjöl og lagatæknileg flækja, en raunin er önnur. Innkaupastefna er eitt allra beittasta stjórntækið sem við höfum til að móta samfélagið okkar. Hvernig við kaupum og hvað við kaupum eru ekki einungis tæknilegar eða lagalega spurningar, þær eru pólitískar. Það endurspegla gildi okkar og gefa til kynna hvernig við nýtum traust borgarbúa til að búa til betri borg. Það skiptir gríðarlegu máli fyrir Reykjavíkurborg og skattgreiðendur hvernig við verjum þeim tugum milljarða sem árlega fyrir kaupa innviðum, vörum og þjónustu. Í dag ræðum við nýja innkaupastefnu borgarinnar fyrir árin 2026 til 2030. Hún byggir á 4 mikilvægum stoðum: ábyrgð, hagkvæmni, gagnsæi og síðast en alls ekki síst nýsköpun. Öll 4 eru mikilvæg, en það er síðasta gildi sem ég vil sérstaklega fjalla Ekki vegna þess að hin séu minna þýðingarmikil, heldur vegna þess að nýsköpunin sú sem getur breytt mestu
hvernig við þjónum borgarbúum. Það er einmitt nýsköpunin sem ég hef brunnið fyrir og barist hart fyrir að fá aukið vægi í stefnum borgarinnar. Fyrst sem opinber starfsmaður þegar ég leiddi fyrstu nýsköpunarstefnu borgarinnar sem varð síðan að atvinnu- og nýsköpunarstefnu. Og núna með því að vera hluta stýrihóp sem kom úr vör nýrri innkaupastefnu með áherslu á nýsköpun. Þakka ég borgarfulltrúnum Andreu Helgadóttur fyrir að leiða þá vinnu áfram. Í þessari nýju stefnu erum við að stíga mikilvægt skref. Í drögunum kveðið skýrt á að við eigum að skilgreina þarfir okkar og áskoranir án þess að ákveða fyrirfram nákvæmlega hvernig skuli leysa þær sem getur verið útilokandi. Útboðsgögn eiga að gefa raunverulegt svigrúm fyrir nýjar hugmyndir og tæknilausnir sem einkabrýnt á tímum veldis vaxandi gervigreindar. Þetta algjör hugafarsbreyting stjórnsýslunar. Í stað þess að skrifa nákvæmar gamaldags kröfulýsingar sem drepa niður allar nýjar hugmyndir strax á teikniborðinu eigum við í auknum mæli að auglýsa eftir lausnum við okkar stærstu áskorunum. Þegar við fórum í samkeppnisviðræður í stað hefðbundins útboðs til að leysa vandann við rafræna fjárhagsaðstoð fengum við lausn sem enginn hefði geta lýst í kröfuskjali fyrirfram. Niðurstaðan var einföldun umsóknarferlisins, sjálfvirka tengingar við stafrænskilríki og gagnsæi og þúsundir klukkustunda í tímasparnaði, bæði fyrir borgarbúa og starfsfólk. Þjónustan var mannúðlegri, skilvirkari og hagkvæmari. Önnur sveitarfélög eins og Hafnarfjörður hafa einnig tekið þessa lausn upp. Lyfjaskammtarinn annað dæmi fyrir eldra fólk. Snjöll lausn sem hefur aukið öryggi og sjálfstæði notenda til muna, létt gífurlega á okkar dýrmæta starfsfólki og skapa svigrúm til þess að veita persónulegri þjónustu. Þetta mátturinn í nýskapandi innkaupum. Við, borgin, skilgreinum áskorunina. Dæmi, hvernig getum við þátttöku íbúa í ákvörðunartöku þeirra nærumhverfi. Fáum svo hugmyndir að lausnum sem keppast að hljóta verkefnið, byggt meðal annars á þjónustugjaðum, sjálfbærni, gagnsæi og verði. En fyrirskipum ekki í upphafi hver lausnin á að vera. Opinber innkaup eiga ekki að snúast að panta fortíðina, heldur að skora á samfélagið að leysa verkefni morgundagsins. Með nýrri innkaupastefnu erum við að hætta að kaupa eingöngu tilbúnar hilluvörur og berjum í staðinn að auglýsa eftir snjöllum lausnum sem bæta þjónustuna heildrænt til borgarbúa. Það þarf menningarbreytingu til að innleiða kerfisbreytingar og við þurfum kjark til að þróa nýjar innkaupaleiðir áfram. Við þurfum að mæla hlutfall innkaupa sem fara nýsköpunarleiðirnar, samkeppnisviðræðurnar og nýsköpunarsamstarfið og setja okkur markmið að auka það hlutfall. Við þurfum kolefnisfótsporsreiknivél fyrir innkaup til að mæla og skapa hvata til þess að gera vistvænar ákvörðunartöku og við þurfum fræðslu og þjálfun svo starfsfólk hafi bæði þekkingu og kjarkinn til að nýta sér þessa leiðir. Við höfum talað fyrir því að auka aðgengi fjölbreyttra fyrirtækja, sprotafyrirtækja og frumkvöðla að innkaupum borgarinnar til að innleiða með okkur nútíma lausnir. Þessi stefna skrefið sem uppfyllir það í verki. Með þessari stefnu gerum við Reykjavíkurborg að virku hreyfiafli í íslensku nýsköpunarumhverfi og tryggjum að fjármunir borgarbúa nýtist á sem hagkvæmastan og skynsamlegasta máta. Við fáum betri þjónustu og við nýtum skattfé betur. Ég fagna stefnunni og þakka öllum sem komu að vinna hennar fyrir góða vinnu og hlakka til að sjá þær byltingarkenndu lausnir sem munu líta dagsins ljós á komandi árum. Takk fyrir. Kristinn Jón Ólafsson, borgarfulltrúi, hefur lokið máli sínu og Ragnhildur Alda María Vilhjálmsdóttir, borgarfulltrúi, tekur næst til máls. Hávaxnir. Hvað með mig og Helgi? Ágæti forseti og góða borgarstjórn.
Við erum hérna að ræða innkaupastefnu Reykjavíkurborgar og þetta bara ágætis plagg nema mér finnst að vanta eitt grundvallar atriði í þetta plagg. Eina grundvallar áherslu sem að ætti hvað einna helst að vera í nákvæmlega innkaupastefnu Reykjavíkurborgar. Og það sem ég spyr eiginlega bara hvar þjónustu áherslan í þessari stefnu? Vegna þess að stefnan hún fjallar ferla og það gagnsæi og það á að vera samræming og hagkvæmni og þetta allt bara mikilvæg atriði sem mikilvægt að huga að. En ef maður ætlar að lesa þessa stefnu frá sjónarhóli íbúa, bara þú veist, foreldri sem með barn á leikskóla eða starfsmenn leikskóla kannski eða iðkanda í íþróttahúsi, það bara vaknar frekar svona einföld spurning og hún svo, hvernig þessi stefna að fara að bæta loka niðurstöðuna eða þeirra upplifun af því sem við erum að kaupa. Af því við erum að kaupa íþróttahús, við erum að kaupa leikskóla, við erum með alls konar innkaup og ég sé mikla áherslu hérna á ferlana en ég sé eiginlega enga áherslu að loka niðurstöðuna. Hver hún á að vera gagnvart þeim sem notar vöruna sem við erum að kaupa. Og í stefnunni tala það eigi að velja lausnir sem skila mestum ávinningi, flott, en hvernig sá ávinningur skilgreindur? Og hvernig hann mældur? Þú veist, hvað erum við að tala um? Er þetta ávinningur fyrir bókhaldið eða er þetta ávinningur fyrir fólki sem á að nota vöruna sem við erum að kaupa? Og veist, það bara ríkt tilefni til þess að huga þessum atriðum, enda þetta eitthvað sem við í raun og veru fáum ábendingar ítrekað. Og bara eitt svona stórt og gott dæmi einmitt íþróttahús IR sem var keypt í allsherjar útboði og þar var ekki verið að setja áherslu á loka niðurstöðuna fyrir notendur þessa íþróttahús, ekki nema einhverju leyti. En það eru alls konar svona atriði sem að fylgja íþróttahúsi sem kannski eitthvað sem að innkaupaskrifstofan ekki alveg með á hreinu, verktakinn ekkert endilega með á hreinu, en fólkið sem að nota þessi íþróttahús, það veit nákvæmlega hvað vantar. Og loka niðurstaðan var bara hús sem að lúkkar afskaplega vel, en hurðahúnanir eru að detta af, listanir eru lausir, það eru sprungur í vegginum, gólfin eru röng, þú veist það bara, ég held að Jóhanna Dýrun hérna frá Viðreist sem ein kempunum hana í Breiðholti, hún getur lesið upp langan lista af atriðum sem var ekki hugað í innkaupunum þar. Og það eins til dæmis bara með Brákaborg, þar vorum við með blessað burðarþolið og mann sem var ráðinn á grundvelli vers til þess að reikna burðarþolið. Auðvitað hafði hann aldrei reiknað burðarþolið neinu öðru en í bílskúr, svo þegar það kom að burðarþolið leikskóla þá fór allt í fjandans, en það var torfa á þessum leikskóla. Það var mjög tyrfið mál. En allavega, þetta í raun og veru kjarninn í því sem að ég að segja að mér þykir vanta í þessa ágætu stefnu. Og það bara, við erum ekki bara að kaupa vörur, við erum að kaupa þjónustu. Það loka niðurstaðan, við erum að kaupa leikskóla fyrir börn, skóla fyrir nemendur, við erum að kaupa hraðahindranir, við erum að kaupa götur, við erum að kaupa ný græn svæði, tré, nefndu að við erum að kaupa íþróttaaðstöðu fyrir fjölskyldur. Og þá dugar ekki bara að ferli sér rétt, við eigum að setja áherslu á niðurstöðuna. Þannig að ég ætla að segja, í þessa ágætu stefnu vantar skýra mælikvarða þjónustugæði, það vantar skýra mælikvarða á ánægju notendana og það vantar mælikvarða á hvort að verkefnið eða það sem við erum að reyna að kaupa sé að skila raunverulegum árangri, hvort að innkaupin sé í eðli sínu rétt, hvort að þau þjóni tilganginum. Af því það ekki bara nóg að útboð gangi vel, ekki þó, það skiptir líka máli, en þess að svo fáum við líka ábendingar frá þeim sem eru nú ofta bjóði í þessi útboð það að tímafresturinn sé á stuttur sem það hafa, aftur hlutir sé á tyrnir og það bara ofta erfitt að taka þátt í útboðunum. Það eitthvað sem þurfum líka að laga. Það var það líka þann sem að við erum í þjónustu við, það eru þau sem að bjóða í þessi útboð. En ef að þjónustan sem kemur út úr þessi innkaupaferli ekki að virka sem skildi fyrir notendan, þá stefnan ekki góð. Og þetta það sem hefði þurft að setja áherslu á í þessari blessuðu stefnu. Af því hún snýst vissulega samræmingu á milli sviða og stjórnsýsluna og ferla innan kerfisins, en hún ekki notendamið, hún ekki þjónustumið og hún ekki árangursdrifin, þessi ágæta innkaupastefna. Þannig ég ætlaði bara sérstaklega að benda á þetta. Það vantar að mæla árangur út af notendum. Við þurfum að bera ábyrgð á þessu eftir afhendingu.
vörunar, ekki bara við undirritun samningsins, við þurfum að fylgja verkefninu eftir á öllum skrefum og við þurfum að hugsa lífsferil innkaupana og verkefnina sem verið að reyna að leysa, ekki bara innkaupin sjálf. Og við þurfum að fá notendur betur inn í ferlið, ekki bara kerfissérfræðingana, eins fínir þau geta verið. Þannig að þetta það sem mér þykir nú vanta í þessa stefnu og ég bara vona innilega að þessar ábendingar séu teknar til greina. Takk fyrir. Þá hefur borgarfulltrúin Ragnhildur Alda María Vilhjálmsdóttir lokið máli sínu og næsti mælendaskrá borgarfulltrúin Magnea Gná Jóhannsdóttir. Forseti, ágæta borgarstjórn, hér fer fram fyrri umræða innkaupastefnu Reykjavíkurborgar 2026 til 2030. Leið og ég fagna því að ný stefna sé að líta dagsins ljós, verði ég að þakka fyrir það að þetta sé einungis fyrsta umræða þessa stefnu sem hér er lögð fram. Og ég ætla að nefna nokkur atriði sem ég tel ábótavant í stefnunni. Í fyrsta lagi orðalagið oft óljóst og nokkuð tvítekningar í stefnunni. Svo líka punktar sem falla inn í aðra punkta og óþarfi að hafa sem sérpunkt. Í dæmaskyni má nefna undir kaflanum samningstími, undirkafli ábyrgð, punktur 4 fellur þar raun og veru undir punkt 6 og fjallar það sama. Í öðru lagi stefnan meira eins og stöðutaka á stöðunni núna, en ekki framtíðarsýn til ársins 2030. Það vantar að svara hvert borgin ætlar að stefna árið 2030. Ekki hvar borgin stödd núna. Í stefnunni talað grunnkröfur í opinberum innkaupum sem nú þegar eru samkvæmt lögum. Dæmi það í undirkaflanum undirbúningur, í undirkaflanum gagnsæi, það stendur með leyfi forseta. Fyrirhuguð innkaup eru kynnt á opinn og aðgengilegan hátt til að tryggja jafnræði milli bjóðenda og tryggja skal allar kröfur sem málefnar hlutir lægar og í samræmi við lög og reglur. Þetta tvennt nú þegar kröfur samkvæmt lögum. Hið sama má segja í kaflanum innkaupaferli, í undirkaflanum gagnsæi, þar kemur fram með leyfi forseta. Allir bjóðendur njóta jafnræðis og fá sömu upplýsingar á sama tíma. Og mat á tilboðum gagnsætt rekjanlegt og byggt á fyrirfram skilgreindum valforsendum. Þetta líka lagaleg krafa í dag. Þetta einungis 2 dæmi en í stefnu oftar en ekki vísa til núgildandi lagakrafna og verklag sem að borgin viðhefur nú þegar í innkaupum. Stefnan útskýrir þannig að miklu leyti hvernig kerfið virkar núna, en ekki endilega hvernig það á að þróast. Í stefnuna vantar sýn borgarinnar til næstu ára. Hver stefnu við í opinberum innkaupum? Hver eru töluleg og tímasett markmið borgarinnar? Í hvaða umbreytingar verkefni ætlar borgin að ráðast til að bæta innkaupin á næstu árum? Til dæmis hefði verið hægt að hafa markmið eins og ákveðið hlutfall innkaupa verið hringrásar hagkerfislausnir eða ákveðið hlutfall útboðar sé nýsköpunartengt. Viljum við vera leiðandi á meðal sveitarfélaga í opinberu innkaupum? Það hefði kannski verið fínt að nefna það ef við viljum það. Svo hefði verið áhugavert að draga fram hvernig borgin hyggist nota tækni við innkaup, hvernig sér borgin fyrir sér nota gervigreind í innkaupagreiningum, svo dæmi séu tekin. Forseti, það ljóst að það þarf að skerpa á framtíðarsýn stefnunnar. Í þriðja lagi vantar að skýra betur eftirlit með stefnunni, en í stefnur eru marklausar eins og við vitum ef að það ekkert eftirlit með þeim. Ekkert minnst á innkaupa- og framkvæmdaráð í stefnu sem hlýtur þó að vera það ráð sem að ber ábyrgð á innkaupum borgarinnar og þegar einhver fyrir úrskýrist þá það alltaf það ráð sem bera að minnstu kosti pólitíska ábyrgð. Í dag fylgjumst við ekki nægilega vel með því hvort að þær stefnur sem borgin hefur samþykkt séu fylgt eftir hjá þeim aðilum sem við semjum við innkaup. Í útboðslýsingu oft vísað almennt til þeirra stefna sem borgin hefur sett sér, en þau atriði ekki frekar kjörnuð í þeim útboðslýsingum. Og þá ekki fylgt með því hvort að efnisatriði þeirra stefna sem Reykjavíkur hefur sett sér, til dæmis á sviði mannréttinda, sé fylgt eftir í samningum sem við gerum.
Í fjórða lagi þá þarf að huga betur á því hvar hlutirnir í ferlinu settir fram í stefnunni. Fjallað nýsköpunum í kaflanum uppgjör samnings, þar stendur með leyfi forseta. Þarfir og áskoranir eru skilgreindar með hliðsjón á möguleikum til nýsköpunar og þróunar án þess að fyrirfram sé ákveðið hvernig áskoranir skuli leystar. Gott og vel, þetta góð setning en þetta ætti frekar heima í undirbúningi frekar en uppgjöri samnings. Enda þarf þarfagreininga liggja fyrir í upphafi en ekki enda við lok samnings. Í fimmta lagi ekkert talað samkeppni. Hvernig á að auka samkeppni í útboðum borgarinnar með það markmið að fá sem besta verð? Það liggur ekki fyrir samkvæmt þessari stefnu. Ekki heldur fjallað hvernig borgin getur stuðlað að því að samið sé við smærri aðila sem hefði verið gott að fá umfjöllun. Reykjavíkurborg stór kaupandi og ber ríka ábyrgð á sínum innkaupum. Þegar við sýslum með almannafé, þá skiptir máli að hugum að kostnaði og áhrif innkaupa á samfélagið. Þess vegna skiptir máli að borgin sé með skýra framtíðarsýn og virt eftirlit með innkaupum borgarinnar í gegnum alla virðiskeðjuna og setji sér skýr markmið til framtíðar. Og ég vona því að þessi stefna verði endurskoðuð og tekið verið tillit til þessara sjónarmiða sem hafa komið hér fram í dag. Þá hefur borgarfulltrú Magnea Gná Jóhannsdóttir lokið máli sínu og einn borgarfulltrúi óskað eftir að veita andsvar. Það borgarfulltrúin Andrea Helgadóttir. Já, ég þakka Magneu Gná fyrir þessa yfirferð. Ég ætlaði kannski að svara aðeins því varðandi sem að nefnt var tvítekning að í einhverjum tilfellum þá eru hlutir virðast þeir vera tvíteknir en þá verið að vísa í rauninni til þess að punktar eru teknir undir hverju innkaupagildi. Í rauninni á þetta vera þannig plagg að maður geti farið, skildi maður verða staddur á samningstíma og maður geti farið þar inn, hvernig á maður nú að snúa sér þegar að kemur að ábyrgum innkaupum eða nýskapandi og svo framvegis, að maður geti drepið niður fæti bara þar á þeim stað í ferlinu sem maður og fundið þær upplýsingar sem til þarf og þetta skapar auðvitað að einhverju leyti einhvers konar tvítekningu. Hitt atriði sem ég ætlaði að nefna var varðandi innkaupa og framkvæmdaráð að það vísa til þess að það sé farið eftir innkaupareglum og innkaupa og framkvæmdaráð þar tekið fram í þeim. Þá borgarfulltrúin Andrea Helgadóttir lokið við að veita andsvar og svara þá andsvari borgarfulltrú Magnea Gná Jóhannsdóttir. Já, forseti, ég þakka borgarfulltrúnum fyrir sitt andsvar. Það þó nokkuð tvítekningar innan kafla og svo eru punktar eins og ég benti áðan í kaflanum samningstími undir kafli ábyrgð, bara svo ég nefni einhver dæmi. Það punktur 4 sem fellur undir punkt 6. Punktur 4 hljóðar svo, með leyfi forseta: árangur mældur reglulega, meðal annars hvað varðar losun, orkunotkun, úrgangsstjórnun og félagsleg áhrif. Punktur 6 hljóðar svo, með leyfi forseta: reglulegar árangursmælingar eru gerðar til að meta hvort markmið sjálfbærni og samfélagslega ábyrgð hafi náðst. Í raun og veru þessi punktar að segja það sama. Punktur 4 gæti auðveldlega fallið undir punkt 4. Ég held bara að þessi tækifæri til þess að lesa aftur þetta yfir og kjarnyrða þessa stefnu betur. Þá borgarfulltrúin Magnea Gná Jóhannsdóttir lokið við að svara andsvari og borgarfulltrúin Andrea Helgadóttir veitir andsvar öðru sinni. Já, þetta skýrist að miklu leyti af því að þetta ritað af lögfræðingum mikið til og það telst ástæða til þess að endurtaka hluti ef þeir hafa mismunandi vinkla og eins og ég segi það tvítekningar sem að skarast ekki nema bara yfirborðinu til. Þarna verið að taka sérstaklega fram mismunandi hluti, það verið að mæla mismunandi hluti. En ég skal alveg samþykkja það að lögfræðingamál óttalega erfitt og leiðilegt yfirlestrar og kannski ekki fyrir alla. En það kannski ekki ætlunin heldur að þetta sé fyrir alla þessi hluti textans, heldur hann fyrir fjármálastjóra og lögfræði menntaða sem eru inn á sviðunum að sinna innkaupum. Annað ábending uppgjör samnings varðandi nýsköpun. Ég held að það sé rétt hjá borgarfulltrúunum að þarna hefur líklega orðið mistök og kafli færst til og það bara þakka fyrir ábendinguna og þetta verður leiðrétt.
Þá borgarfulltrúin Andrea Helgadóttir lokið við að veita andsvar öðru sinni og svara þá andsvar öðru sinni borgarfulltrúin Magnea Gná Jóhannsdóttir. Já, forseti, ég tel mig nú bara með ágætan lesskilning á lögfræði orðalagi, en ég tel samt að til dæmis bara þetta dæmi punkt 4.6 að það væri hægt að sameina þessa punkta, þannig óþarfa tvítekning. Hvað varðar innkaupa og framkvæmdaráð þá ekki minnst á það neðst í þessar stefnu þar sem við fjallum ábyrgðarlega eftirfylgni, mat, samráð, endurskoðun. Þarna hefði verið eðlilegt að vísa til þess ráð sem að fer með það pólitíska vald að fylgjast með þessu og marka einhver leyti þessa stefnu. Þannig að ég held að þessi tilefni til þess að bæta því þarna inn og styrkja betur og skýra stöðu þess ráðs þegar kemur að eftirliti með innkaupum borgarinnar. Þá borgarfulltrúin Magnea Gná Jóhannsdóttir lokið við að svara andsvari öðru sinni og telst á andsvörum undir þessari ræðu lokið og næstur á mælendaskrá borgarfulltrúin Friðjón R. Friðjónsson. Forseti, mér langaði til þess að koma hingað upp og stend samt frammi fyrir því að ég að fara að endurtaka svolítið allt það sem að bæði borgarfulltrúar Framsóknarflokksins og félagar mínir í Sjálfstæðisflokknum hafa sagt. Mér finnst í þessu plaggi vera bara eins og borgarfulltrúinn Björn Gíslason sagði áðan, það vantar það sem að skiptir mestu máli að við séum með virka samkeppni, að við séum með rekjanlega ferla og við séum með árangursmat. Mér finnst það skorta hérna inni og skjalið vera að ákveðnu hugmyndafræðilegt og jafnvel full pólitískt á meðan að ég skil þau markmið sem að verið að reyna að ná fram með ákvæði og það að segja með setningar félagslega ábyrgð og sjálfbærni og svo framvegis að þá hlýtur samt sem áður að vera lykilkrafa í innkaupastefnu að við séum að stunda hagkvæm innkaup og innkaup sem að skila að við förum vel með fé borgarbúa. Mér finnst vanta skýra mælikvarða, mér finnst vanta ákvæði árangur. Ég hef áhyggjur af því að inn í þessu skjali felist ákveðin miðstýring eða tilhneiging til miðstýringar sem að gera þá minni fyrirtækjum í borginni erfiðara fyrir. Hér eru svona ákvæði skrifræðisferla og möt sem að geta reynst minni fyrirtækjum sem að borgin vildi kannski skipta við, sem að borgin myndi kannski vilja lyfta, gerir þeim erfitt fyrir verkum. Nóg skrifræðið almennt í þessu blessaða samfélagi sem að við búum í. Ég held að svona auki regluverk almennt líka dragi bara á samkeppni og geri hlutina erfiðari fyrir okkur, fyrir svona fyrirtæki sem að stunda nýsköpun, fyrirtæki sem að stunda í svona startup heimi og gerir okkur erfitt fyrir að stunda viðskipti við þau. Ég deili líka gagnrýni borgarfulltrúans Magneu Gná Jóhannsdóttur þessar tvítekningar og ég stefna á ekki vera skrifuð fyrir lögfræðinga
með fullri virðingu fyrir þeim lögfræðingum sem eru hérna í salnum og öllum þeim fjölda lögfræðinga sem eru að hlusta á þennan fund, að þá finnst mér stefnur borgarinnar eiga að vera skrifað fyrir borgarina og vera auðskiljanleg. Ef að lögfræðingar gera athugasemdir við orðalaga þá breytum við orðalaginu þannig að það verður áfram auðskiljanlegt, en séum ekki með einhverjar skrýtnar tvítekningar inn í texta. Mér finnst líka skorta, það talað víða gagnsæi hérna, en skýra mynda því hvað það þýðir fæ ég ekki út úr þessu skjali. Ég hef áhyggjur af því að þetta sé orðalag gagnsæi en ekki ákvæði gagnsæi, og að það aðhald sem að við kjörnir fulltrúar þurfum að geta veitt og líka bara borgarnir, að það verði fyrir borð borið en fólk hossi sér á orðum gagnsæ innkaup og svo framvegis. Ég deili líka þessari furðu gagnrýni Magneu Gná, borgarfulltrúa Jóhannsdóttur, þessa furðu að við ætlum að skilgreina þarfir í uppgjöri. Það bendir til þess að við þurfum að fara aftur ofan í þetta skjal. Það bendir til þess að við þurfum að vinna þetta svolítið betur, og ég hvet meirihlutann til þess og þá sem eru að vinna þetta skjal áfram áður en þetta kemur til seinni umræðu, að taka tillit til þeirra ábendinga sem að koma fram hérna. Meðal annars í ábendingu borgarfulltrúans Ragnhildar Öldu Vilhjálmsdóttur varðandi það vesen og það fíasko sem að við urðum vitni að þegar að IR-höllin var byggð, og það eru mörg önnur dæmi hvernig borgin hefur haft mislagðar hendur sín innkaup og framkvæmdir. Þannig að ég hvet meirihlutann til þess að fara vel yfir þær athugasemdir, taka tillit til þeirra og sýna að þetta plagg sem á ekki bara að vera pólitískt plagg með falleg markmið, en eigi að vera raunveruleg innkaupastefna sem að skipti máli og lifi þá líka í gegnum næsta meirihluta og ég vil þar næsta. Þannig að það eru mínar athugasemdir. Þá borgarfulltrúinn Friðjón R. Friðjónsson lokið máli sínu og einn borgarfulltrúi óskað eftir að veita andsvar. Það borgarfulltrúinn Andrea Helgadóttir. Já, talandi tvítekningar. Ég þakka borgarfulltrúanum Friðjóni fyrir þessa þörfu tvítekningu. Ég ætla líka bara að tvítaka mig og endurtaka það sem ég sagði áðan, að þarna hefur bara misfarist og kafli nýsköpunar úr undirbúningi samnings hefur misfarist þarna, og það var búið að taka það fram og þakka fyrir ábendinguna. Það óþarfi að vera að endurtaka sig. Ég tek alveg undir það. Þá borgarfulltrúinn Andrea Helgadóttir lokið við að veita andsvar og svara þá andsvari borgarfulltrúinn Friðjón R. Friðjónsson. Ég ætla þá að þakka fyrir þessa tvítekningu og endurtekningu og ætla ekki að endurtaka gagnrýnina. Þá borgarfulltrúinn Friðjón R. Friðjónsson lokið við að svara andsvari og telst á andsvörum undir þessari ræðu lokið, og næsta mælendaskrá borgarfulltrúinn Dóra Björt Guðjónsdóttir. Frú forseti, ágæta borgarstjórn, ég vil þakka kærlega fyrir þessi stefnudrög sem eru hér fram komin og liggja fyrir hér til umfjöllunar. Og það mjög gott að fá tækifæri til þess að eiga hér samtal við ykkur, ágætu borgarfulltrúar, þessa vinnu. Til þess að einmitt gera hana enn betri í sameiningu og svona á borgarstjórn að virka. Þannig að þetta til fyrirmyndar. Áhrif innkaupa Reykjavíkurborgar eru mikil. Við getum haft veruleg áhrif á markaðinn.
Við getum mótað framboðið, jafnvel stýrt þróun markaðarins af vissu leyti. Og þetta geta einstaklingar ekki gert í sama mæli og ábyrgð okkar því mikil. Þetta ofboðslega mikilvæg stefna til þess að ná fram okkar markmiðum á samfélagslegum grundvelli. Við getum notað innkaup markvisst sem stefnutæki, til dæmis í loftslagsmálum. Og stefnudrögin ávarpa þetta og það mikilvægt, en það var hægt að ganga enn lengra og ég vil nota tækifæri og hvetja eindregið til þess. Markmið ekki bara að kaupa lausnir sem koma vel út þegar kemur að sjálfbærni og ábyrgð, heldur að markmiðið sé beinlínis að nota markaðsafl borgarinnar til að knýja fram grænni og nýskapandi lausnir. Nýsköpun í þessu samhengi sé beinlínis markmið innkaupa borgarinnar, ekki bara eitthvað sem við hugum að. Og þetta sannarlega gert erlendis í borgum sem við berum okkur saman við, til dæmis í Oslo, með góðum árangri. Þar eru settar fram kröfur, ekki bara viðmið. Oslo hefur samþætt sína innkaupastefnu við loftslagsáætlun og fjárhagsáætlun. Og lagt upp með stórt hlutfall af lífrænum matvælum í innkaupum og að takmarka matarsóun, svo dæmi séu tekin. Lagt upp með að kaupa vörur sem eru endurvinnanlegar, viðgerðarhæfar og endingargóðar og að forgangsraða endurnýtingu og viðgerðum áður en nýtt keypt. Þetta eru hlutir sem við verðum að segja að eigi að gera, svo það sé gert. Þetta dæmi hringrásarinnkaup í framkvæmd og í Oslo hefur lögð áhersla á grænni mannvirkjagerð og það ofboðslega mikilvægt viðfangsefni þegar við hugum að loftslagsmálunum. Og þau hafa lagt áherslu á rafknúin vélakost og slík umbreyting gerist ekki af sjálfu sér. Í Oslo var fyrsta kolefnishlutlausa uppbyggingarsvæðið með uppbyggingu sem kláraðist árið 2020. Öll farartæki sem borgin notar eru kolefnishlutlaus og einnig þegar kemur að vörusendingum. Það skylda að viðhafa jarðefna eldsneytislaus eða kolefnishlutlaus byggingarsvæði. Og þetta eitthvað sem að við getum tekið einhver skref í áttina að vegna þess að þetta gerist ekki, þessi breyting gerist ekki af sjálfu sér. Við getum knúið á þetta eða ýtt við þessu og mér finnst að við ættum að gera það í þessari stefnu. Við erum jú að stíga skref í grænni umbreytingu og innkaupin eru lykil atriði og það ekki nóg að segja að við ætlum að hafa græn innkaup, við verðum að segja hvernig og við verðum að ávarpa hlutföll milli mismunandi þátta við innkaup. Til dæmis milli umhverfislegra þátta og hagkvæmni þátta. Og það ekki nóg að segja að það eigi að huga því, við eigum að segja hvernig eigi að huga því, að mínu mati. Mögulega væri bara best að setja skýrtir í stefnuna að umhverfissjónarmið séu alltaf minnst 30% af útboðum, eins og til dæmis í Noregi. Nú höfum við verið að stíga ákveðin grænskref hér í Reykjavík uppfærðum grænum skrefum og það vinna sem að ég kom að og var mjög áhugaverð fyrir margra hlutasakir því að þar erum við að taka klappir í notkun með yfirsýn yfir kolefnisspor innkaupa á hverjum starfstað fyrir sig og það risaskref og rosalega stór breyting. Og mér finnst það vera slík breyting sem að varðar græn innkaup á því að tengja það enn betur inn í stefnuna. Og mér finnst bara ofboðslega mikilvægt að við gerum þetta, að við kveðum á að það eigi að vera þessa yfirsýn en að þau eigi líka að hafa áhrif á innkaupin. Og það sé ekki bara til þess að hvetja til þess að verða grænni frá ári til árs heldur, að við hver og ein innkaup sé þetta í forgrunni að huga að loftslags og kolefnissporinu. Og þannig að ég myndi vilja, eins og ég segi, skerpa á þessu þó að það sé mjög gott í þessari stefnu og það algjör grunnur í þessu fyrir þessum punktum sem ég nefni, en það mætti til dæmis setja inn í þetta hlutfall 30% sem að mér þætti fara mjög vel á og segja svo hvað við ætlum að gera við klappir, við þessa yfirsýn og tengja þá saman við þessi 30% og að við séum frá ári til árs að fara fram á það að hver og eitt starfstæður nái meiri árangri, til dæmis innan hver starfstæða fyrir sig, verði grænni innkaup frá ári til árs. Jafnvel að séu viðmið uppbygginguna hjá okkur og svo eins og ég segi þessa grænu mannvirkjagerð vegna þess að rafvæðingin í þeim flota gerist eins og sagt hefur verið hér
ekki af sjálfu sér. En bara mjög flott drög, frábært að fá tækifæri til þess að koma að þessari vinnu með þessum hætti. Ég vil þakka fyrir það kærlega og hlakka til að sjá breytinguna eftir þetta samráð sem við erum hér að eiga. Það er borgarfulltrúin Dóra Björt Guðjónsdóttir lokið máli sínu og einn borgarfulltrúi hefur óskað eftir að veita andsvar. Það er borgarfulltrúin Friðjón R. Friðjónsson. Forseti, þetta var áhugaverð ræða hjá borgarfulltrúinum Dóru Björt Guðjónsdóttur vegna þess að hún kjarnaði svolítið áhyggjur mínar af stefnu meirihlutans vegna þess að borgarfulltrúin fór fyrst og fremst ofan í hinn pólitísku markmið stefnunar en ekki hagkvæmni innkaupa. Og mér langar til þess að vita hvort skiptir meira máli hinn pólitísku markmið, loftslagsmarkmið eða hvað svo sem eða meðferð almannafés. Þá er borgarfulltrúin Friðjón R. Friðjónsson lokið við að veita andsvar og svara það andsvari borgarfulltrúin Dóra Björt Guðjónsdóttir. Forseti, að fara vel með almannafé eru auðvitað pólitísk markmið þessa meirihluta og það er pólitískt markmið okkar allra og það er það sem við ræðum eiginlega einungis í samhengi við innkaup borgarinnar. Það er hagkvæmni og hitt hefur verið ávarpað en það hefur aldrei verið sett nægilega skýrt niður á blað hvernig hlutföllin eigi að vera. Ég lagði hér til að eins og Noregur hefur gert að setja inn ákveðið hlutfall, til dæmis 30%, að það væri einhvers konar viðmið umhverfissjónarmið. Ef fólki finnst það of stórt skref er auðvitað hægt að setja lægra hlutfall. En þá er ég auðvitað að segja að þá er væntanlega 70% hagkvæmni. Þannig að það er auðvitað stóri þátturinn og við viljum fara mjög vel með almannafé. En við viljum líka axla það ábyrgð að vera mjög stór innkaupandi á markaði og að við getum haft mjög mikil áhrif á til dæmis losun og það þurfum við að gera. Þá er borgarfulltrúin Dóra Björt Guðjónsdóttir lokið við að svara andsvari og veiti þá andsvar öðru sinni borgarfulltrúin Friðjón R. Friðjónsson. Forseti, ég þakka fyrir svarið. Það slær samt sem áður ekki á áhyggjur mínar af viðhorfum meirihlutans til innkaupa og til þessa verkefnis vegna þess að ræða borgarfulltrúans snerist önnur markmið, fyrst og fremst önnur markmið heldur en hagkvæmni og hún lýsti því hvernig við ætlum að nota afl borgarinnar til þess að ná fram einhverjum ákveðnum pólitískum markmiðum sem að geta alveg verið góð og jákvæð í sjálfu sér en ég velti því fyrir mér hvort að hvar meirihlutinn lendir síðan á endanum í þessum málaflokki og þessu verkefni vegna þess að mér finnst skali vera komið of mikið út í pólitík og of lítið inn á hagkvæmnina og mælanleg markmið og árangur. Þá er borgarfulltrúin Friðjón R. Friðjónsson lokið við að veita andsvar öðru sinni og svara það andsvar öðru sinni borgarfulltrúin Dóra Björt Guðjónsdóttir. Forseti, ég vísi því að bug að það sé ekki pólitískt að tala um hagkvæmni og það sé bara pólitískt að tala um grænar áherslur. Þetta er allt bara ákveðin sjónarmið sem að koma að innkaupum. Hvort sem að það eru hvort það sé félagsleg sjónarmið, loftslagssjónarmið eða hagkvæmnissjónarmið. Þetta er allt eitthvað sem að kemur bara að innkaupum og það þarf bara að vera einhver balansan á milli og þetta er allt markmið sem skipta sannarlega máli og ég tala auðvitað fyrir sjálfa mig þegar ég er að leggja áherslu á þetta minni ræðu. Það er út af því að það er bara mjög lítið búið að tala um þetta hér í dag og það er mjög mikið tala alltaf um hagkvæmni og minna um hina punktana og við erum ekki að stíga nægilega stór skref þegar kemur að þessu og starfsfólki okkar hefur kallað eftir því að það sé skýrara hvað við meinum með því að það á að hafa grænar áherslur við innkaup og í hvaða hlutfalli. Hvort sem það eru 10% á móti 90% hagkvæmni eða 20% eða hvað það er. Það kalla ég allavega eftir því að við setjum niður eitthvað svona hlutfall sem sé eitthvað svona lágmark. Þannig að það sé skýrt að allt starfsfólkið, óháð persónulegum áhuga, hafi þetta með í þangaganginu. Þá er borgarfulltrúin Dóra Björt Guðjónsdóttir lokið við að svara andsvari öðru sinni og telst á andsvarum undir þessari ræðu lokið og næst á mælendaskrá er borgarfulltrúin Andrea Helgadóttir.
Takk forseti og kæra borgarstjórn og áheyrendur aðrir. Það er verið að tala um að þetta sé pólitísk stefna, það er náttúrulega rétt. Varðandi ýmsa áhyggjur sem hér hafa komið fram, varðandi samkeppni og annað, þá er hugmyndin að sjálfsögðu að ýta undir heilbrigða samkeppni og hún er höfð til sem markmið að sjálfsögðu. En hana gilda líka lög og þessi stefna er náttúrulega til þess að svara því sem við þurfum að fylla upp í þar sem ekki lögin ekki ná til. En opinberir innkaupaaðilar eru með mikla hlutdeild á íslenskum markaði, rétt eins og annars staðar. Hlutur opinberra aðila, sveitarfélaga og ríkis á Íslandi er líklega 12% og á Reykjavíkurborg drjúgan hluta þar af. Það hvílir mikil skylda á hinu opinberra að stuðla að því að markaðir þróist með hagsmuni almennings í fyrirrúmi, sem vinnuafls, sem seljanda vöru eða þjónustu, sem neytanda og gagnvart framtíðar íbúum landsins, á sama hátt, svo þeir megi ganga að sömu gæðum og réttindum einnig í framtíðinni. Opinberir aðilar megi ekki vera uppvísir að því að stuðla að óheilbrigðri samkeppni, ekki ýta undir það með kæruleysi að brotastarfsemi viðgangist í skjóli samninga þeirra eða að samkeppni riðlist á skaðlegan hátt. Það er því mikilvægt að þessir aðilar móti sér skýra stefnu sem hægt að styðjast við þegar kemur að því að ráðast í framkvæmdir eða í kaup á vörum og þjónustu. Öll helstu fyrirtæki og stofnanir hafa verið að taka skref í þess átt, bæði hérlendis og erlendis, og opinberu innkaupaaðilarnir þar á meðal. Stefnur Reykjavíkurborgar eru fjölmargar og miða mikið til að því að jafna hlut fólks, bæði íbúa og annarra sem að nýta þjónustu borgarinnar eða eiga í öðrum samskiptum við hana sem stjórnvald, en líka gagnvart vinnuafli sínu. Þær eiga að standa vörð um mannréttindi og góða stjórnsýslu og sem slíkar styðjast þær bæði við alþjóðlega samninga sem hún er aðili að og við lög og reglur í landinu. Til þess að lög og reglur standi í amstri dagsins er þó alltaf nauðsynlegt að eftirlit fari fram, að afleiðingar verði af því þegar þeim er ekki fylgt og að allir viti hvernig það er metið og hvernig eftirlitið er framkvæmt. Þessu á uppfærð innkaupastefna að svara. Í febrúar setti ríkisstjórn Íslands fram stefnu og aðgerðaráætlun gegn brotastarfsemi á vinnumarkaði og þar kemur fram eftirfarandi framtíðarsýn. Á Íslandi er samkeppnishæft og heilbrigt atvinnulíf sem leggur grunn að velferð og hagsæld fólksins í landinu. Vinnumarkaðurinn býr við skýra og góða umgjörð þar sem að borin er virðing fyrir réttindum vinnandi fólks og farið að þeim reglum sem gilda rekstur fyrirtækja. Stjórnvöld og aðilar vinnumarkaðarins vinna í sameiningu gegn brotastarfsemi og tekið á henni þegar upp kemst. Þrátt fyrir margar og ítarlega stefnu borgarinnar hefur því miður hingað til lítið verið fjallað réttindi vinnuafls, sér í lagi þá á almennum markaði og var leitast eftir því í þessari stefnu að svara þeirri þörf, en einnig var mikil þörf á að ítreka mikilvægi virkra samningsstjórnunar til þess að hagkvæmni og önnur sjálfsögðu viðmið standist eftir að gengi til samninga innkaup eða framkvæmdir og til þess að uppsagnar og sektarákvæði samninga séu virk ekki aðeins í orði heldur líka á borði. Það hefur borgin sem innkaupaaðili mikinn hag af sem og almenningur landsins. Við tökum nú skýr skref fram á við í að taka ábyrgðarhlutverki okkar sem stór hlutaðeigandi í þróun íslenska markaðarins og rétt eins og stefna stjórnvalda skýrir að stuðla að samkeppnishæfu og heilbrigðu atvinnulífi sem leggur grunn að velferð og hagsæld fólksins í landinu. Ég þakka fyrir áheyrnina og fyrir mjög góðar umræður og ábendingar. Takk fyrir. Þá hefur borgarfulltrúinn Andrea Helgadóttir lokið máli sínu og ekki hafa fleiri borgarfulltrúar óskað eftir að komast á mælendaskrá. Þá vantar okkur borgarfulltrúa í salinn. Það verður ekki verið. Já. Jú, en þetta er fyrst. Þá er umræður lokið og lagt til að samþykkt verða að vísa til síðar umræðu. Já. Já, Kitti. Okkur vantar einn borgarfulltrúa í salinn.
Þá er umræðu lokið og lagt til að samþykkt verði að vísa innkaupastefnu Reykjavíkurborgar 2026 til 2030 til síðari umræðu í borgarstjórn. Skoðast það samþykkt ef enginn hreyfir andmælum. Þarna ætlaði forseti að fremja lögbrot en það var komið upp um Já. Þá er umræðu lokið og lagt til að samþykkt verði að vísa innkaupastefnu Reykjavíkurborgar 2026 til 2030 til síðari umræðu í borgarstjórn. Skoðast það samþykkt ef enginn hreyfir andmælum. Glæsilegt. Þá göngum við til næsta liðar sem er tillaga borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins innleiðingu sjálfkeyrandi tækni. Og fyrstur á mælendaskrá er borgarfulltrúinn Friðjón R. Friðjónsson. Svo Marta. Forseti, ágæta borgarstjórn. Við erum hérna borgarfulltrúar Sjálfstæðisflokksins að leggja fram tillögu að við förum að undirbúa okkur fyrir eina af stærstu tæknibyltingum sem að er framundan í samgöngum í heiminum. Þetta er ferli sem að tekur tíma og við erum ekki að gera ráð fyrir því að hér verði allir og komnir á sjálfkeyrandi bíla eða þess háttar innan skamms. Markmið þessari tillögu er tvíþætt. Það er að við mótum sýn fyrir Reykjavík sem leiðandi borg í nýtingu á sjálfkeyrandi tækni og við hefjum síðan líka undirbúning nauðsynlegra breytinga í lagaumhverfi og stjórnsýslu samgangna og svo framvegis. Og til eru staðlar fyrir sjálfkeyrandi umferð og þetta er ekki bara fyrir þessa sjálfkeyrandi leigubíla eða sjálfkeyrandi einkabíla, heldur felur líka í sér staðla fyrir almenningssamgöngur sem að við hljótum að horfa fram á að verði sjálfkeyrandi í framtíðinni. Það sem að eru þessi fyrstu 0 til annað stig eru stig sem að við sjáum það að fyrirtæki eins og Tesla hampa sér á og segist vera með autopilot og þess háttar, en það er hluta sjálfvirkni og bílstjórinn þarf alltaf að vera til staðar og hann þarf að bregðast við. Þarna er líka inn á þessu aðstoð við akstur eins og þegar bílum er lagt sjálfkrafa og svo framvegis. Síðan eru komin upp á þetta 3. stig sem er skilyrta sjálfvirknin, þar sem að bílinn stýrir sjálfur en kallið getur komið frá tölvunni í bílnum á ökumanninn að bregðast einhvern veginn við. En flest þau ríki að þær borgir sem að hafa farið inn á þetta stig hlaupa frekar hratt yfir þetta 3. stig og fara upp á 4. stig þar sem er há sjálfvirkni og þar sem að bílinn eða strætóinn eða rútan keyrir á skilgreindu svæði, ökumaðurinn er ónauðsynlegur, en þetta líka þýðir að bílinn getur verið eða rútan getur verið inn í umferðinni. Og síðan þessi fulla sjálfvirkni sem er ekki komin, en hún mun koma. Þetta er þessi alþjóðlegi staðall SAEJ 3016 sem er eins og svo margir aðrir staðlar
með mjög gefandi og sexy nafn, er notaður í Bandaríkjunum, hann er notaður í Evrópu og hann er notaður víða heim. Við sem að höfum áhuga á tækni og framförum höfum heyrt Waymo, sem eru sjálfkeyrandi leigubílar sem eru í rekstri í 5 borgum í Bandaríkjunum núna og 5 borgir bætast við á þessu ári og það eru samningar að opna í Tókíó og London á að opna í september á þessu ári. Og þegar að Íslendingar og Reykvíkingar fara að upplifa það að stíga borð í sjálfkeyrandi leigubílum í London og New York og þeim borgum sem að þeir helst heimsækja, þá mun þetta kall og ákall koma á okkur. En það er ekki bara Waymo, það er líka risastórt fyrirtæki í Asíu sem heitir Baidu Apollo Go sem hefur keyrt 240 milljón kílómetra og er í rekstri í 20 borgum í Kína. Og Kínverjar eru mjög framarlega í allri þessari tækni og eru byrjaðir að tala við borgir og bæi í Evrópu að innleiða og leyfa sína tækni. En það sem að mér finnst líka áhugavert og jafnvel ekki síður hvernig almenningssamgöngur eru byrjaðar að vera í nú ég rugla saman glærunum mínum, punktunum mínum, hvernig almenningssamgöngur eru farnar af stað í Evrópu. Það er leið í Stafangri í Noregi sem hefur keyrt í 3 ár, sjálfkeyrandi, inn í umferð, með það sem eru gangandi vegfarendur. Lítill bær í Sviss sem heitir Arbonne, sem er 15.000 manna bær, hóf rekstur á þessum Karsan, sem eru tyrkneskir strætisvagnar, sjálfkeyrandi strætisvagnar, síðasta haust. Hannover í Þýskalandi var ein leið tekin í gagnið og þannig taka borgir þessa tækni í gagnið. Það er leyfanna í almenningssamgöngum á ákveðnum leiðum sem að þeir hafa valið, en það er ekki þannig að þetta sé bara á sér akreinum. Þetta er inn í almennri umferð. Svo er í Löfen áhugavert pínulítill 8 sæta furðustrætó sem að keyrir á einni leið í gegnum miðbæinn án ökumanns, án eftirlits. Þannig að þetta er komið, þetta er byrjað. Og ef ég næði að sýna ykkur lítið myndband, þarna situr bílstjóri við en snertir ekki á þegar að strætóin fer í gegnum hringtorg, keyrir inn í umferð og þetta er myndband frá Hannover í fyrra sumar. Þessi strætó er sjálfvakandi en þarna situr ökumaður eða eftirlitsmaður og fylgist með. Við þurfum að breyta lagaumhverfi vegna þess að íslensk lagaumhverfi leyfir ekki sjálfkeyrandi lausnir. ESB og EES munu innleiða reglur prófunarferli, netöryggiskröfur, gagnupptöku og svo framvegis. Og Bretland, fyrir 2 árum síðan í Bretlandi var eitt fyrsta stóra löggjöfin innleidd og fest í lög varðandi sjálfkeyrandi bíla. Í Þýskalandi hefur líka verið hafa verið sett lög svokallað 4. stigs eða level 4 sem að öll þessi umræði er á ensku og ég afsaka það slæðist inn þarna level 4 en ekki stig 4 í glærunar. En við þurfum, ef við ætlum að vera með í þessari þróun, ef við ætlum að vera með í þessari tækninýjung, þá þurfum við að byrja þetta ferli. Við þurfum að breyta á laga innviði,
við þurfum að laga vegmerkingar, við þurfum að breyta umferðarskiltum, við þurfum að setja upp vegkanta skynjara. Mjög góð leið væri líka að innleiða svokallaðan stafrænan tvíbura eða digital twin af umhverfi borgarinnar til þess að við gætum til þess að við gerum þá tækni innviði sem að við þurfum, og við þurfum snjöll umferðarljós. Það verður ekkert verið rætt þau hérna í þessum sal, en það er hluti af þessari þarfagreiningu. Og við þurfum svokallaða VAF2X tækni sem er Vehicle to Everything sem stendur fyrir, eða farartæki við alla. Þannig að bílarnir geta haft samskipti við umferðarljós, og þarna gildir auðvitað líka strætóana, að þeir geti, þegar þeir koma sjálfvirkir að umferðarljósum, að þá fái þeir grænt ljós. Þetta er svona tækni sem við erum að tala sem að við þurfum að fara í gegnum, og ég sé ég á 28 sekúndur eftir, en ég er ekki búinn með glærurnar, þannig að ég verð að fá að koma aftur á mælendaskrá, ef ég má. Þá hefur borgarfulltrúinn Friðjón R. Friðjónsson lokið máli sínu og næstur á mælendaskrá er borgarfulltrúinn Skúli Helgason. Forseti hefur farið hérna línuvilt. Það er næstur á mælendaskrá er Friðjón R. Friðjónsson. Nei. Hjálmar Sveinsson. Já, ágæta borgarstjórn og forseti, ég þakka fyrir ágætt erindi og þetta er allt saman, þessi tækni er að verða veruleika þó að menn séu ennþá á því eftir sem best veit að það sem ansi langt í það að þetta svokallaða stig 5 verða veruleika. Þannig að við erum fyrst og fremst að tala samgöngur á sérleiðum, í afmörkuðu rými. Því að þó að einhver strætó, ég verð að segja það líka, þó að sjálfkeyrandi strætó keyri í umferðarstöppunni í einhverri borg, að þá er hann alveg jafn fastur í stöppunni ef hann er ekki á sérleið. Og þú veist, mér finnst svona mikilvægt svolítið að hafa það í huga, og ég ætla ekki að gera lítið úr því að það sé æskilegt að skoða aðeins lagaumgerð og laga hana þannig að hún sé ekki einhver fornaldargripur þegar tæknin kemur á fullri ferð og með alla sína kröfur. En mér finnst samt mjög mikilvægt að hafa það í huga að meginatriðið hlýtur alltaf að vera að skapa hér borg og borgarumhverfi þar sem er gott að búa og starfa og að alast upp og eldast, og þannig að umhverfið sem þú gengur út í heimafráður á mótnana, það sé öruggt og aðlaðandi að þið langi að starfa og búa í slíkri borg. Það vill svo til að við erum með heilmikið apparat hjá svona ýmsum alþjóðlegum ráðgjafafyrirtækjum sem að velja á hverju ári það sem við kalla most livable cities in the world. Og það eru alltaf sömu borgirnar. Það eru Kaupmannahöfn, Vínarborg, München, Melbourne í Ástralíu, einstakassinnum, og Vancouver í Kanada. Allar þessar borgir eiga það sameiginlegt að þar eru frábærar almenningssamgöngur og mjög góðar aðstæður fyrir gangandi vegfarendur og þar með auðvitað talið börn og unglinga. Ég nefni þetta til þess að ítreka það hvað ætti að vera meginmarkmið slíkra breytinga sem eru hugsanlega aðvífandi, og að það sé nauðsynlegt að bregðast við nýrri tækni
þannig að þessi atriði sem ég nefndi hér séu alltaf í fyrirrúmi. Það alls ekki sjálfgefið. Ég nefni það til að mynda að þegar Uber kom til skjalana fyrir allmörgum árum, þá höfðu þeir sem að véluðu þar fullurtu það að þetta myndi minnka bílaumferð, einkabílaumferð í borgunum, og það var náttúrulega kærkomið að því að mjög mikil einkabílaumferð verulegt vandamál í langflestum borgum. Þetta var kannað í New York á einhverju tilteknu áratímabili og þá kom í ljós að þessi fyrirheit stóðust ekki. Heldur hafði bílaumferð í borginni aukist 12%. Ég ekki segja að þetta sé þá þar með dauðadómur yfir þessari tækni, auðvitað ekki. Ég bara segja það að það margt sem að virðist vera sýnd veiði alls ekki gefin. Þannig að þetta eitthvað sem að þarf að skoða mjög vandlega og það hafa líka verið gerðar rannsóknir sem að sýna fram á það að öllum líkindum þegar að sjálfkeyrandi umferð orðið mjög mikil í borgum og þá kannski ekki síst verið að tala einkabílaumferð og ég fegin að tillöguflytjandi að hann fókuseraði í sínu máli talsvert á almenningssamgöngur en það allavega talsvert líkindi fyrir því að bílum fækki en umferð aukist verulega og það stafar að því að það verða þó væntanlega mjög margir tómir sjálfkeyrandi bílar að keyra á milli í leit að einhverjum kunnum og og þannig að það alveg smá hætta á því að þessi tækni verði mjög rúmfrek í borgunum og þá rúmfrek á kostnað annara faramáta. Til að mynda að ef það gerist slys á völdum sjálfkeyrandi bíla að þá komi upp krafan að sjálfkeyrandi bílar eigi helst alltaf að vera á sérleiðum. Það sem engin hætta á að þeir séu að keyra á einhverja aðra. Og þá erum við komin út í hreina samkeppni rýmið í borgunum. Þá verður minna pláss fyrir breiða og góða hjólastíga, minna pláss fyrir breiðar og góðar gangstéttar og þannig að þarna erum við aftur með eitthvað sem bara sýnd veiði en alls ekki gefin og ég ætlaði líka að nefna það að við höfum farið þá leið hér í okkar góðu borg síðastliðin 60 ár að leggja megin áherslu á það að í rauninni að fjölga sem mest farartækjum á ferðinni í stað þess að efla þá möguleika fyrir fólk og vörur að komast á milli staða höfum við lagt áherslu á það að leggja megin áherslu á það að sem flest farartæki komist á milli staða og farartækin eru næstum alltaf bara með einn farþega þar að segja sjálfan bílstjóran. Þannig að það svona bara það sem ég hef verið að lesa lítilega þá einmitt verið að benda á það að þetta getur vel orðið að veruleika að það hefjast hér ákveðin samkeppni rýmið í borginni og ég bendi enn og aftur á þetta sem ég nefnt áður að Reykjavík næstum því einstök að því leyti að hér fara 48% borgarlandsins undir umferðarmannvirki. Það eiginlega einsdæmi. Þú þarft í rauninni að fara til borga eins og Houston og Phoenix til að vera með slíkt kerfi. En já, ég ætla bara svona að nefna það að við þurfum að passa það að
hafa þessi meginatriði að að skapa hér borg sem að gott og búa og starfa, vistvæna, heilnæma, gönguvæna borg. Það meginatriðið og ef að þessi nýja tækni hjálpar okkur á þeirri vegferð, svo ég nota orð sem eru frekar illa við, vegferð, að þá þá það auðvitað bara vel. En sem sagt höfum þessi meginatriði sem ætti að vera í skipulagningu umferðarinnar umfram allt í huga. Það var borgarfulltrúinn Hjálmar Sveinsson lokið máli sínu og 2 borgarfulltrúar hafa óskað eftir að veita andsvar. Og fyrstu til að veita andsvar, 1 borgarfulltrúi hefur óskað eftir að veita andsvar og það er borgarfulltrúinn Friðjón R. Friðjónsson. Forseti, mér langar til þess að þakka borgarfulltrúanum Hjálmari Sveinssyni fyrir sína ræðu, en þar sem ég náði nú ekki að klára mína ræðu í upphafi, að þá langar mig til þess að segja honum að til þess að við komumst til dæmis með borgarlínu í sjálfvirkni, að þá þurfum við að leggja á stað í þessa vegferð, svo ég noti nú orð sem á honum augljóslega kært, og það er áhugavert hvernig borgir á Norðurlöndum og norðanverðri Evrópu hafa fyrst og fremst horft á þessa tækni sem lausn fyrir almenningssamgöngur, og það er það sem að mér finnst vera jafnvel áhugaverðara heldur en Waymo-tæknin, en hvort heldur þá eru nýtast innviðirnir fyrir hvort tveggja. Það var borgarfulltrúinn Friðjón R. Friðjónsson lokið við að veita andsvar og svara það andsvari borgarfulltrúinn Hjálmar Sveinsson. Jú, mikið rétt, ég varst ekki það og ég minni á það að á tímabili var talað að þessar sérleiðir fyrir almenningssamgöngur, almenningssamgöngur yrðu fyrir léttlestar, en síðan var breytt gír því að þá kom í ljós að hver kílómetri þar var mjög dýr, þannig að hér var tekið upp kerfi sem heitir Bus Rapid Transit System og oft kallað lestakerfi fátækamannsins. En það dugir ekki einu sinni til að því að í andúðsynni og öflugum almenningssamgöngum hafa furðumargir og aðalega úr flokki frumalenda fundið líka þessari tegund almenningssamgangna sem eiga verið sérrými allt til foráttu. En vonandi og ég nú vissum það að þetta nær allt í gegn og kannski verður það meira að segja sjálfkeyrandi. Það er borgarfulltrúinn Hjálmar Sveinsson lokið við að svara andsvari og telst á andsvörum undir þessari ræðu lokið og næsta á mælendaskrá er borgarfulltrúinn Marta Guðjónsdóttir. Forseti, ágætu borgarfulltrúar, við stöndum nú á þröskuldi tæknibyltingar í samgöngumálum. Sú bylting mun meðal annars felast í orkuskiptum ökutækja, sjálfakandi ökutækjum, fjölgun fisfarartækja, byltingu í bestun og samræmingu umferðar og margfalt betri nýtingu umferðar mannvirkja. Í frumvarpi að nýjum umferðarlögum árið 2019 var tekið mið af þessari byltingu og stigið mikilvægt skref, en í þeim var gert ráð fyrir að heimila akstur og prófanir sjálfakandi bifreiða. Á sama tíma og löggjafinn svaraði kalli tímans tæknibreytingar í samgöngumálum hafði Reykjavíkurborg sofnað á verðinum og var ekki farin að huga að þeim nauðsynlegu framkvæmdum sem ný tækni kallar á. Því lagði sú sem hér stendur fram tillögu hér í borgarstjórn Reykjavíkur 15. október 2019 þess efnis að Reykjavíkurborg brygðist við þeim öru tæknibreytingum sem að eiga sér stað í samgöngumálum og aðlagi innviði borgarinnar í samræmi við þær, enda væri Reykjavík stærsta sveitarfélagið á landinu og ætti að hafa burði og metnað til þess að verða fyrsta sveitarfélagið til að innleiða sjálfkeyrandi tækni á götum borgarinnar. Lagt var til að gerð yrði heildarúttekt á umferðarmerkingum með tilliti til tækninýjunga.
Sérstaklega var bent á að umferðarmerkingar á vegum, yfirborðsmerkingar gatna og akstursstefnur, merkingar á gangbrautum, hjólastígum og hringtorgum með hliðsjón af nýjungum í samgöngum, svo sem rafhjólum, hlaupahjólum og sjálfakandi bifreiðum. Þá yrði enn fremur horft til skilta svo sem hraðamerkinga, gangbrautamerkinga og varúðarmerkinga, þar sem lögin gerðu ráð fyrir að akstur og prófanir sjálfakandi ökutækja yrðu heimilaðar og væru breyttar merkingar forsenda þess að hægt væri að nýta tæknina. Auk þess kallaði snjallvæðing umferðarljósa, umferðarstýring, bílastæðarstjórnun og upplýsingagjöf í leiðsögukerfi bíla á bættari og betri merkingar. Lagt var til að Reykjavíkurborg yrði leiðandi sem stærsta sveitarfélagið í að taka fyrsta skrefið í aðlögum umferðarmerkinga í samræmi við tækninýjungar með hliðsjón af umferðaröryggi. Forseti, skemmst frá því að segja að tekið var jákvætt í tillöguna og hún samþykkt með smávægilegri breytingu í breytingartillögu meirihlutans og henni vísað til umhverfis- og skipulagssviðs til framfylgdar og endanlegrar útfærslu. Nú eru liðin rúm 6 ár frá því að tillagan var lögð fram og lítið heyrst af afdrifum hennar eða endanlegri útfærslu tillögunnar. Ég vil þakka borgarfulltrúum Sjálfstæðisflokksins fyrir að endurvekja tillögu mína núna og kalla eftir að mótuð verði heildstæð framtíðarsýn og aðgerðaráætlun hvernig Reykjavík geti orðið meðal fremstu borga heimsins í nýtingu sjálfkeyrandi tækni. Við í Miðflokknum, við munum beita okkur fyrir því að þessari tækni verði komið hér á í Reykjavíkurborg. Takk fyrir. Það er borgarfulltrúin Marta Guðjónsdóttir lokið máli sínu og næsta mælendaskrá er borgarfulltrúin Alexandra Brím. Forseti, borgarstjórn og góðir áheyrendur. Sjálfkeyrandi bílar eru spennandi og skemmtilegur möguleiki. Hver sér ekki fyrir sér að geta farið á djammið og látið svo bílinn koma og sækja sig í lok kvölds, eða geta sendt bílinn sjálfan að finna stæði, eða bara sleppa því og senda bílinn sjálfan heim, eða senda bílinn að sækja krakkana í skólana meðan maður er í vinnunni eða sinnir erindum. Fólk sér auðvitað fyrir sér ýmsa möguleika í þessari tækni. Sjálfkeyrandi bílar geta verið öruggari og skilvirkari í að koma umferð á milli staða heldur en bílar sem að mannfólk keyrir. Ef þeir eru samstilltir á eitt kerfi, þá er minni bið þegar tekið er á stað á rauðum ljósum og hlutirnir geta almennt gengið hraðar fyrir sig. Ef þeir geta farið sjálfir heim eða eitthvað annað, þá sparast líka bílastæðið miðsvæðis eða við stóra vinnustæði. Það er líka spennandi möguleiki að geta átt bíl með öðrum og deilunum, eða jafnvel bara geta átt áskriftað bíl hjá einhverju fyrirtæki sem flakkir svo á milli þeirra sem eigan eða eiga aðgang að honum. Þetta er allt áhugavert, þetta eru jákvæðir punktar og þetta er spennandi. En það er samt ekki öll sagan sögð þar og sem framtíðar unnandi og tækninörd þá leiðist mér að vera þessi típa en framtíðarsinnin og starffræknördið í mér þurfa stundum aðeins að víkja því miður fyrir hinum hattinum sem ég þarf líka stundum að vera með, sem er að taka upplýstar og faglegar ákvarðanir. Og mér rennur svona blóðið til skyldunar að benda á nokkur atriði í þessu samhengi. Ef sjálfkeyrandi bílar spara bílastæði miðsvæðis, þá er það vegna þess að þeir eru í akstri í staðinn og taka þá pláss á götunum á meðan. Jafnvel þó svo þeir keyri út á jaðarsvæði til að leggja, þá taka þeir pláss á vegunum á leiðinni þangað og svo þegar þeir koma tilbaka að sækja okkur. Það kann að vera þess virði, ég þekki ekki nákvæmlega hlutfallið eða hlutfallskostnaðinn þarna á milli, en í þessu felst ákveðið val og ákveðin skipti á vandamálum. Ef sjálfkeyrandi bílar eru samstilltir, þá þurfa þeir svolítið allir að vera samstilltir. Og það er væntanlega töluvert lengra í það að allir bílar verða sjálfkeyrandi og allir sjálfkeyrandi bílar samstilltir, en bara að sjálfkeyrandi tækni verði að möguleika eða að einhverjir bílar verði samstilltir. Hver bíl sem ekki er samstilltur í kerfið eða sem er keyrður af mannesku sem er þá heldur ekki samstillt
veldur því að það ófyrirsjáanleiki í kerfinu sem gerir það að verkum að helsta flýtiaukningin og hraðaaukningin í samstillta kerfinu nær ekki fram að ganga af því að sjálfvirka netið þarf að bíða og sjá hvað þessir aðilar sem ekki eru hluta af kerfinu eru að gera. Það líka þannig að það virðist ætla að ganga hægar en vonir stóðu til að gera sjálfkerandi bíla að möguleika fullu, það sem var kallað í ræðu hér áðan 5. stig. Elon Musk, þekktur áróðursmaður sjálfkerandi bíla og ýmissa verri hluta, talaði svo frægt varð það árið 2013 til 2014 að það væru örfá ár í tæknina. Árið 2015 sagði hann að 2 ár væri í það og endurtók svo árið 2016 og árið 2017 yrði hægt að láta sjálfkerandi bíl keyra Bandaríkin þver. Síðan eru liðin 10 ár og þó svo sjálfkerandi tæknin sé orðin betri, vissulega, og komin í tilraunaverkefni á ýmsum stöðum, þá þetta ennþá á leiðinni. Þetta ljóst að þetta flóknara úrlausnarefni að ná til fullnaðar heldur en fólk hafði ímyndað sér. Þessi tækni kemur samt. Á því engin vafi. Ég veit tilraunaverkefni bæði í Suður-Kóreu og Arlington í Texas og víðar þar sem þessi tækni hefur verið prófuð í almenningssamgöngum og aflokuðum svæðum, hafnarsvæði og háskólasvæði ef minni svíkur ekki, þar sem að gangandi umferð takmörkuð utan ákveðina álagstíma og til að gera fyrirsjáanleg. Sjálfkeyrandi tæknin mun að því virðist ekki byrja í einkabílum þó að þar sé eftirvæntingin mest. Þó svo tilraunaverkefni séu vissulega til sumstaðar sem virðast lofa ágætlega góðu, eins og farið væri yfir í ræðu hér áðan sem var bara mjög ágætt hjá Friðjóni Friðjónssyni borgarfulltrúa, þá það ljóst að tæknin nýtist fyrst þar sem að þarfirnar eru mjög skýrar, þar sem ófyrirséðar aðstæður eru sjaldgæfar og lítið krossun við aðra umferð, þar sem eru fáar ákvarðanir sem þarf að taka. Lestar til dæmis, sérstaklega og fyrst þær sem að fara bara beint fram og tilbaka milli A og B, til dæmis í sérhæfðum vöruflutningum og iðnaðarsvæðum. Lestar almennt eru svo svona næst, farartæki sem eru á afmörkuðum sporum og fyrirsjáanlegum ákvörðunum. Þar á eftir koma væntanlega almenningssamgöngur í sérrými með einhverri blöndun við aðra umferð, til dæmis sporvagnar og Bus Rapid Transit System með leyfi forseta, eins og til dæmis borgarlína. Og það verður væntanlega með einhverjum svona stigvexti sem tæknin þroskast og lærir og verður betri áður en tilbúin í stóra verkefnið. Því næst fylgir efnilega almennari almenningssamgöngur, þungaflutningar í almennri umferð og svo almenna bílaumferðin. Það þar sem mesti hausverkurinn mesta upplýsingamagnið og mesti ófyrirsjáanleikin og þar sem að mest liggur við ef eitthvað fer úrskeiðis. Það líka í almennri umferð þar sem að lögfræðileg og siðferðileg álitamál fara að skipta meira máli. Og það útlit fyrir það líka að sá rammi gæti orðið flóknara úrlausnarefni og jafnvel lengur á leiðinni heldur en sjálf tæknin ef út í það farið. Það alveg rétt að þegar að best verður á kosið þá kerfi með sjálfkeyrandi bílum næstum öruggara á heildina litið en kerfi sem ekki með sjálfkeyrandi bílum. Og það á alveg að skipta okkur máli. Við viljum auðvitað kerfi þar sem eru færri dauðsföll og færri slys. Mannfólkið skeikult. En því miður tregða í kerfum mannfólksins líka og þó svo að við sem bílstjórar séum skeikul þá kerfið komið með mikla reynslu, ábyrgðin skýr, lagaramminn tilbúin hefur verið það lengi. Jafnvel þó svo við gefum okkur að það verði 90% samdráttur í banaslysum með innleiðingu sjálfkeyrandi bíla sem ákaflega bjartsýn spá, þá verða þau dauðsföll sem þá verða önnur dauðsföll en þau sem hefðu orðið í núverandi kerfi. Og þá þarf að vera á hreinu hver ber ábyrgð á þeim og undir hvaða kringumstæðum. Það eigandi bílsins, þó hann sé ekki undir stýri, þó hann sé jafnvel ekki í bílnum? Það fyrirtæki sem framleiðir bílinn? Þau vilja væntanlega alls ekki setja sig í þá stöðu og munu forðast það í lengstu lög. Enginn sem ber ábyrgð og þeir sem verða fyrir tjóni geta þá með engum hætti sótt sér bætur ef eitthvað gerist. Væntanlega verður það ekki ásættanleg niðurstaða heldur. Hvað gerist ef það verða meiri háttar kerfisvillur, víðtækt rafmagnsleysi, vírusar eða eitthvað annað? Þessi tækni kemur. Það engin spurning. Hún meira að segja eins og Friðjón Friðjónsson borgarfulltrúi fór yfir að vissu leyti komin. Svona næstum. Hún ekki andsvar við eða mótrök gegn aukinni áherslu á almenningssamgöngur eins og sum virðast halda, þá aðalega fólk sem vill með öllum ráðum halda einkabílamenninguna.
Sjálfkeyrandi bílar taka ennþá pláss á götunum, jafnvel meira pláss en áður ef þeir eru í rápi fram og tilbaka í staðinn fyrir að sitja í bílastæði. Þeir nota rafmagn eða jarðefnaeldsneyti, þeir búa til svifryk. Það samt sem áður þannig að almenningssamgöngur eru skilvirkari leið til að koma fólki milli staða. Það líka þannig að sjálfkeyrandi tækni mun að líkindum koma fyrr til áhrifa í almenningssamgöngum heldur en í samgöngum almennt. Og það eru ekki bara jákvæð áhrif eins og ég farið yfir. Þó að tæknin sé á endanum óhjákvæmileg þá vitum við ekki nákvæmlega hvað langt í hana og það líka ljóst að henni muni fylgja önnur áhrif á hagkerfið og vinnumarkaðinn. Þúsundir einstaklinga vinna fyrir sér með atvinnuakstri, leigubílstjórar, lestarstjórar, vörubílstjórar, strætisvagnabílstjórar, útsýnisferðir, flutningar á iðnaðarsvæðum og fleira og svo á endanum flugstjórar, skipstjórar, fleira í þeim dúr. Þetta ekki einu hóparnir sem munu þurfa aðlagast aukinni sjálfvirknivæðingu og væntanlega mun alltaf vera einhver eftirspurn eftir sérhæfðri og mannlegri þjónustu í þessum geira eins og öðrum. En þetta mun væntanlega endanum gerast, hvort sem það 5 ár eða 25 ár, hvort sem það hægt eða hratt. Og þessu mun fylgja mikil þörf á aðlögun og breytingar á atvinnumynstri. Við munum þurfa að hjálpa fólki að fara í endurmenntun fyrir þessu önnur störf, eða ef þetta gerist í mörgum geirum og almennt í samfélaginu á svipuðum tíma, munum við þurfa að finna út úr því hvernig við stillum okkur af til þess að krefjast minna vinnuframlags frá mannfólki almennt, án þess að búa til heim þar sem að fólk sveltur í stórum stíl af því að það get ekki selt vinnuframlag sitt. Til dæmis með grunnframfærslu eða einhverju slíku. Ég er sammála því að við þurfum að skoða þetta. Ég er sammála því að það mun þurfa viðbrögð og undirbúning. Ég held ekki að þetta hafi afgerandi áhrif til breytingar á okkar samgöngustefnu, samgöngusáttmálan eða slíkt. Betri almenningssamgöngur í sérrými eru samt besta leiðin til að draga úr umferðarþunga og koma fólki hraðar á milli staða, hvort sem að þær eru sjálfkeyrandi eður ei. Sjálfkeyrandi bílarnir virka líka væntanlega betur ef göturnar eru ekki stappfullar af of mörgum bílum, alveg eins og ef að bílar væru keyrðir af manneskjum. Mögulega munu strætisvagnar geta verið smærri og komið eftir pöntunum eftir þessi tækni verið betri og aðgengilegri. Ég held við þurfum að taka þetta samtal, undirbúa okkar viðbrögð í skipulagi, taka samtal við ríkið lagaramman og mótvægisaðgerðir og svo það sé alveg á hreinu, við snúum ekki við tækniþróuninni, þessi tækni á leiðinni og þrátt fyrir það sem ég farið yfir, þá tel ég að þetta sé raunverulega að fara að verða mögulegt svona fljótlega. Það að segja ef við leyfum okkur að segja að fljótlega sé teygjanlegt hugtak. En við skulum samt passa okkur að fara ekki fram úr okkur. Lagaraminn þarf að vera tilbúinn, innviðir þurfa að vera tilbúnir og tæknin þarf að vera tilbúin í alvöru. Skulum ekki flýta okkur svo hratt að þetta sé ennþá á tilraunastigi. Við erum með breytingatillögu en þetta góð umræða. Takk. Þá borgarfulltrúinn Alexandra Brím lokið máli sínu og næstur á mælendaskrá borgarfulltrúinn Björn Gíslason. Forseti, ágætu borgarfulltrúar, ég hef nú byrjaði að þakka borgarfulltrúanum Friðjóni Friðjónsinni fyrir að vekja þessu umræðu til lífsins á nýjan leik. Nú tillaga sem hér til umfjöllunar snýst ekki að taka einhver stökk út í óvissuna, heldur að Reykjavík hugsi fram í tímann og undirbúi sig fyrir tæknibreytingar sem þegar eru hafnar víða heim. Og borgarfulltrúi Friðjón Friðjónsson fór hérna yfir ýmsa staði þar sem að í Evrópu þar sem þetta verið að prófa þetta allt og ég hef orðið vitni að þessu í Austurríki líka, hann sýndi nú ekki það reyndar en það er annað mál og þetta er mjög áhugavert. Nú sjálfkeyrandi tækni semst ekki fjarlægð framtíðarsýn. Hún þegar í þróun og í tilraunaverkefnum í fjölmörgum borgum og ríkjum, bæði í Evrópu og annars staðar. Spurningin því ekki hvort þessi tækni muni hafa áhrif á samgöngur í borgum, heldur hvort Reykjavík ætlar að fylgjast með þróunni úr fjarlægð, eða vera meðal þeirra borga sem undirbúa sig og nýta tækifærin. Við eigum að vera borg meðal borga en umfram allt leiðandi borg. Nú tillaga okkar sjálfstæðismanna gengur einfaldlega út á að Reykjavík móti framtíðarsýn og aðgerðaáætlun hvernig borgin geti nýtt þessa tækni á ábyrgan og skynsamlegan hátt. Hún felur jafnframt í sér að hefja samtal við stjórnvöld, alþingi og aðra aðila lagaramma og innviði sem þarf að þróa
til að slíkar lausnir verði mögulegar hér á landi. Það sem ég finnst mikilvægt í þessari umræðu er að við gleymum ekki einu grundvallaratriði. Reykjavík þarf að vera borg sem er opin fyrir nýjum lausnum og tækniframförum. Borg sem er tilbúin að skoða hvernig ný tækni getur bætt lífsgæði borgarbúa og þá jafnvel aukið öryggi í umferð og gert samgöngur skilvirkari. Sjálfkeyrandi tækni getur til dæmis haft áhrif á umferðaröryggi, nýtingu samgöngukerfisins, aðgengi fólks sem á erfitt með að keyra sjálft og skilvirkni í samgöngum borgarinnar. En til þess að geta nýtt þessi tækifæri þarf fyrst og fremst eitt að borgin sé tilbúin að undirbúa sig. Tillaga Sjálfstæðisflokksins snýst einmitt það. Hún snýst undirbúning, stefnumótum og samtal við ríki og stofnanir. Hún snýst ekki að taka ákvarðanir innleiðingu á morgun, heldur að tryggja að Reykjavík sé ekki síðust til að bregðast við þeirri þróun sem þegar er hafin víða heim. Ég tel því mikilvægt að borgarstjórn taki jákvætt í þessa tillögu. Með því erum við einfaldlega að segja að Reykjavík ætla að vera framsýn borg sem fylgist með þróunni og undirbýr sig fyrir framtíðina. Lokið málinu. Þá borgarfulltrúinn Björn Gíslason lokið máli sínu og næsta mælendaskrá borgarfulltrúinn Líf Magnúsdóttir. Forseti, ágæta borgarstjórn, áhugavert umræðuefni, ekki seinna vænna en að líta til framtíðar og sjá hvaða tæknin getur fært okkur. En við erum með breytingartillögu við tillögu Sjálfstæðisflokksins og með leyfi forseta les ég hana hér upp. Borgarstjórn samþykkir að fela borgarstjóra að kortleggja tækifærin og áhættuna sem felast í aukinni sjálfvirknivæðingu í samgöngum og meta hver áhrifin geti orðið á meðal annars borgarþróun, umferðina og atvinnulífið. Leita skal samráðs við viðeigandi aðila svo sem Samtök sveitarfélaga á höfuðborgarsvæðinu, Samtök sveitarfélaga á Íslandi og aðrar stofnanir og félög sem máli kunna skipta. Niðurstöður kortleggingarinnar skal síðan lagðar fyrir borgarráð. Skal síðan leggja fyrir borgarráð. Smá málfræði, en svona hljóðar breytingartillagan. Ég er að horfa á þig. Takk. Þá borgarfulltrúinn Líf Magnúsdóttir lokið máli sínu og einn borgarfulltrúi hefur óskað eftir að veita andsvar og það borgarfulltrúinn Friðjón R. Friðjónsson. Forseti, ég verð að viðurkenna að mér finnst tónn þessara breytingartillögu full neikvæður. Hann einblínir eins og ykkur í vinstrinu er gjarnt á vandamálin en ekki lausninar og er hræddur við breytingar og hræddur við framtíðina. Mér finnst þetta verri tillaga heldur en upprunalega tillagan, en það verður bara komið í ljós hvað við gerum með þetta. En mér finnst það leitt að þið eru svona að fókusin sé á hætturnar og allt það sem er erfitt við þetta, frekar heldur en að horfa á möguleikana og sérstaklega þegar kemur að almenningssamgöngum. Því miður. Þá borgarfulltrúinn Friðjón R. Friðjónsson lokið við að veita andsvar og svara þá andsvari borgarfulltrúinn Líf Magnúsdóttir. Forseti, ég ætla að leyfa mér að vera algjörlega ósammála Friðjóni R. Friðjónssyni borgarfulltrúa í þessu. Við erum síður en svo neikvæð á tækifærin sem að felast í sjálfvirknivæðingu yfir höfuð. En það sem við erum að stíga okkar fyrstu skref í þessari vinnu, þá þarf við þetta fyrst að vinna grunnvinnuna og kortleggja þetta og svo í framhaldinu er hægt að vinna einhvers konar aðgerðaáætlun úr þeim upplýsingum sem við sannarlega fáum þá úr þessari grunnvinnu. Og ég held að þetta sé bara einfalt dæmi, þetta hefur ekkert með einhverja neikvæðni að gera, heldur er þetta bara fyrst fyrir við sokkana, svo reymum við á okkur skóna.
Þá er borgarfulltrúinn Líf Magnúsdóttir lokið við að svara andsvari og veitir þá andsvar öðru sinni borgarfulltrúinn Friðjón R. Friðjónsson. Forseti, ég hreinlega skil ekki þessa breytingatillögu og hverju í raun og veru hún breytir öðru heldur en orðalagi að því lítum til að borgarstjóra er fyrst falið að meta áhættu. Vegna þess að tillagan felur í sér að við mótum framtíðarsýn, við greinum málið og við gerum aðgerðaráætlun hvernig við getum gert þetta. Í því felst öll þessi vinna sem að borgarfulltrúinn segir að sé inn í breytingatillögunni. Þannig að mig grunar að meirihlutinn sé að leggja fram breytingatillögu bara til þess að leggja fram breytingatillögu vegna þess að þið vilji ekki samþykkja tillöguna. Því miður. Þá er borgarfulltrúinn Friðjón R. Friðjónsson lokið við að veita andsvar öðru sinni og telst þá andsvörum undir þessari ræðu lokið og næstur á mælendaskrá er borgarfulltrúinn Einar Þorsteinsson. Forseti, ágæta borgarstjórn, mér langar að þakka fyrir þessa ágætu tillögu. Hann stundum talaði Kveikjum neistan verkefnið. Ég held að ræða mín hérna fyrir á árinu akkurat þetta mál hafi kannski kveikt neistan hjá Friðjóni Friðjónsinni borgarfulltrúa og það er bara alveg ljómandi gott. Þessi umræða er náttúrulega á fleygiferð og auðvitað eigum við að vera með fókusinn á þessu. En við á Íslandi hér þurfum sannarlega að vinna heimavinnun okkar. Á Íslandi gildir reglugerð gerð og búnað ökutækja 822 frá 2004 sem er reglugerð sem að gera kröfur það hvernig bílar eigi að vera búnir með pedalum og stýrim og öllum þeim búnaði sem við þekkjum. Og þessi reglugerð byggir á evrópskri fyrirmynd og það er eðlilega samkvæmt brýnt að breyta bæði þessari reglugerð hér á Íslandi en líka þeirri evrópsku. En það er fyrir nokkru síðan farið að framleiða bíla sem að hvorki eru með stýri né pedala og engin krafa gerð ökumenn. Og eins og hefur komið fram hér í umræðinni eru bæði Bandaríkin og Kína komin langt fram úr Íslendingum og öðrum Evrópuþjóðum hvað þetta varðar. En auðvitað var áskorunin í Bandaríkjunum svo sama og er í Evrópu núna. Öll mismunandi ríki Bandaríkjanna voru með mismunandi reglur það hvað mátti og hvað mátti ekki. Og það stemdi í það í Bandaríkjunum að þú getur sest upp í sjálfkeyrandi bíl í einu fylki en þurfti síðan að stoppa við fylkjamörkin vegna þess að þar giltu aðrar reglur. Og núna eru bandarísk stjórnvöld að bregðast við þessu af miklum krafti og hafa unnið að því nokkurt skeið að skrifa þessi kalla Federal Framework sem skýrir þessar leikreglur í Bandaríkjunum og tryggir að reglugerðir séu ekki flöskuhálsinn á þessari mikilvægu þróun. Og ég hef gert svo frægur að fara til Bandaríkjanna og prófaði svona sjálfkeyrandi bíl. Hvað eru margir hérna inni sem hafa sest upp í algjörlega sjálfkeyrandi bíl? Má ég sjá hendur? Já. Það er bara nokkuð góð þekking á þessu hér. Og hérna, við höfum upplifað þetta á eigin skinni. Að setjast upp í bíl, það er engin ökumaður og hérna, eða ökumaður sem þarf ekkert að koma við stýrið. Ég held að við vitum það hérna öll að þetta er ekki bara einhvern veginn inn í framtíðinni eins og sumir sem að koma hérna upp og halda ræður og segja að þetta er framtíðin. Þetta er ekki framtíðin, þetta er nútíminn og hérna við þurfum ekkert að vera hrædd við þessa þróun, hún er bara hérna komin og auðvitað þarf að vinna hana vel
og Ísland bara frábær tilraunastofa fyrir þessa tækni. Allur fókusinn hjá Bandaríkjamönnum á það að eyða reglum sem að gera ráð fyrir því að það þurfa að vera ökumaður, stýri og pedalar. Og af hverju? Jú, það bara að því að fyrirtækin eru komin svo langt í þessu. Það er gert ráð fyrir því að Tesla framleiði 1 milljón bíla án stýris og pedala á ári, núna á næstu árum. Og þetta hefur verið á tilraunastigi í einhver 15 ár og mér finnst stundum ræðurnar gegn þessu vera eins og ræðurnar voru fyrir 15 árum. Það sem breyttist var það að áður voru menn að kóða þessa bíla með gömlu aðferðinni en það sem breyttist var að gervigreindin kom inn og hraðaði ferlinu þannig að núna þarf enga skynjara í gatnakerfin okkar eða einhverja sérstaka umgjörð utan þetta. Bílarnir eru bara búnir myndavélum sem að lesa umhverfið eins og mannsaugað og mannshugurinn og það þarf engin sérstök skilti, það þarf bara að sjást á skiltin. Það þarf að þrífa skiltin þannig að myndavélarnar geti lesið þau. Og vandinn sem að við erum að glíma við hérna á Íslandi er það að við erum hluti af þessu evrópska regluverki og í Evrópu bara einfaldlega vandamáli sem við þekkjum öll að Evrópu báknið hreyfist einfaldlega miklu hægar heldur en tæknileg fleygir fram og þrátt fyrir að reglur og öryggisstaðlar séu settir af Evrópusambandinu þá eru svona umferðarreglur reglur prófanir á sjálfkerandi faratækjum og innleiðingar á slíkri tækni á höndum hvers og eins aðildarlands. Og það þýðir að til dæmis Holland sem er tiltölulega framarlega í þessari hugsun og vill innleiða þessa nýju tækni, þrátt fyrir að Holland gefi kannski undanþágu sem að þeir stefna að núna jafnvel bara í næsta mánuði, frá þessari Evrópulöggjöf um það í raun og veru að bílar eigi að vera með stýr og pedal að þá mun það einfaldlega slíkir bílar einfaldlega stoppa við landamærin að Þýskalandi af því að Þjóðverjar eru ekki búin að gefa þessu undanþágu og auðvitað þetta bara óvinnandi vegur fyrir Evrópusambandið að finna út úr. Þetta allt of flókið. Og kannski það líka það að þýsku bílaframleiðendurnir eru öflugir og hagsmunaöflin í Evrópu eru þannig að ef þetta er ekki evrópsk tækni að þá eru menn hikandi. En Ísland er einfaldlega bara í kjörstöðu hvað þetta varðar. Við erum hér ekki með landamæri á neinu öðru landi og getum vel ákveðið að gefa undanþágu frá þessum reglugerðum og orðið okkar eigin herrar í þessum málaflokki. Og þetta eitthvað sem að þeir sem vilja borg fyrir fólk, svona frasinn borg fyrir fólk, ekki bíla, bara strætó og hjólreiðar og gangandi. Við erum ekkert ósammála um þetta, við viljum borg fyrir fólk. Þetta tækni sem að akkurat þessi hópur ætti að taka fagnandi en ekki vera hikandi við. Þessi bílar verða allir rafbílar. Þeir menga ekki díselryki yfir íbúana. Þeir keyra líka á löglegum hraða inn í hverfum borgarinnar af því að þeir eru prógrammeraðir þannig. Þeir geta ekki keyrt á ólöglegum hraða og auka þannig umferðaröryggi. Og ef þið googlið það bara þá sjáu þið í opinberum gögnum frá Tesla að full sjálfkeyrandi bílar eru 7 sinnum ólíklegri til þess að lenda í alvarlegum árekstrum eða slysum og svona minniháttar árekstrum. 7 sinnum ólíklegri. Gervigreindin bara miklu betri en við að keyra bíla. Við erum bara í símanum, skoða eitthvað sniðugt á TikTok, finna tölvupósta frá félögum okkar í borgarstjórnarflokknum og erum bara upptekin í akstrinum. En tölvan, hún sefur aldrei og þess vegna þetta bara fínt fyrir borgina að innleiða sem hraðast og sem best. Við eigum bara að sjálfsögðu að samþykkja þessa tillögu, hún frábær
Og ég átta mig ekki alveg á hvað felst í þessari breytingartillögu heldur. Ég veit að borgarfulltrúi Friðjón Friðjónsson var eitthvað að býsnast yfir þessu hér áðan í andsvari. Mér finnst þetta bara ágætlega unnið og við ættum að fara af stað. Og ég viss það að Ísland hentar bara mjög vel. Fyrir utan kannski það við þurfum að setja upp skoða þjónustuhandbók vetrarþjónustunnar til þess að tryggja það að öll skiltin séu sjáanleg yfir vetrartíman ef það snjóar á þau. Það kannski hægt að bjóða það út og en þetta bara spennandi. Fyrir utan það að þegar þessi bílar eru hér að keyra sjálf keyrandi án bílstjóra, þá þarf ekki bílastæði undir þá, af því þeir eru bara geta verið í geymslu, jafnvel hér kannski í jaðri borgarinnar eða í bílastæðikjöllurum ef þeir eru ekki í notkun. En aðalega eru þeir á ferðinni að keyra fólk á milli staða, sem gerir það verkum að bílastæða þörfin, af því að Hjálmar Sveinsson borgarfulltrúi var að minnast á það að hér væri gríðarlegt landflæmi undir umferðarmannvirki og ég gerir ráð fyrir að bílastæðin hafi verið þar inn í þeirri tölu. Bílastæðum það væri hægt að fækka bílastæðum 20%. Og það væri nú alveg dásamlegt ef við þyrftum ekki alltaf að vera að eyða tímanum í það að leita bílastæðum. Þannig að fín tillaga, við styðjum hana og ég held að ég átta mig ekki alveg á því, ég þarf að lesa hana betur þessa breytingartillögu í hvað henni felst en ef hún eitthvað svona til þess að draga úr hraðanum þá styðji ég hann ekki. Í grunninn það þannig, eina sem getur hægt á þessari þróun stjórnmálamenn. Það bara svo einfalt. Við skulum ekki vera ein af þeim. Það var borgarfulltrúinn Einar Þorsteinsson lokið máli sínu og einn borgarfulltrúi óskar eftir að veita andsvar og það borgarfulltrúinn Hjálmar Sveinsson. Já, ég ætlaði að bara rifja upp sem að kom fram í máli mínu áðan að það eru talsverð líkindi fyrir því að bílastæða þörf mun minnka. Ég nefndi það en hins vegar hafa ákveðnir útreikningar sýnt það að bílar á ferð, þeim munu, eða ferðum á bílum munu fjölga verulega. Alltaf 50% var einni könnun sem að ég skoðaði, þannig að ég vildi bara nefna það og en þetta allt, þú veist, menn vitið ekki, þetta bara verið að reikna út hvernig þetta geti þróast. Og svo líka held ég svona í ljósi síðustu atburða að við eigum alveg að halda krítískri hugsun líka gagnvart nýjustu tækni. Það bara fínt að tileinka sér gagnrýna hugsun og ekkert að því. Það borgarfulltrúinn Hjálmar Sveinsson lokið við að veita andsvar og svara það andsvari borgarfulltrúinn Einar Þorsteinsson. Forseti, ég þakka þetta andsvar, það bara málefnalegt og gott. Að sjálfsögðu eigum við að tileinka okkur gagnrýna hugsun í þessum máli eins og öðru. En við sjáum bara það, við þurfum ekkert að rökræða mikið það hvort að tæknin auki skilvirkni. Ég held að við sjáum það bara í öllum geirum þar sem tæknin við höfum innleitt tækni og geirvegrind náttúrulega sérstaklega að hún eykur skilvirkni. Og jú, það getur verið að ferðum fjölgi, það getur vel verið og ég þekki það ekki nákvæmlega, við höfum eftir að sjá það. En þá megum við líka kannski horfa til þess að það verður hægt að lækka rekstrarkostnað við borgarlínu og almenningssamgöngur líklega 20% ef að þessir vagnar eru sjálfkeyrandi. Það eru gríðarleg tækifæri til þess að efla samgöngukerfið allt einmitt með þessum aðferðum og þess vegna þessi tillaga mikilvæg að undirbúa okkur út frá lögum og reglum og öllum innviðum til þess að taka á móti þessari tækni. Það borgarfulltrúinn Einar Þorsteinsson lokið við að svara andsvari og telst á andsvörum undir þessari ræðu lokið og næstur á mælendaskrá borgarfulltrúinn Kjartan Magnússon.
Forseti, góðir borgarfulltrúar, þessi tillaga réttsýn, lýsir vel hvað að gerast á þessu sviði og sjálfsagt að samþykkja hana. Og þó fyrr hefði verið, en reyndar hefur þessi tillaga verið samþykkt nokkrum sinnum áður og þegar maður les hana þá ekki laust við að orðin déjà vu komi upp í hugan. Vegna þess að þetta mál hefur margoft áður verið rætt á vettvangi borgarstjórnar, í ráðum borgarinnar og í stjórnu Orkuveitunar. Ég held ég muni að rétt að fyrsti borgarfulltrúinn sem kom með þetta mál til formlegrar umfjöllunar hafi verið Júlíus Vífill Ingvarsson. Ég man hann tók þetta upp á sínum tími í stjórnu Orkuveitunar og gott ef ekki bara í borgarstjórn líka. Og þá var það rauninni mjög svipað eins og svo hugsun var mjög svipað eins og í núverandi tillögu að skoða þessi mál, athuga hvað þyrfti að gera tæknilega og ég man vel eftir því að það var rætt þetta á stjórnarfundum í Orkuveitunni bæði á kjörtímabilinu 2010 til 2014 og líka 2014 til 2018. Sérfræðingar þar fóru yfir þetta, mér líklegt að sé til eitthvað efni þetta og tæknin hefur fleygt fram því ég man að fyrst þegar þetta var rætt þá var umræðan svo að það að setja upp fjölmarga skynjara, það að setja upp jafnvel 100 eða 1000 skynjara í borginni svo að þessi tækni væri möguleg og auðveldasta lausnin væri svo að setja þessar skynjara inn í ljósastjörana. Þetta eru litli skynjarar sem eru settir í hvern einasta ljósastjör í borginni og þá var þetta vel mögulegt. Og þetta fannst öllum snjallræði þá, en svo eftir nokkur ár og þegar að þessi tækni fór að komast í skjallana út í heimi, þá var ekki lengur, þá var þessi ljósastjóra hugmynd eða sú tækni, þá var hún orðin úrelt því að nú miðað við allt aðra tækni og þarf ekki að fara í hvern einasta ljósastjór. En ég var þess heiðurs aðnjótandi að fá að prófa sjálfakandi vagn, minnst nú betra að segja, vandar íslenska að segja sjálfakandi heldur en sjálfkeyrandi. En ég fekk að reyna slíkan sjálfakandi vagn í Helsinki árið 2018. Það var tilraunaverkefni að ræða í úthverfi og allir sem ég býst að einhverjir borgarfulltrúar hafi farið á netið og kynnt sér hvað að gerast í þessum málum og þá sjá menn auðvitað að þessi tækni er á fleygiferð. Það verður ekkert aftur snúið, þetta þegar farið að reynast til dæmis í Helsinki þar sem þetta tilraunaverkefni hefur verið víkkað út í alvöru verkefni og sjálfakandi vagnar þar gegna nú mikilvægi hlutverki og svo í fleiri borgum held ég bæði í Svíþjóð og í Bandaríkjunum svo eitthvað sé nefnt. Og þessi þróun hefur tekið töluverðan tíma og það er ekki eins og yfirleitt annað með tækninni einhverjum menn segja að þetta verður búið að taka yfir til 5 ár, það er ekki alveg þannig en einhvern tíman mun þessi tækni komið til skjallana og að reynast vel víða. Og svo þróun hefur ekki farið fram hjá borgarfulltrúum í Reykjavík vegna þess að þetta hefur oft verið rætt. Og borgarfulltrúar Sjálfstæðisflokksins þeir lögðu fram tillögu þetta ekki ósvipaða í október 2019. Það var þá Marta Guðjónsdóttir borgarfulltrúi sem flutti þá tillögu og sú tillaga var samþykkt. Tillaga var samþykkt. Meirihlutinn féllst á tillöguna á þeim tíma og hún fól þetta í sér að það verið farið í heildarúttekt á umferðarmerkingum og sjálfakandi ökutæki eru nefnd. Það var önnur tillaga haustið 2020 líka tilraunaverkefni með sjálfakandi strætisvagna í borginni. Ég held að hún hefði ekki verið samþykkt, henni var vísað áfram. Nú á fundi borgarstjórnar í desember 2017 þá var mjög svipari tillögu borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins vísað til borgarráðs og það fólst einmitt í þeirri tillögu að það hafin greining á tækifærum sem felast í notkun sjálfkeyrandi bíla með það að markmiði að gefa kost á Reykjavík sem samstarfsborg við framleiðendur sjálfkeyrandi bíla. Þessi tillaga fékk í sjálfu sér ágætis viðtökur, henni var vísað til borgarráðs en þá sennilega til svæfingar því að ég get ekki fundið að hún hafi nokkurn tíma verið tekin á dagskrá í borgarráði þráttur að henni hafi verið vísað þangað í árslok 2017. Þannig að
það er þægilegt að líta svo á að rauninni þessi tillaga frá 2017 að hún hafi rauninni orðað þessara hugsun sem er í tillögunni í dag og borgarstjórn og þá hafi hafist eitthvað greininga á tækifærum fyrir þá næstu í 9 árum, þá hafi falist þessi greininga tækifærum en svo greining var samt hafin fyrir því mann vel eftir í Orkuveitunni að það var þessi mál voru til skoðunar og mér finnst mjög líklegt að það liggi fyrir eitthvað skona minnisblöð eða skýrslur um þá vinnu sem sjálfsagt er að skoða frekar. Þannig að borgarfulltrúar góðir, ég tel nú að réttast væri að samþykkja þessa tillögu, skil ekki alveg þessa breytingatillögu sem sumir aðrir sem fer með málið algjörlega aftur á byrjunarreit, útfæra kortlagningu tækifæra, mér er sjálfsagt að skoða kosti og galla, tækifæri og áhættu, sjálfsagt að gera það, en ég býst samt við að það sé bara fyrir löngu búið. Ég býst við að Orkuveitan sé búin að í einhverju leyti, það liggja fyrir fjölmargar skýrslur þetta, þannig að en svona hefur viðkvæði verið, þessi tillaga hefur oft komið hingað inn, eða nokkur sinnum, komið inn í borgarstjórn og nefndi borgarnar í einni eða annarri mynd og alltaf sennilega vegna svona við komum frá minnihlutanum, þá vill meirihlutinn ekki samþykkina, heldur vísinni til einhverja skoðunar, þetta er svo erfitt, skoða áhættu, skoða tækifæri, en ég tel bara rétt að borgarstjórn viti það því að þetta er einhver eltingaleikur eða ekki, þetta skoppar í kring og tillagan kemur aftur og hann er alltaf eins og var í borgarráði 2017, þá er hún bara einfaldlega svæfð, nú á að vísa þessi til einhverja skoðunar, þú veist að 2017, 2019, 2020, dæmin eru fjölmörg, en ég vil ekki láta hjá í lokin að nefna það að við höfum nú haft þetta bakvið eira sem við borgarfulltrúar og það er ekki lengra síðan en mánuður eða 4. febrúar að þá lagði ég fram tillögu í umhverfis- og skipulagsráði það sem minnst á þetta, það sem er lagt til að hafi ráðast í aðgerðir til að bæta almenningssamgöngur við örtvaxandi íbúðahverfi í Gufunesi. En eins og borgarfulltrúar vita þá hefur mikið verið kvartað yfir því að því hverfi sem var auglýst bíllaust á heimasíðu borgarinnar sé illa sinnt og þar eru engar alvöru almenningssamgöngur. Og þá í tillögunni sérstaklega tekið fram að kostir þess verið skoðaðar að hefja tilraunakstur með sjálfakandi strætisvagn í því skyni að koma föstum strætisvagnakstur hverfið og auka þannig þjónustu við íbúa þess. Og þegar ég skrifaði tillögun þá rifjaðist einmitt upp fyrir mér að þegar ég fekk að prófa slíkan vagn í Helsinki árið 2018 þá var það einmitt í úthverfi þar sem slíkur vagn var reyndur, þar sem var ekki mikil notkun á strætisvögnum, þannig að sjálfakandi vagnin var látin hlaupi skarðið. Ég vona að flutningsmaður tillögunar hafi vitað þessari tillögu minni, það hefur verið sjálfstætt að nefna hana, en hafa hann ekki verið kunnugt hana, þá er bara rétt að upplýsa það núna. Nú, slík tilraunaverkefni, það er að fara að nota sjálfakandi vagn víða heim og það hefur yfirleitt alltaf að byrja með slíkum tilraunaverkefnum og ég vek bara aftur athygli á þessari tillögu sem ég gerði held ég hér í borgarstjórn líka í síðasta mánuði og vil hvetja meirihlutann til að sjá til þess að það verði farið í slík tilraunaverkefni, það hefur verið farið í mörg slík víða heim, þau hafa held ég allstaðar gefist vel, ég hef hvergi lesið að svona tilraunaverkefni hafi gefist illa. Þannig að við höfum bara að vinna vinnun okkar og koma þessu verkefni að stað fyrir íbúana í Gufunesi. Það væri mjög góð byrjun að láta þá að sýna minnst viðleitni borgarstjórnar til þess að það bíllausa hverfi geti risið undir nafni. Þá er borgarfulltrúinn Kjartan Magnússon lokið máli sínu og næstur á mælendaskrá er borgarfulltrúinn Friðjón R. Friðjónsson.
Forseti, ég átti nokkrar glærur eftir af kynningunni minni í upphafi og mér langar til þess að þakka fyrir það sem hefur komið fram hérna á undan, en ég fer kannski betur í það á eftir. Það er alveg rétt það sem að borgarfulltrúinn Einar Þorsteinsson kom inn á hérna í ræðinu sinni, samt að við þurfum kannski ekki að fara í þessa veðkanta skynjara og það allt saman sem að hefur fylgt reglum og umræðum sjálfkeyrandi bíla og sjálfkeyrandi farartæki hingað til. Vegna þess að það er búið að safna svo ofboðslega miklum upplýsingum umferð og ekki bara þessi sjálfkeyrandi bílar, eins og borgarfulltrúinn Einar Þorsteinsson kom inn á, þá eru Teslurnar að safna ofboðslega miklu magni af upplýsingum líka bara í venjulegri umferð og deila með móðurfélaginu, ef svo má segja. Mér finnst meirihlutinn vera full neikvæður á þessa tillögu okkar og vegna þess að við erum bara að tala um að taka ákveðin skref. Við erum að tala um það að við mótum stefnu. Við erum að tala um það að við hefjum samtal, að við kynnum okkur reglugerðir á EES-svæðinu, að við veljum okkur svæði sem að við ætlum að byrja á að gera tilraunir eða leiðir, á hvaða strætisvagnaleiðir við gætum byrjað að gera tilraunir á. Og síðan förum við í einhvers konar samstarf og við metum innviði, við gætum sótt styrki líka og gætum síðan farið í tilraunaverkefni kannski eftir 1,5 til 2 ár á einhverjum leiðum með öryggis ökumanni, eða veit maður ekki hvað að kalla þetta er ekki ökumaður en þetta er eitthvað sem að fylgist með, vörðurinn í strætó, hann fylgist með. Þetta hefur alls konar samfélagsáhrif eins og hefur verið komið inn á hérna, og ég deili alveg áhyggjum borgarfulltrúans Hjálmar Sveinssonar sem er því miður ekki hérna í salnum það að sjálfkeyrandi einkabílum muni fjölga mjög mikið. Ég skil alveg þær áhyggjur. Mér finnst meira spennandi það umhverfi sem að einhvers konar blanda af almenningssamgöngum og sjálfvirkum leigubílum sem að getur veitt þá þjónustu að koma fólki fram á milli staða. Ég þekki hins vegar fólk sem að ég veit að mun alltaf, hvernig svo sem að ökutæki verða, mun eiga sinn eigin bíl, vegna þess að það er það sem að þau vilja. En ég held að það séu ótal margir sem að muni velja það líka að nota einhvers konar sjálfkeyrandi farartæki, hvort sem það er í litlum strætóum eða stórum strætóum eða leigubílum eða hvernig svo sem það er. Og það er ekki bara þeir sem ætla að fá sér í glas, sko. Heldur líka bara þeir sem að finnst ekki gaman að keyra. Það sem við erum að leggja til er einhvers konar skrefaskiptiinnleiðing. Það er alltaf það sem við myndum, yrði alltaf ferlið. Og þannig að ég nota hérna hvað þurfum að gera til þess að leyfa rekstur Waymo, en í því felst auðvitað bara sjálfkeyrandi umferð. Þetta snýst líka almenningssamgöngur. Þetta snýst líka aðra tækni. Þetta snýst líka Teslurnar og önnur fyrirtæki. Við þurfum að breyta umferðarlögum. Við þurfum að hjálpa til við það að skiltin verði, kannski þurfum við bara að bæta lýsinguna, en kannski þurfum við að væri betra að hafa þau einhvers konar véleysanleg til þess að vera öruggum þetta, til þess að fólk fyllist öryggi, vegna þess að það verður líka hluta verkefninu, að sannfæra fólk það að þetta sé örugg lausn. Þær áskoranir sem við höfum stöndum frammi fyrir eru lagalegar, það eru veður, það er viðhorf almennings, það er kostnaður, það er öryggi, netöryggi og líka það þurfum við að tryggja og við þurfum að tryggja það ákaflega vel, þannig að ökutæki, farartæki verði ekki hökkuð.
og tekin undir stjórn einhver annara. Við teljum að þetta sé framtíðin, en við teljum að þetta sé nútíðin líka. Og við höfum tækifæri til þess að vera meðal fremstu borga. Við verðum ekki fremst, en við verðum meðal fremstu borga. Þannig að þess vegna leggjum við þessa tillögu til, þess vegna leggjum við til að hún verði samþykkt, óbreytt og við setjum kannski aðeins kassan út og verum hugrökk í eitt skipti. Þá hefur borgarfulltrúinn Friðjón R. Friðjónsson lokið máli sínum og næstur á mælendaskrá er borgarfulltrúinn Björn Gíslason. Já, forseti, ágætu borgarfulltrúar. Þetta er búin að vera flott umræða hérna í dag þessa tillögu og sem farið hefur fram hér í salnum. Hún er í rauninni mjög mikilvæg, ekki aðeins vegna sjálfkeyrandi bíla sem slíkra, heldur vegna þess hvernig við nálgumst tæknibreytingar og nýjungar í samgöngum almennt. Það sem hefur skipta máli í þessari umræðu er að við horfum ekki á þessa þróun eingöngu sem tæknilegt fyrirbæri, heldur sem hluta af stærri mynd. Samgöngur í borgum er að taka miklum breytingum. Við sjáum það í rafvæðingu bílaflotans, í nýjum lausnum í deilihakerfinu, í snjöllum samgöngukerfum og í sífellt meiri samþættingu tækni og innviða. Sjálfkeyrandi bílar eru einfaldlega einn hluti af þessari þróun. Þess vegna er tillaga Sjálfstæðisflokksins ekki fyrst og fremst tillaga ákveðna tækni, hún er tillaga að Reykjavík hafi skýra sýn á það hvernig borgin vill þróa samgöngur sínar til framtíðar. Ef við horfum á borgir sem hafa verið framarlega á þessu sviði, þá sjáum við að þær gera eitt mjög skýrt. Þær bíða ekki eftir því að tæknin komi og banki upp á dyrnar hjá þeim. Þær undirbúa sig. Þær kortleggja möguleika og áskoranir. Þær skoða hvaða lagaramma þarf að þróa og hvaða innviði þarf að byggja upp. Það er einmitt þetta sem tillagan gengur út á. Sjálfkeyrandi bílar geta haft áhrif á borgarskipulag með öðrum hætti en hefðbundin ökutæki. Ef tæknin þróast áfram eins og margir sérfræðingar telja líklegt, gæti hún til dæmis haft áhrif á hvernig við hugsum bílastæði, eins og reyndar hefur verið talað hér í dag. Hvernig við skipuleggjum flæði umferðar og hvernig samgöngukerfi nýtist yfir daginn. Í dag standa bílar stóran hluta dagsins kyrrir. Með sjálfvirkri aksturstækni gæti nýting ökutækja orðið allt önnur. Bílar gætu þjóna fleiri ferðum, nýting orðið meiri og þörf fyrir bílastæði jafnvel minnkað til lengri tíma. Þetta eru spurningar sem borgir víða heim eru þegar farnar að skoða. En það er líka annað sjónarhorn sem mér finnst mikilvægt að nefna í þessar umræður. Reykjavík er lítil borg í alþjóðlegu samhengi. Það þýðir að við þurfum oft að vera sérstaklega meðvituð að fylgjast með þróunni og taka þátt í henni þegar það er skynsamlegt. Ef við gerum það ekki, er hætt við að við sitjum eftir þegar nýjar lausnir verða hluti af daglegu lífi í öðrum borgum. Tillaga okkar gengur því út á að Reykjavík sé virkur þátttakandi í þessari þróun. Að borgin fylgist með, taki þátt í samtali við stjórnvöld og skoði hvernig lagarammi og innviðir geta þróast þannig að ný tækni geti þegar þar að kemur nýst borgarbúum. Þetta er raun
mjög hófstillt og skynsamleg nálgun. Við erum ekki að leggja til að sjálfkeyrandi bílar verði teknir í notkun á morgun. Við erum ekki að leggja til kostnaðarsamar framkvæmdir eða fljótfærar ákvarðanir. Við erum einfaldlega að leggja til að borgin undirbúi sig. Og það tel ég vera eðlilegt hlutverk ábyrgra stjórnvalda að horfa fram á veginn, fylgjast með breytingum og tryggja að samfélagi sé tilbúið þegar ný tækifæri eða nýjar áskoranir koma fram. Og þessi vísa til borgarstjóra og ég veit nú ekkert hvernig ég veit ekkert hvernig það fer, en við verum að vona að við tökum dálítið bara ákvörðun í þessu máli eins og kom fram hjá Friðjóni Friðjónssyni, borgarfulltrúa. Ég loki máli mínu. Þá er borgarfulltrúinn Björn Gíslason lokið máli sínu og næsta mælendaskrá er Ragnhildur Alda María Vilhjálmsdóttir. Þess að hugsi, allir að bíða eftir snakkinu, það komið fram. Herru, ágæti forseti og borgarstjórn. Við sjálfstæðismenn leggjum hér fram tillögu sem snýst ekki bara bíla, þetta er tillaga sem snýst einfaldlega framtíð Reykjavíkur. Við stöndum á tímamótum í samgöngum þar sem að sjálfkeyrandi tækni er ekki lengur einhver fjarlægur framtíðar blús, heldur raunveruleiki sem er þegar farin að móta borgir víða heim. Og spurningin sem við stöndum frammi fyrir er ekki hvort þessi þróun sé að eiga sér stað, heldur hvort Reykjavík ætlar að vera þáttakandi í henni eða sitja eftir og styrkja sína stöðu sem svona krónískur eftirbátur annarra borga í samgöngum. Þannig að tillagan okkar snýst bara það að móta skýra framtíðarsýn og skapa þær aðstæður að Reykjavík getur orðið meðal fremstu borga þegar kemur að innleiðingu sjálfkeyrandi tækni. Þetta er mikilvægt vegna þess að áhrifin af þessari þróun verða veruleg, bæði fyrir öryggi, fyrir þjónustu, hagkvæmni og einfaldlega skipulag borgarinnar. Þannig í fyrsta lagi snýst þetta öryggi. Langflest umferðarslys verða vegna mannlegra mistaka, sjálfkeyrandi tækni hefur þann möguleika að draga verulega úr slysum af þessum toga og þannig auka öryggi allra vegfarenda. Þetta er því ekki bara tæknilegt framfaraskref, heldur beinlínis heilbrigðismál og lífsgæðamál fyrir íbúa borgarinnar. Í öðru lagi snýst þetta þjónustu og aðgengi. Sjálfkeyrandi bílar geta aukið sjálfstæði fólk sem í dag á erfitt með að komast ferða sinna, svo sem eldri borgara og fatlaðra. Þannig að þetta myndi líka bara stórlækka rekstrakostnað hjá okkur á velferðarsviði og auka öryggi farþega. Sjálfkeyrandi bílar geta líka bara einfaldað daglegt líf fjölskyldna og skapa nýja möguleika til hreyfanleika. Þannig að þetta er ekki lúxuslausnir heldur tæki sem geta aukið frelsi og jafnræði í samfélaginu og aukið tækifæri allra til þess að komast leiðar sinnar í samfélaginu. Þannig í þriðja lagi snýst þetta hagkvæmni og bara nýtt samgöngulíkan. Með aukinni samnýtingu sjálfkeyrandi bíla má draga úr kostnaði, draga úr þörf á bílaeign og nýta innviði betur. Því sjálfkeyrandi bílar þurfa auðvitað bílastæði eins og aðrir en eðlið er ólíkt af því að við erum þá frekar að tala sleppistæði eins og fyrir ræðu menn hér hafa komið inn á. Því að þegar þessi tækni fer á fullt flug verður það þannig að bílanir eru einmitt í vinnu allan sólarhringinn og nýtingin á fjárfestingunni sem er bara bílaeign borgarbúa verður miklu betri. Og það verður minni þörf á, með þessari breyttu bara notkun bílaeignarinnar, verður minni þörf fyrir bílastæði sem eru hugsuð til langtímum saman, sem eru þá við vinnustæði og heimili, þar sem tilgangurinn er í raun og veru bara langtíma geymsla, því að eðli bílastæðana er að fara að breytast. Við munum þurfa að hugsa þau líka svolítið upp á nýtt. Þannig í fjórða lagi snýst þetta samkeppnishæfni Reykjavíkur. Því að borgir sem taka snemma þátt í þessari þróun
munu laða að sér þekkingu, fjárfestingu og nýsköpun. Og ef við ætlum að bera okkur saman við fremstu borgir heims, verðum við líka að vera tilbúin til þess að skapa skýran ramma, skýran lagaramma, prófunarumhverfi fyrir nýja tækni. Við þurfum að vera opin fyrir nýri tækni. Og í dag staðan sú, og það einmitt ekki heimilt að keyra bíla án ökumanns á Íslandi, þetta bara úrelt og gamaldags. Og því nauðsynlegt að hefja samtal við ríkið breytingar og regluverki sem gera okkur kleift að stíga þessi fyrstu skref okkar sem að borgir víða heim eru þegar búin að stíga og eru bara komin á fulla ferð með. Þannig að tillagan sem hér liggur fyrir, hún ekki að gera ráð fyrir að stökkva hugsunarlaust inn í framtíðina, heldur að undirbúa okkur á ábyrgan hátt. Hún gerir ráð fyrir greiningu, tilraunasvæðum og skýru samstarfi við ríkið. Hún snýst að byggja upp þekkingu og skapa forsendur til þess að taka upplýstar ákvarðanir í kjölfari. Að því við verðum líka að hafa það í huga að vissulega munu sjálfkeyrandi bílar ekkert leysa allar áskoranir, en þeir munu vera hluti af heildstæðu samgöngukerfi borgarinnar. Það það sem að mun gerast í framtíðinni. Og þeir verða líka bara stór hluti af almenningssamgöngum. Þetta eru bara nýju almenningssamgöngunar. En til viðbótar munu þeir geta aukið sveigjanleika og bætt þjónustu og bara gert allt samgöngukerfið skilvirkra á allan hátt. Þannig að hér stöndum við frammi fyrir vali, eigum við bara að bíða og sjá hvernig aðra borgir þróast og kannski einhvern tímann þegar einhverjum hentar að fara að spá í þessu, gera ekki nokkurn skapaðan hlut, heldur bara að bíða. Eða ætlum við að taka þátt og móta framtíðina sjálf. Sjálfkeyrandi tækni, hún mun breyta borgum, hún strax byrjuð að breyta borgum. Þetta bara óumdeilt. Þannig að spurningin ætlar Reykjavík að vera í fararbroddi? Eða ætlar Reykjavík að vera, rekandi lestina? Það ekki? Aftast. Þannig við sjálfstæðismenn, við viljum að Reykjavíkurborg sé framsækin borg, við viljum að Reykjavíkurborg sé samkeppnishæf borg og við viljum að Reykjavíkurborg sé borg sem tilbúin fyrir morgundaginn. Og þess vegna leggjum við þessa tillögu fram. Takk fyrir. Þá borgarfulltrúin Ragnhildur Alda María Vilhjálmsdóttir lokið máli sínu og næsta mælendaskrá borgarfulltrúin Hildur Björnsdóttir. Forseti, ágæta borgarstjórn, við mælum hér fyrir tillögu okkar sjálfstæðismanna sjálfkeyrandi tækni og frummælandi hefur farið vel yfir málið og ástæður þess að við leggjum þessa tillögu fram ásamt öðrum ræðumönnum hér í dag. Nú það gaman að rýna aðeins aftur í tímann og sjá að sjálfstæðismenn hafa verið að tala fyrir sjálfkeyrandi umferð mörg ár aftur í tímann og fyrstu heimildir finn ég aftur til ársins 2017. Þannig að við höfum verið nokkuð framsýn í þessum efnum og ég verð að viðurkenna sjálfa þegar ég fer fyrst í framboð árið 2018 og við sjálfstæðismenn erum að tala fyrir sjálfkeyrandi bílum að þá fannst mér þetta vera svolítið umræða eins og hún væri komin úr einhverju sci-fi kvikmynd og hálfu óraunverulegt að þetta yrði raunveruleikin í náinni framtíð. En nú eru 8 ár liðin og við sjáum hvernig tækninni fleygir fram og hvernig þessi tækni að ryðja sér til rúms víða í borgum í kringum okkur. 2018 fannst mér þetta vera ofsalega langt inn í framtíðinni en stundum renna það upp fyrir manni að framtíðin núna og þetta nákvæmlega þannig mál og ég hef nú oft kvartað undan því að mér finnst borgarstjórn ekki nægilega oft setja sér markmið að vera meðal fremstu borga og smæðin gerur okkur oft kleift að keppast að vera meðal fremstu borga og þó að nokkrar borgir séu komnar mun framar en við í þessum efnum að þá gætum við með stórstígum skrefum og með því að taka ákvarðanir eins og þessar sem að liggur hér fyrir í dag þá gætum við komið okkur allavega meðal fremstu þjóða. Þannig að ég kalla eftir bara miklu meiri metnaði í þessu sem öðru. Hér hefur þetta verið raktir allir helstu kostir þess að fara á stað í þessa vegferð. Ég tel að aukin innleiðing sjálfkeyrandi tækni gæti dregið verulega úr bílaeign,
að fjölskylda kemist til að mynda betur af með einn bíl í stað tveggja, að þarna getu heimili samnýtt einn bíl með betri hætti ef að bílinn getur ekið á milli staða. Hér hefur líka verið farið yfir hvernig draga mætti úr bílastæða þörf með sjálfkeyrandi tækni, þar sem að bílar eru síður í kyrrstöðu, þeir eru meira á ferðinni að þjóna fleirum yfir daginn, en veruleikin eru þetta sá að bílarnir okkar eru ekki í notkun langstærstan hluta sólarhringsins. En með innleiðingu sjálfkeyrandi tækni gætu fleiri nýtt færri bíla. Og svo það þetta eitt stórt mál, því við erum alltaf að tala hérna almenningssamgöngur og hér eigi að efla almenningssamgöngur og hvað það muni kosta að reka öflugar almenningssamgöngur, að langstærsti kostnaðarliðurinn við rekstur almenningssamganga eru þetta launaliðurinn. Og ef maður skoðar ársreikning Strætó þá er nú svolítið tyrfið að átta sig nákvæmlega á hversu hár launakostnaðurinn í stóra samhenginu, vegna þess að það eru akstur keyptur í útboðum og annað slíkt, en við getum til að mynda horft bara á fjárhagsáætlun Reykjavíkurborgar og séð hvernig laun og launatengt gjöld hafa numið 76 til 86% af rekstrarkostnaði borgarinnar á þessu kjörtímabili. Þannig að það má alveg ætla að laun og launatengt gjöld séu ríflegur hluti af rekstri Strætó í dag, eitthvað í námunda við 70% að minnstakosti, og það sama geti auðvitað átt við framtíðar almenningssamgöngur. Þannig leið og við erum komið með sjálfkeyrandi vagna, sjálfkeyrandi tækni, sjálfkeyrandi almenningssamgöngur, þá getum við dregið verulega úr þessum rekstrakostnaði og það er mikið hagræði í því. Mér finnst þetta tímabær tillaga. Ég er svolítið hissa að hér leggja meirihlutin til einhverjar breytingatillögur, mér finnst það svolítið svona eins og það sé einmitt sama hvaðan gott kemur, að menn vilji setja mark sitt á þetta en ekki bara samþykkja þessa góðu tillögu eins og hún er, og ég vona þetta ennþá að hún verði samþykkt. Þá borgarfulltrúinn Hildur Björnsdóttir lokið máli sínu. Næstur á mælendaskrá Kristinn Jón Ólafsson. Forseti, ágætu borgarfulltrúar sem eru hér í salnum. Ég fagna þessari tillögu borgarfulltrúans Friðjóns R. Friðjónssonar. Að ræða framtíðina í borgarstjórnarsalnum er eitt það skemmtilegasta sem ég geri. Nú er það mótun framtíðarsýnar og innleiðingar á sjálfkennandi tækni í Reykjavík. Sem starfsmaður borgarinnar kom ég að því að flytja inn fyrsta sjálfkeyrandi bílinn til landsins. Það var árið 2018. Og það virkaði svo vel að reikniritið stoppaði bílinn þegar það fór að snjóa. En allt gekk vel að lokum. Tæknin hefur svo þróast hratt undanfarin ár. Sjálfkeyrandi tækni mun breyta samgöngum, en spurningin er hvernig, hvar og hvenær. Sjálfkeyrandi einkabílar, eins mikið og þeir eru spennandi, munu þó ekki leysa samgönguvanda borgarinnar. Í fyrsta lagi er það rúmfræðin. Jafnvel þótt hver einasti bíll á götunni verði sjálfkeyrandi á morgun, og þeir geti vissulega ekki mun nær hver öðrum og verið deilt á milli fólks, þá verða bílarnir enn til staðar. Í því felst engin heildarlausn, hvorki fyrir samgöngun né fyrir umhverfið. 100.000 snjallir og sjálfkeyrandi bílar í umferðarteppu eru ennþá bara umferðarteppa. Við leysum ekki plássleysi borga með því einu að fjarlægja stýrið. Fjölbreyttar lausnir eru lykillinn. Í öðru lagi krefst blönduð umferð þess að við leysum siðferðislegar spurningar. Við þekkjum öll hinn svokallaða sporvagsvanda, með leyfi forseta hið svokallaða trolley problem. Þegar slys er óhjákvæmilegt á reikniritið að velja hvern það keyri á. Við höfum enga samfélagslega eða lagalega sátt slíka útvistun. Einn sjálfkeyrandi bíll í Bandaríkjunum keyrði sem dæmi daginn mitt á milli skotlínu lögreglu og aðila sem hún var að elta uppi. Hættunar eru þarna líkt og í dag, og því mikilvægt að taka umræðan út frá öllum vinklum með gagnrýnum huga. Tækniþróun er í veldisvexti og er ég sjálfur jákvæður fyrir að skoða og prófa nýja lausnir. Tæknin virkar vel á afmörkuðum og stýrðum svæðum, í vörugeymslum, á innilokuðum hafnarsvæðum fyrir gámaflutninga á flugvöllum og afmörkuðum tilraunaleiðum þar sem umferð er mestu leyti aðskilin frá annarri umferð. Rannsókn frá 2024 sýndi að sjálfkeyrandi akstur á sérakrinum flýtir þróun tækninnar og eykur árangur.
Sjálfstæðisflokkurinn kallar eftir því að við færum innviði borgarinnar til að gera sjálfkennandi tækni og faratæki möguleg. Besti, öruggasti og rökréttasti innviðurinn til að flýta þessari innleiðingu í Íslandi er sérakrein borgarlínunar. Sérakrein hennar skapa hið fullkomna afmarkaða rými. Þar er umhverfið lokað, snjóbræðsla vonandi tryggð og hægt að byggja upp það innviði til þess að stuðla að öryggi. Sérakrein á borgarlínu eru flugbraut framtíðarinnar fyrir sjálfkennandi tækni innan Reykjavíkurborgar. Með það að leiðarljósi óska ég eftir því að Sjálfstæðisflokkurinn berjist þá jafn hart fyrir borgarlínunni og sérakreinum hennar. Þá getum við vonandi öll notið þess að ferða saman í sjálfkennandi borgarlínu í nánustu framtíð. Takk fyrir. Þá hefur borgarfulltrúinn Kristinn Jón Ólafsson lokið máli sínu og næstur á Já, ansvar, gjör svo vel. Einn borgarfulltrúi óskar eftir að veita ansvar og það er borgarfulltrúin Ragnhildur Alda María Vilhjálmsdóttir. Já, ágæti forseti, ég gekk hérna inn bara í náttúrulega blálokinn til þess að heyra dissið. Sko, hversu lengi á fólk að bíða eftir þessu? Spyr ég borgarfulltrúan Kristinn, ég man ekki eftir nafnið, einmitt núna, Pírata. Að því að við erum hérna, þetta er svo dæmigert, við erum hérna með tillögum það að undirbúa okkur fyrir framtíðina sem er að koma. Því tæknin er bara komin, að því að fólk, fyrirtæki, út í hennum stóra heim er byrjað að búa til þessa tækni og við munum væntanlega flytja hana inn einhvern tímann og kaupa hana. En lausnin er alltaf svo sama hérna frá meirihlutanum sem er svo að nei, bíði bara og samþykkið þessa lausn sem að við komum með sem að er rosalega gömul og úrelt. Og það verður leiðin til þess að vera með góðar almenningssamgöngur. Í staðan fyrir að bara, þú veist, leyfa einkaframtækinu og fólkinu sjálfu bara að velja. Það er að gera. Allavega, þannig að ég spyr, og það er kannski spurningin yfir í lok þessar ræðu, sem er bara hversu lengi á að bíða? Því hér á nú að fella tillögum að undirbúa innviðina hérna sem eru þegar fyrir hendi til þess að taka á móti framtíðinni. Þannig hversu lengi eigum að bíða eftir einhverjum nýjum lausnum í samgöngum í Reykjavík. Það er borgarfulltrúin Ragnhildur Alda María Vilhjálmsdóttir lokið við að veita ansvar og svara það ansvari borgarfulltrúin Kristinn Jón Ólafsson. Forseti, borgarfulltrúi Ragnhildur Alda Vilhjálmsdóttir, takk fyrir fyrirspurnina. Mér þykir vænt hana. Við erum ekkert að bíða. Ég er ekkert að tala um að bíða. Við erum hiklaust að taka skrefið og skoða þær lausnir sem eru í farvatninu. Eina sem ég er að benda sérstaklega á að við erum að fara að byggja upp innviði sérakrein á borgarlínu sem vera tilvalin leið til þess að vera það prófunarsvæði fyrir sjálfkennandi tækni í borgarlandinu. Ég myndi vilja leggja höfuðáherslu á það að þegar við erum að byggja upp innviði innan borgarinnar sem geta nýst í að innleiða sjálfkennandi tækni með þeim hætti að því það hefur sýnt svo sannað í öðrum framsýnum borgum að það er leiðin. Samgöngu sérfræðingar helst út í heimi tala um það og rannsóknir sýna það og þannig erum við bara komið með innvið sem við getum nýtt. Þannig ég er ekki að tala um bíða, ég er að tala um að hiklaust að halda áfram, vera framtíðarsýnina, bara verja hana, vera framsýn borg og ekki hika við það. Takk fyrir. Það var borgarfulltrúin Kristinn Jón Ólafsson lokið við að svara ansvari og veiti þá ansvar öðru sinni borgarfulltrúin Ragnhildur Alda María Vilhjálmsdóttir. Já, ágæti forseti, mér finnst nefnir þannig kannski kjarna svolítið hvað sem er svona biðstefna meirihluti hans vegna þess að borgarlínan og innviðinir undir hana þeirra er ekki að vænta fyrir næstu 10-20 ár sko, í besta falli. Það er allavega ekki forgangsmál hjá þessari ríkisstjórn sem er bara að spá í ESB og svo framvegis. Þannig að það sem ég velti fyrir mér er þá bara ok, því hér eru við með innviði sem sjálfgerði tæknin mun koma til með að nota, bara fyrir hendi. Þannig að sjálfstæðismenn hafa greinilega eins og kom í ljós í máli fyrir borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins lagt fram tillögu að Reykjavíkurborg undirbúist undir þetta bjóði framtíðinni heim. En meirihlutinn stundar það að ýmist komið breytingatillögur eða samþykja einhverja skoðun eða flefle og bla bla
og svo heyrist ekkert af þessum tillögum meir. Það bara verða andvana fættar þarna hér í þessum sal vegna þess að meirihlutin ætla sér aldrei að samþykkja þær. Og svo bara kemur eitt af mínum uppáhaldspírutum, svo það sé sagt, og fer að tala borgarlínuna eins og hún í raun og veru, þú veist, það bara önnur og sér tillaga ef að borgarfulltrúinn vill að borgarlínan sé sjálfkeyrandi, gott og vel. En við erum að tala að nota innviðina sem við erum með núna, við erum að tala hvernig við ætlum að fá þessa tækni hér og ekki lengur að bíða 10-20 ár. Okkur langar að byrja. Það var borgarfulltrúinn Ragnhildur Alda María Vilhjálmsdóttir lokið við að veita andsvar öðru sinni og svara þá andsvar öðru sinni borgarfulltrúinn Kristinn Jón Ólafsson. Forseti og borgarfulltrúi Ragnhildur Alda Vilhjálmsdóttir, takk fyrir. Ég er sammála. Við eigum ekkert að bíða. En ég held við séum ekki til að sammála hvar áherslan eigi að vera. Sérakreinar á borgarlínu það sem að fara í uppbyggingu og í uppbyggingu. Og rannsóknir sýna fram á það að það einmitt svæðin sem nýtast til að tryggja öryggi og innleiða sjálfkeyrandi tækni í borgum. Það fyrsta skrefið og það margs annars. Varðandi, tímasetningar, seinkunin alltaf, þetta alltaf að dragast á langi með sjálfkeyrandi tækni. Það McKinsey spurði 90 sérfræðingum þróunum fyrra og þeir að tala að massakaup á sjálfkeyrandi leigubílum ekki að vænta fyrir 2030. En að sjálfsögum við að byrja að rýna tækifærin í borgarlandinu og ég bara benda á það augljósa að sérakreinar borgarlínu flugbrautin fyrir sjálfkeyrandi tækni í Reykjavík. Það var borgarfulltrúinn Kristinn Jón Ólafsson lokið við að svara andsvar öðru sinni og telst þá andsvörum undir þessari ræðu lokið og næstur og síðastur á mælendaskrá borgarfulltrúinn Friðjón R. Friðjónsson. Forseti, við þurfum ekki að bíða en bíðum samt. Það svolítið svona kjarnar það sem að kemur frá meirihlutanum í þessum umræðum sem ákveðin vonbrigði. Mér finnst, eins og ég hef nú sagt hérna áður, mér finnst viðhorf meirihlutans vera fullt af ótta. Við, eins og hefur komið fram í þessari umræðu, að þá hafa þessar tillögur og álíka tillögur komið oft fram áður. Og það kannski handvömm hjá mér að hafa ekki minnst á það hérna. Vegna þess að það kannski rammað þetta betur inn. Við erum aftur og aftur búin að segja að við ætlum að skoða og við ætlum að greina og við ætlum að gera hitt og við ætlum að gera þetta. En ekki bara tími til kominn til þess að fara að gera? Tillagan okkar felur í sér það sem að þarf að gera fyrir borgarlínu ef að hún á að vera sjálfkeyrandi á sínum sérakreinum. Hvort svo sem hún miðjusett eða sett til hægri eða hvar svo sem hún liggur, tillagan okkar forsenda þess að við förum í þessa vinnu sem við þurfum að fara í. Það það sem við erum að leggja til. Þess vegna það svo mikil furða að meirihlutinn skuli ekki taka þessari tillögu okkar fagnandi. En það þetta með vinstrimennina, þeir sjá alltaf vandamálin en aldrei lausnirnar. Það liðu 20 ár
í Bandaríkjunum frá því að fyrsti Ford T-model bíllinn rann af færibandinu þar til þeir voru orðnir jafn margir og heimili í Bandaríkjunum. Það er ekki langur tími. Ég held að þessi tækni verði miklu fljótari. Jú, síðustu 5% eru erfið og það verður erfitt að komast upp á 5. stigið. En við munum samt sem áður sjá, og það er það sem við höfum verið að leggja áherslu á, það eru það sem hægt var að kalla almenningssamgöngur, hvort heldur þær eru með leigubílum eða með í almenningssamgöngum, sem mér finnst vera ofboðslega áhugaverður hluti af þessari þróun. Og það að sjá bíla í Evrópu keyrandi án þess að maðurinn sé við stýrið í umferð, í gangandi og hjólandi umferð inn í bæjarhlutum. Það segir okkur það að þessi tækni, hún er komin. Og það að við ætlum að fara enn eina ferðina í þessar áhættugreiningar og vandamálagreiningar og það allt saman, það bara sýnir munin á þessum meirihluta og okkur sem erum hérna hinum megin við borðið, að við sjáum lausnir, ekki vandamál. Og við sjáum tækifæri en ekki ógnir. Og þess vegna finnst mér þetta leiðinlegt að meirihlutinn fókuseri og telji þessa tillögu snúast fyrst og fremst sjálfkeyrandi einkabíla, því að hún snýst ekki það. Hún snýst það að við leggjum fram grunninn og við byrjum þá vinnu sem er grunnurinn að því að hafa almenningssamgöngur, sjálfkeyrandi og síðan þegar að hvenær svo sem að það verður, eftir 10 ára, 15 ár, þegar að 5. stigið næst. Kannski gerast þetta 5 ár, við vitum það ekki, en við ætlum að vera tilbúin. Þannig að mér finnst breytingartillaga meirihlutans eins og áður hefur komið fram vera frekar mikil móðsuða. Það er svo sem ásættanlegt að þessu sé ekki hafnað. Það væri líka mjög sorglegt fyrir þennan meirihluta ef hann væri að hafna þessu, en annað eins hefur gerst. En ég vil samt hvetja meirihlutan til þess að samþykkja tillöguna óbreytta og horfa á lausnirnar og tækifærin frekar en ógnirnar og vandamálin og hætturnar. Þá er borgarfulltrúinn Friðjón R. Friðjónsson lokið máli sínu og forseti hefur ákveðið að taka 3 mínútna fundar. Nei, við erum undir signal.
fundi er þá framhaldið í borgarstjórn Reykjavíkur og borgarfulltrúin Líf Magnúsdóttir hefur óskað eftir því að komast á mælendaskrá. Takk fyrir þetta, ágæti forseti, ástkæra ylhýra borgarstjórn, takk fyrir bara lifandi og skemmtilegar umræður framtíðina. Ég kem hingað upp með svo breytta breytingatillögu og ég hef sett mig í samband við tillögu flytjanda, Friðjónsson borgarfulltrúa og þá er svo breytt tillaga, hún hljómar þá svo. Með leyfi forseta, borgarstjórn samþykkir að fela borgarstjóra að kortleggja tækifærin og áhættuna sem felast í nýtingu sjálfkeyrandi tækni í samgöngum. Borgarstjóra verði jafnframt falið að hefja samtal við önnur stjórnvöld, svo sem samtök sveitarfélaga á höfuðborgarsvæðinu, Samband íslenskra sveitarfélaga og viðeigandi stofnanir og félög samstarf og nauðsynlegar breytingar á lögum og regluverki svo heimilt verði að prófa og hugsanlega innleiða sjálfkeyrandi farartæki á Íslandi. Niðurstöðu kortlagningarinnar skal síðan leggja fyrir borgarráð. Ég ætla í þessum töluðum orðum að senda borgarstjórn þessar breytingar á tillögunni með track changes. Takk fyrir. Þá er borgarfulltrúin Líf Magnúsdóttir lokið máli sínu og næstur á mælendaskrá er borgarfulltrúin Friðjón R. Friðjónsson. Forseti, á meðan við bíðum sendinga er farin, frá borgarfulltrúanum Líf Magnúsdóttir vil ég þakka henni fyrir að gera þessa léttvægu breytingu á breytingatillögunni sem að meirihlutinn flytur. Hún er til bóta og ég held að við getum fallist á að styðja þá breytingatillögu þó að við hefðum auðvitað kosið. Við hefðum auðvitað kosið að upprunaleg tillaga hefði verið samþykkt vegna þess að í henni felst meiri yfirlýsing heldur en gerir í þessari breytingatillögu hvert við stefnum og hvað við ætlum að gera. En við þökkum fyrir mólana þó við fáum ekki allt brauðið og við held ég að ég vona að félagar mínir í borgarstjórnarflokki Sjálfstæðisflokksins fylgi mér í að styðja þá breytingatillögu sem að meirihlutinn er að leggja til hérna. Og við getum allavega sammælst það að borgarstjórn styðji að við séum á leiðinni inn í þessa, svo ég noti nú aftur uppáhaldsorð borgarfulltrúans Helma Sveinssonar, vegferð. Þannig að borgarbúum og okkur öllum sé ljóst og nýrri borgarstjórn sem að verður þó nokkuð breytt með þá sem að situr hér núna, hún geti tekið þessa tillögu og þessar hugmyndir. Núverandi borgarstjóri hefji þá vinnu og næsti borgarstjóri klári vinnuna við það að við tökum fagnandi á móti þeirri framtíð sem að felst í sjálfkeyrandi samgöngum og sjálfkeyrandi farartækjum og verðum meðal fremstu borga í að innleiða þessa tækni í Evrópu og meðal nágranna landana. Takk fyrir. Þá
Þá var borgarfulltrúinn Friðjón R. Friðjónsson lokið máli sínu og einn borgarfulltrúi er óskað eftir að veita andsvar og það er borgarfulltrúinn Líf Magnúsdóttir. Forseti, já, ég var að lesa hana aðeins aftur yfir og ég sá að það þyrfti að skýra eitt samhengi setningar, þannig að ég bætti við og hefja samtal við Alþingi nauðsynlegar breytingar á lögum, en það er ekki eðlisbreyting, þetta er bara að það er samtalið sem að þú þarft að taka ef að þú vilt skoða breytingar á regluverkið að lögum og ég lít bara svo á að allir séu samþykkir þessari útskýringu sem ég bætti við hérna og munu senda Helgu Björk Leggsdal. Takk fyrir og góða ferð. Þá hefur borgarfulltrúinn Líf Magnúsdóttir lokið að veita andsvar og þá er ekki fleiri borgarfulltrúar á mælendaskrá og umræðu lokið undir þessum lið. Og þá göngum við til atkvæða tillögu borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins innleiðingu sjálfkeyrandi tækni en borist við breytingar til að borgarfulltrúa samstarfsflokkanna sem borgarfulltrúa fengi senda í tölvupósti og við byrjum að greiða atkvæði hana. Þeir borgarfulltrúar sem samþykkja vilja breytingartillöguna vinsælast gefið þess merki. Þá telst breytingartillagan samþykkt með öllum greiddum atkvæðum samhljóða. Þá er gengið til atkvæðum tillögu Sjálfstæðisflokksins svo breytta. Þeir borgarfulltrúar sem að samþykkja vilja tillöguna vinsælast gefið þess merki. Telst þá tillagan samþykkt samhljóða. Forseti líka. Já, forseti. Auðvitað. Já, þá bara göngum við til næsta liðar sem er þriðji liður á útsendri dagskrá og það er stefna í málaflokki fatlaðs fólks 2026 til 2036 fyrri umræða að beiðni samstarfsflokkanna og fyrst til að taka til máls það er Sanna Magdalena Mörtudóttir. Forseti og borgarstjórn og öll sem eru að fylgjast með. Þegar ég settist niður og fór að undirbúa þessa kynningu og umræðu og þá fannst mér sérkennilegt að byrja á orðunum stefna í málaflokki fatlaðs fólks og leið eins og væri sérkennilegt að láta glærukynningu bera heiti sem fjalli fatlað fólk sem málaflokk. Mér fannst það ekki alveg passa fyrir umræðuna sem við erum að fara að eiga hér saman í dag og úr varð að ég valdi orð sem komu fram í vinnunni við mótun þessarar stefnu sem eru þau að aðgengiskvíði verði að sögulegu fyrirbæri. Maður með reynslu af því sem þarf að laga nefndi þessi orð og þau rata í stefnuna. Með leyfi forseta stendur að markmið Reykjavíkurborgar er að tryggja alhliða aðgengi fyrir fatlað fólk þannig að hugtök eins og einangrunar tímabilið sem einkennir vetrartímann og aðgengiskvíði verði að sögulegu fyrirbæri. Tilvitnun lýkur. Það er viðeigandi að opna umræðuna á þessu að einangrunar tímabilið, tíminn þar sem erfitt er að komast út úr húsi vegna útilokandi aðstæðna og aðgengiskvíði þar sem þú ert ekki viss hvernig aðstæður taka á móti er oft veruleiki fatlaðs fólks. Og til að mæta þeim veruleika þá þarf að setja skýrt fram hvaða er sem þarf að laga og hvernig eigi að gera það. Þessi stefna hún fjallar fjölbreyttar hliðar mannlegs samfélags og hvað það er mikilvægt að fólkið með reynsluna koma því að móta stefnur og áætlanir borgarinnar. Og ég vil því þakka öllum þeim sem koma að vinnunni. Alma Ýr Ingólfsdóttir, formaður ÖBÍ réttindasamtaka, Unnur Helga Óttarsdóttir, síðar Guðmundur Ármann Pétursson, formaður Landssamtakanna Þroskahjálpar, Grímur Atlason, framkvæmdastjóri Geðhjálpar, Rúna Björn Herrera Þorkelsson, formaður NPA miðstöðvarinnar og ég og Magna Gná Jóhannsdóttir vorum frá Velferðarráði.
Aðalbjörg Traustadóttir, skrifstofustjóri skrifstofu málefna fatlaðs fólks og síðar Katrín Harpa Ásgeirsdóttir, Anna Kristinsdóttir, mannréttindastjóri, Arne Friðrik Karlsson, verkefnastjóri skrifstofu málefna fatlaðs fólks og síðast en ekki síst, og þá var starfsmaður hópsins Lára S. Baldursdóttir, deildarstjóri skrifstofu málefna fatlaðs fólks, sem að ég þakka innilega fyrir að ná að koma hugmyndum svo vel og skýrt niður á blað í þessari vinnu. En hópurinn hann hittist oftast á föstudögum eftir hádegi og verð að segja að var að ræða mjög fræðandi og skemmtilega föstudaga. Þetta teymisvinna að setja saman svona stefnu. En aðgengiskvíði, hann getur gert var við sig víða og því fjallar þessi stefna aðgengi í sinni víðustu mynd, þjónustu sem við nefnum hér eftir stuðning, búsetu og húsnæði, sjálfstætt líf og atvinnumál. Okkur fannst stuðningur meira viðeigandi og lýsandi en að tala þjónustu og áherslu atriðin þar að stuðningur við fatlað fólk miðist við fjölbreytta þarfir þar sem stutt við sjálfstætt líf og við virka samfélagsþátttöku. Lögð áherslu á fagmennsku í veitingu stuðnings og þjónustu með áherslu á samræmd vinnubrögð, símenntun starfsmanna og skýr gæðaviðmið. Þá fjallum velferðartækni og hún verði nýtt markviss þar sem við á til að auka sjálfstæði, öryggi og lífsgæði. Þróaðar verði fjölbreyttar leiðir til að rjúfa félagslega einangrun og efla tengsl, þátttöku og samfélagslega virkni. Undir þessum lið eru 5 aðgerðir sem snúa því að stofna nýtt búsetuúrræði fyrir ungt fólk með fjölþættan vanda með viðeigandi stuðningi, þjálfun og fræðsla starfsfólks með fjölbreyttum námskeiðum og lögð verði áhersla á nýliða námskeið og að leita verði til sérfræðinga hagsmunasamtaka gerð fræðslunar. Og í þessu þá verði hugað því að nýta jafningjafræðslu. Varðandi velferðartæknina þá þarf að vinna greiningu á því hvernig lausnir velferðartækni geta komið sem viðbót í þjónustu við fatlað fólk. Og hér mikilvægt að taka skýrt fram að að ræða viðbót en ekkert getur komið í staðinn fyrir þessi mannlegu samskipti. Við höfum það inni sem aðgerð að Reykjavíkurborg beiti sér fyrir því að gefin verði út aðstoðarmannakort á vegum opinberra stofnana og einkaaðila. Og svo við með aðgerðum að það verði unnið tilraunaverkefni í anda valdeflingar með áherslu á að fatlað fólk verði vel upplýst réttindi og skyldur fatlaðs fólks. Og það verkefni verði síðan nýtt við þróun og framkvæmd fræðslu fyrir fatlað fólk. Svo var hópnum falið að skoða búsetu en við völdum að láta þetta heita búseta á húsnæði þar sem auðvitað að ræða húsnæðismál hér. Áherslan þar að öll búsetuform styðji við sjálfstæði, valfrelsi og virka þátttöku í samfélaginu. Og Reykjavíkurborg ber auðvitað ábyrgð á því að tryggja nægilegt og fjölbreytt framboð leiguhúsnæðis fyrir fatlað fólk. Við tökum það líka fram að ábyrgð og verkaskipting ríkis og sveitarfélaga þarf að vera skýr varðandi lánafyrirgreiðslu vegna kaupa á húsnæði og með markvissri uppbyggingu, samræmdri skipulagningu og notendanálgun í ákvarðanatöku stuðlað að því að búseta fatlaðs fólks sé raunverulegu grundvelli sjálfstæðs lífs en ekki aðeins húsnæðislaust. Undir þessu þá eru sérstaklega 5 aðgerðir sem snúa því að nægt framboð sé til staðar og borgin stuðla samtal við ríki, önnur sveitarfélög og hagsmunasamtök sem þá fjallum leiðir til að auðvelda fatluðu fólki þá að leigja eða eignast húsnæði. Og síðan lagt til að uppfæra uppbyggingaráætlun húsnæði fyrir fatlað fólk og tryggja að hún verði fjármögnuð en nýjustu tölur það má sjá undir fundargerð velferðarráðs frá 17. september á síðasta ári. Áhersla lögð á öfluga stoð- og stuðningsþjónustu sem styður við sjálfstætt heimilishald og svokölluð færanleg teymi verði þróuð enn frekar. Þá eru komin að sjálfstæðu lífi og það byggir á þeirri grundvallarafstöðu að fatlað fólk sé sérfræðingar eigið líf og eigin þarfir og hafi forystu þær lausnir og þann stuðning sem það kýs. Hugmyndafræði sjálfstæðs lífs grundvallast á jafnræði, sjálfsákvörðunarrétti og fullri þátttöku fatlaðs fólks í samfélaginu. Það þarf að taka tillit til fjölbreytts hóps fatlaðra og veita til þeirra sem á þurfa að halda viðeigandi stuðning við ákvarðanatöku og framkvæmd. Í þessari nálgun umönnunar og góðgerðarsjónarmiðum hafnað en áhersla lögð á að fatlað fólk hafi raunverulegt vald yfir eigin lífi, þjónustu og stuðningi. Kjarninn felst í því að þjónustu og stuðningur aðlagist einstaklingnum en ekki einstaklingurinn að kerfum og stofnunum. Og hér undir eru 3 aðgerðir sem varða aðgengilegan og sveigjanlegan stuðning og ráðgjöf órjúfanlegur hluti af þessum stuðningi. Og í þessu leggjum við líka áherslu á fræðslu hugmyndafræði sjálfstæðs lífs.
Aðgengi í sinni víðustu mynd, það fjallar það að tryggja alhliða aðgengi fyrir fatlað fólk, þannig að þessi hugtök eins og einangrunartímabili og aðgengiskvíði, sem ég nefndi í upphafi, verði að sögulegu fyrirbæri. Og þannig felur markmiðið í sér algilda hönnun sem gerir ráð fyrir öllum með áherslu á bæta umhverfið fyrir allt fólk. Og svo auðvitað aðgengisstefna Reykjavíkurborgar fyrir árin 2022 til 2030 sem liggur til grundvallar stefnu aðgengi fyrir fatlað fólk. Tíminn mjög fljótur að líða hérna en undir þessu eru sem sagt 5 aðgerðir sem fjalla aðgengi að stjórnsýsluhúsum, viðburði á vegum borgarinnar og viðburði sem eru styrktir af borginni. Það er áhersla lögð á að algild hönnun verði viðhöfð í samvinnu við aðgengisfulltrúa við deiliskipulag, nýbyggingar og endurbætur á vegum borgarinnar og akstursþjónusta fyrir fatlað fólk sé áreiðanleg og sveigjanleg og upplýsingar um þjónustu Reykjavíkurborgar verði aðgengilegar, efni verði jafnt upplesið sem auðlesið á vefsíðu borgarinnar og það verði fjölgað í tungumálum varðandi auðlesið mál, að það verði á fleiri tungumálum. Og þá þarf að þróa lausnir á rafrænu aðgengi og ein aðgerðin sem sagt að Reykjavíkurborg beiti sér í samvinnu við hagsmunasamtök fyrir því að allt fatlað fólk hafi aðgengi að heilbrigðisgáttum og fjármálaþjónustu bankastofnana. Þetta hefur mikið verið fjallað og við erum að tala að borgin taki þá höndum saman við hagsmunasamtökum að þrýsta á viðkomandi ráðuneyti að þróa lausnir sem nýtast þeim, sem ekki hafa bein umráð yfir rafrænu auðkenni. Atvinnumál og virkni, þar sem leiðarljósið að Reykjavíkurborg leggur áherslu á að fatlað fólk hafi raunveruleg tækifæri til vinnu og virkrar þátttöku í samfélaginu. Þjónusta, úrræði og stuðningur, þau skulu taka mið af ólíkum þörfum, hæfni og áhugasviði einstaklinga, svo hver og einn geti þróað hæfileika sína og lagt sitt af mörkum á eigin forsendum. Þátttaka fatlaðs fólks í vinnu og virkni raunhæf ef til staðar sveigjanleg vinna, hlutastörf, aðlögun að vinnuaðstæðum og stuðningur. Tækifæri til vinnu og virkni verði þannig ekki bundin við eina leið eða einn stað. Og þar undir 10 aðgerðir sem þið getið skoða nánar í stefnunni en ég næ ekki að fjalla ítarlega þetta núna þar sem tíminn að renna hérna út. En að lokum þá fjöllum við styrki borgarinnar með aðgerðum að aukin fjölbreytni verði á styrkjum borgarinnar. Það verði styrkir í boði sem hvetji til atvinnusköpunar fyrir fatlað fólk, styrkir sem stuðla að vitundarvakningu og fordómaleysi gagnvart fötluðu fólki og sem styðja við inngildingu og við nefnum líka að settar verði þá kröfur og íþróttafélög gegnum styrkveitingar að félögin stuðla að íþróttaþátttöku fatlaðra í sínu starfi. Þá eftir að fullt kostnaðarmeta og fjármagna, þetta í samráði, hefur farið fyrir mannréttindaráð og álitsfrestur til 19. mars, síðast þegar ég kíkti voru komnar 2 athugasemdir sem ég þakka kærlega fyrir. Takk. Þá hefur borgarfulltrúin Sanna Magdalena Mörtudóttir lokið máli sínu. Einn borgarfulltrúi hefur óskað eftir að veita andsvar. Veitir þá andsvar borgarfulltrúin Magna Gná Jóhannsdóttir. Forseti, ég vil byrja að þakka borgarfulltrúnum fyrir samstarfið við þessa stefnu en mig langar að spyrja hvers vegna stefnudrögin sett á dagskrá áður en að samráðinu lokið inn á samráðsvef. Hefði ekki verið eðlilegt að bíða með að setja stefnudrögin á dagskrá eins og var reyndar rætt í vinnu hópsins. Mér finnst mjög skrítið að ræða efnislega þessar tillögur án þess að vera að koma með gögn úr samráðinu nema þetta samráð eigi að vera eitthvað svona til sýndarmennsku. Að við viljum auðvitað fá þessi samráð inn og geta tekið tillit til þessa í stefnunni áður en við ræðum þetta á opinberu vettvangi eins og við erum að gera núna og eins og var rætt í hópnum. Þá hefur borgarfulltrúin Magna Gná Jóhannsdóttir lokið við að veita andsvar. Svarar þá andsvari borgarfulltrúin Sanna Magdalena Mörtudóttir. Forseti og borgarstjórn, ég þakka borgarfulltrúanum sömuleiðis fyrir vinnuna í hópnum. Mér finnst mjög eðlilegt að við nýtum þennan vettvang til þess að auglýsa að þetta samráðsferli standi yfir og það einmitt komnar inn síðast þegar ég gáði 2 ábendingar athugasemdir sem ég þykir bara mjög vænt að sé komið og mér finnst bara fínt að við leitust við að fá fleiri athugasemdir og ábendingar
og séum virkilega vekja athygli á því að þetta sé í rauninni í samráðsferli núna. Þetta er til umræðu og líka í ljósi þess að það er ekki margir borgarstjórnarfundir eftir á dagskrá hjá okkur sem nú sitjum í borgarstjórn og þá vill maður innilega ná þessu og ná þá að heyra og fá fram einhverja ábendingar ef þær eru þá frá borgarstjórn allri og þetta er einu vettvangurinn sem við höfum til þess að ræða saman málin, þannig að það mætti vissulega líta á þetta sem hluta af samráðsferlinu. Þá hefur borgarfulltrúin Sanna Magdalena Mörtudóttir lokið við að svara andsvari. Óskar veitir þá borgarfulltrúin Magnea Agnea Jóhannsdóttir andsvara öðru sinni. Já, forseti, nú ætla ég ekki að vera á móti því að þessi mál sé rætt hér, en þetta er ekki vettvangur til þess að auglýsa samráð, heldur til þess að ræða efnislega tillögur. Og þegar það liggur ekki fyrir samráðsdrög, eða það sem kemur niðurstöðu samráðs, þá er mjög erfitt að fara að ræða efnislega tillögurnar. Af því að við vitum ekki hvað hefur komið úr samráðinu, það eru komnar inn 3, það eru bætast við ennþá samráðstillögur sem er kannski ennþá til marks það að er ekki tímabært að ræða þessi drög hérna inni. Af því við erum ekki komið með niðurstöður samráðsins til þess að geta rætt þetta efnislega. Og ég veit að það er stutt í kosningar en þegar við erum að reyna að vanda vinnubrögðin og taka þessu umræðu með faglegum hætti þá viljum við líka að samráðsniðurstöðurnar séu komnar inn áður en við í pólitíkinni förum að ræða þetta út og suður. Við erum búin að vera með stýrhóp sem er pólitískt skipaður sem unni í þessu. Við erum búin að fá þetta inn í ráðin en að ræða þetta opinberlega án þess að samráð liggi fyrir finnst mér ekki tímabært. Þá hefur borgarfulltrúin Magnea Agnea Jóhannsdóttir lokið við að veita andsvar öðru sinni. Svarar þá andsvari öðru sinni borgarfulltrúin Sanna Magdalena Mörtudóttir. Forseti og borgarstjórn, ánægilegt að heyra að það sé komin ein ný athugasemd inn og aldrei að vita, kannski ég hef ekki lesið þá umsögn, kannski hefur umræðan hér haft einhver áhrif, ég veit það svo sem ekki, en ég vek athygli borgarstjórnar á því að þetta er fyrri umræða og síðan er gert ráð fyrir síðari umræðu þannig að okkur mun gefast fleiri tækifæri til þess að ræða stefnuna. En mér finnst bara eðlilegt svona eftir að hafa skoðað þetta nánar, þá finnst mér bara mjög eðlilegt að borgarstjórn fái að sjá stefnuna eins og hún lítur út núna og svo vissulega getur hún tekið breytingum eftir því sem að við rýnum í það sem kemur fram í samráði. Það er oft ýmislegt sem að þarf að taka tillit til, breyta, skerpa á, nefna eftir samráðsferli en mér finnst bara mjög eðlilegt að borgarstjórn fái tíma á rúm til þess að á þessum stigum koma með athugasemdir, ábendingar, vangaveltur, spurningar ef einhverjar eru. Þá hefur borgarfulltrúin Sanna Magdalena Mörtudóttir svarað andsvari öðru sinni og er þá andsvörum lokið undir þessari ræðu. Og næstur á mælendaskrá er borgarfulltrúin Alexandra Briem. Forseti, borgarstjórn, aðrir góðir áheyrendur. Ég vil byrja á því að þakka stýrihópnum og öllum þeim sem að gerð stefnunnar komu fyrir vinnu sem er til fyrirmyndar. Það er orðið nokkur ár síðan ég satt í velferðarráði að jafnaði en þetta er málaflokkur sem stendur mér og stendur Pírötum nærri og mér finnst það frábært að sjá hvað það er mikill samhljómur hér í borgarstjórn, ekki bara hjá samstarfsflokkunum heldur að því er virðist hjá flestum okkar. Þetta er mikilvægur málaflokkur og það er opváslega mikilvægt að við getum sammælst ákveðin grunnviðmið og grunnviðhorf og fólk velkist ekki í vafa það hvort að borgin muni taka einhverja kúvendingu í þessu málaflokki eftir því hver sé við völd hverju sinni. Þetta er bara þannig að við þurfum það er gott að sjá samstöðuna. Valdefling íbúa, stuðningur til sjálfstæðs lífs, inngilding og þjónusta á forsendum notenda frekar en kerfisins eru okkur kjarnamál. Þetta eru gildi sem að við í borginni höfum starfað eftir á síðustu árum í gegnum nokkra mismunandi meirihluta og þau eru römmuð inn til dæmis í þjónustustefnu borgarinnar og í ýmsum afmarkaðari stefnum sem við höfum unnið og þessi gildi eru ástæðan fyrir því að við erum til dæmis búin að vera að færa okkur frá sambýlum og í átt að þjónustuíbúðum
Ég átt að heimaþjónustu, heimahjúkrun, NPA-þjónustu, þar sem við gerum hlutina á forsendum notendans til þess að hjálpa þeim að lifa lífinu eins og þau vilja lifa lífinu, frekar heldur en að fólk sé háð duttlungum stofnana og jafnvel bara fast inn á stofnunum eftir atvikum eins og var oft í gamla daga. Þetta er ástæðan fyrir því að við leggjum áherslu á að hafa notendur með í ráðum. Það er frábært að sjá hversu vel það var gert hér. Og ég vil kannski teka fram að það er alvanalegt að við ræðum stefnudrög í fyrri umræðu meðan þær eru ennþá í umsóknarferli og umræða í borgarstjórn getur alveg verið hluti af samráði og getur hvatt til þess að fólk sem kannski vissi ekki af því að þetta væri í samráði gæti farið og tjáð sig það og ég held að það sé ekkert að því að nota umræði í borgarstjórn sem ákveðna auglýsingu á mikilvægri stefnumótun sem stendur yfir. Ég held ekki að þetta sé óeðlileg nálgun og fagna því ef að þessi umræða verður til þess að fleiri kynna sér og veita umsagnir. Annars ætlaði ég ekki að hafa þetta mjög langt. Ég vildi bara koma hérna upp og ítreka hvað mér finnst þetta ofboðslega vel unnin og góð stefna, hvað það gleður mig að sjá samstöðuna. Ég hlakka til að sjá ábendingar, vangaveltur og uppástungur sem að verða sendar inn og taka svo fyrir lokaútgáfuna í seinni umræðu. Bara takk fyrir. Þá hefur borgarfulltrúinn Alexander Brím lokið máli sínu og næstur á mælendaskrá er Björn Gíslason. Já, forseti, ágætu borgarfulltrúar. Ég vil byrja á því að þakka fyrir að þessi stefna í málaflokki fatlaðs fólks til næstu 10 ára sé lögð fram til umræðu og rýnis. Ég veit að Sanna Magdalena Marteinsdóttir er ekki hrifin af þessari yfirskrift. En hvað er það? Það er mikilvægt að Reykjavíkurborg horfi fram á veginn í þessum málaflokki og taki reglulega stöðun á því hvernig þjónusta, umhverfi og tækifæri fatlaðs fólks þróast í samfélaginu. Í grunni snýst þetta að allir einstaklingar hafi raunverulegu tækifæri til þátttöku í samfélaginu á eigin forsendum. Það er líka kjarninn í þeirri hugmyndafræði sem lögð er áherslu á í stefnunni að fatlað fólk hafi tækifæri til sjálfstæðs lífs og til þátttöku í samfélaginu. Nú frá sjónarhóli okkar sjálfstæðismanna er þessi nálgun mikilvæg. Við trúum á frelsi einstaklingsins, sjálfræði og það að fólk hafi aðgang að þeim björgum sem veita þeim tækifærin til að lifa sjálfstæðu lífi og taka eigin ákvarðanir. Nú þess vegna er það jákvætt að í stefnunni sé lögð áhersla á að þjónusta og stuðningur eigi að styðja einstaklinginn til sjálfstæðs lífs en ekki gera fólk of háð kerfum eða stofnunum. Markmið hlýtur alltaf að vera að skapa aðstæður þar sem fólk hefur raunverulegu tækifæri til þátttöku í samfélaginu á sínum eigin forsendum. Nú í því samhengi skiptir aðgengi miklu máli og þá er ég ekki að tala flókin hugtök eða fræðilega nálgun, heldur einfaldlega daglegt líf fólks. Hvort fólk komist inn í opinberar byggingar, hvort það geti tekið þátt í viðburðum, hvort það geti nýtt sér þjónustu borgarinnar, hvort það komist borgina á öruggan og eðlilegan hátt. Þetta snýst oft mjög raunveruleg og praktísk atriði í borgarrýminu og í sameiginlegum rýmum samfélagsins. Það getur verið aðgengi að göngugötum eins og Laugaveginum, stjórnsýsluhúsum, eins og Ráðhúsinu eða menningarhúsum eins og Borgarleikhúsinu. Það getur verið hvernig gengið er frá gangstéttum eða hvernig snjómokstri er háttað yfir vetrartímann. Þetta eru atriði sem geta haft mjög mikil áhrif á það hvort fólk hafi raunveruleg tækifæri til þátttöku í samfélaginu eða ekki. Í því samhengi er rétt að þakka fyrir þau verkefni sem hafa orðið til í Reykjavík að frumkvæði einstaklinga eins og Römpum upp Reykjavík,
sem Haraldur Þorleifsson hratt af stað. Það verkefni sýnir vel hvað getur gerst þegar einstaklingar, fyrirtæki og hið opinbera koma saman til að leysa raunveruleg vandamál og bæta aðgengi þannig að borgin veri betri fyrir alla. Annað atriði sem ég finnst mikilvægt í þessar umræðu er að við gleymum ekki að aðgengi og þáttaka snúast ekki aðeins byggingar eða þjónustu, heldur líka viðhorf samfélagsins. Við sáum nýlega athyglisvert dæmi þetta í fjölmiðlum þegar sagt var frá nýútskrifum sjúkraþjálfara, Patriki Andresi Axelsinni, sem þurfti að berjast við Háskóla Íslands til þess að fá að ljúka verknámi sínu vegna sjónskerðingar. Nú þrátt fyrir að hafa staðist inngöngupróf og lokið náminu með góðum árangri þurfti hann að verja miklum tíma og orku í að sanna að hann ætti rétt á því að stunda námið og fá tækifæri til að ljúka því. Eins og hann orðaði það sjálfur á einum tímapunkti, með leyfi forseta, snerist máli varla lengur hann sjálfan, heldur það hvort fatlað fólk ætti yfir höfuð rétt á námi. Sem betur fer lauk þeirri sögu farsællega. Hann fékk að ljúka verknáminu og útskrifaðist með fyrstu einkunn og starfar í dag við fagið. Samfélag sem setur hindranir í veg fyrir hæfileikaríkt fólk tapar sjálft á því. Verkefnið okkar hlýtur að vera að ryðja hindrunum úr vegi því þannig tryggjum við best að tækifæri séu til staðar. Með því gerum við einstaklingum kleift að skapa sér eigin tækifæri á eigin spýtur. Það er mín bjargfasta trú að góð samfélög eigi ekki að skilgreina fólk út frá takmörkunum, heldur tækifærum. Verkefni okkar borgaryfirvalda er að tryggja að hindranir í umhverfi eða kerfum standa ekki í vegi fyrir því að fólk njóti tækifæra til þátttöku á eigin forsendum. Við höfum að gera allt sem okkar valdi stendur til að þeir sem geta staðið á eigin fótum fái raunverulegt tækifæri til þess. Verkefni okkar er að rétta fólki bjargir til að hjálpa sér sjálft. Að styðja fólk til sjálfshjálpar. Þannig byggjum við gott samfélag. Og forseti, leiðir mikilvægt að hafa í huga að þessi málaflokkur byggir á samspili ríkis og sveitarfélaga. Ef markmiðin sem hér eru sett fram eiga nást þarf einnig að tryggja nægilegt fjármagn fylgi frá ríkinu í þessum málaflokki almennt. Þannig að raunhæft sé að sveitarfélög geti veitt á þjónustu sem lög og stefna þessi gerir ráð fyrir. Þetta er fyrsta umræða stefnuna og það er mikilvægt að hún fái vandaða yfirferð áður en lengra er haldið. Stefnumótun af þessu tagi þarf alltaf að byggja á góðu samráði, skýrum markmiðum og raunhæfum aðgerðum sem bæta stöðu fólks í reynd. Enda hlýtur markmiðið að vera Reykjavík þar sem hindranir víkja fyrir tækifærum og þar sem allir borgarbúar sem það vilja hafa raunveruleg tækifæri til þátttöku í samfélaginu. Forseti, ég loki máli mínu. Þá hefur borgarfulltrúinn Björn Gíslason lokið máli sínu og næstur á mælendaskrá er borgarfulltrúinn Sabine Leskopf. Já. Forseti, það er svo sannarlega fagnaðarefni að borgin leggi hér fram drög að heildstæði sýn á málaflokk fatlaðs fólks. Stefnan var unnið mjög hratt, samt mjög vel og það er ekki lítið verk við svo umfangsmikinn málaflokk. Og margt þarna er skífulega mikið fagnaðarefni og það var vandað til verka, ekki síst við hugtakanotkun og það er einmitt eitthvað sem fatlað fólk hefur kennt okkur í gegnum síðustu áratuga að það skiptir máli. Stefnan er nú í samráðsferli og lít ég á þessa umræðu hér einmitt sem mikilvægan þátt í því. En hér hafa nú þegar komið fram mjög áhugaverðar ábendingar sem sagt einmitt bæði hér í salnum og í samráðsgátt nú þegar. Sem formaður mannréttindaráðs hef ég fengið þann heiður að leiða fyrir hönd borgarinnar samráðshóp eða samtali við samráðshóp sem áður hét aðgengis- og samráðsnefnd í málefnum fatlaðs fólks. En þar fer fram samtal við fulltrúa hagsmunasamtaka.
Þessi stefna hefur eins og borgarfulltrúinn Sanna Magdalena Mörtudóttir hefur tekið fram hér til umsagna og hefur verið kynnt ítarlega í ráðinu. Þannig að við erum að klára umsögn en vegna þess að við fengum svo gott samtal hér get ég alveg fullert líka að þeir fulltrúar hagsmunasamtaka sem sitja munu skila inn fleirum athugasemdum út frá sínum sjónarmið. En það einmitt þetta samtal sem í anda þessara stefnu sem leggur aðaláherslu á sjálfstætt líf fatlaðs fólks. Þarna fáum við mikilvægar ábendingar eins og spurningin hvort ekki þurfa að ávarpa til dæmis fötluð börn sérstaklega eins og kom fram í umsögn Þroskahjálpar sem nú þegar komin á netið. Annað sem við höfum oft rætt í ráðinu og skiptir máli fyrir þennan hóp og þessa stefnu eru þessi augljósasta tengingin við sjálfstæða líf og það notendastýrða persónulega aðstoð NPA. Vissulega þurfa öll þjónustuúrræði eða stuðningsúrræði taka mið af þessari nálgun en það NPA sem lögfest réttindi sem þarf að endurspeglast í þessari stefnumótun. Að segja mjög skýrt að það sé markmið borgarinnar að sem flestir geta notið þessa réttindi. Nú er eftir að fara yfir athugasemdir og móta aðgerða og innleiðingaráætlun en þá verður tækifæri einmitt að skerpa kannski aðeins á hlutum fyrir utan þjónustu eða stuðning vegna fötlunar sem skiljanlega í forgrunni hér, hvað ég meina með því. Í erindisbréfinu var þetta einmitt tekið fram, sem sagt með leyfi forseta, að móta stefnu sem tryggi fötluðu fólki skilyrði til sjálfstæðs lífs og samfélagsþátttöku. Þannig að þetta snýst líf þessa fólks í víðari samhengi. Forseti, í mannréttindaráðinu þá erum við líka með hlutverk jafnréttisnefndar, öldungaráðs, fjölmenningarráðs, ofbeldisvarnanefna og þetta samtal hefur leitt okkur til að nýta sameiginlega fletir við þennan málaflokk. En við höfum skoðað mikið aðstæður til dæmis fatlaðs fólk sem hinsegin eða þolandi ofbeldis. Og það svo mikilvægt að fatlað fólk sé ekki bara fjölbreytt í sínum áherslum varðandi stuðning sem þessi stefnum var tekur svo sannlega vel tillit til. En það skiptir líka málið að við erum að horfa á fatlað fólk í öðrum hlutverkum sem foreldri, leikhúsgesti, íþróttaiðkandi, þáttakandi í umferð og svo framvegis. Þannig ég hveti þess að kynna þessa stefnu sem leiðarljós fyrir öll svið borgarinnar til að geta endurskoða hvað þeirra þjónusta eða störf uppfylla þessa algilda hönnun eða nálgun í öllum sviðum borgarinnar. Og það vegna þess að ég tel að þessi hugsun sem liggur að baki þessari stefnumótun nýtist svo mörgum hópum, einnig eins og til dæmis eldri borgarum. Sumt fatlað fólk kannski af eldum uppruna og með viðhorf og þarfir sem byggja á öðruvísi bakland. Gildismat áherslur. Og það þurfum við líka að hlusta til þess að þjónustan eða stuðningurinn verið á þeirra forsendum, ekki okkar. Og það getur alveg verið áskorun. Af þessu öllu fylgir að það sem við teljum mikilvægt, en það einnig að eftirfylgd stefnunar ætti að vera í samstarfi við samráðshóp borgarinnar í málefnum fatlaðs fólks. Forseti, ég get óhægt fullir að mikilvæg ánægja ríkir þar með þessa stefnumótun og að þetta sé mikið framfaraskeið fyrir allt fólk í borginni. Þá hefur borgarfulltrúinn Sabine Leskop lokið máli sínu og næstur á mælendaskrá borgarfulltrúin Jóhanna Dýrun Jónsdóttir. Já, bara langa óska ykkur til hamingju með stefnuna og margt hefur þegar komið fram að því sem ég ætla að segja eins og gerist oft í þessum blessuðu ræðuhöldum. En það sem ég kannski helst áhyggjur af að mér finnst hópurinn sem nálgast þar í þessar stefnu er ungt fatlað fólk. Fólk atvinnuleit, leitað húsnæði og öðru.
Mér miklar áhyggjur með tel þörf fyrir að skýrslan sé sértækari og taki mark af öllum skeiðum lífsins. Málefni ungs fatlaðs fólk barna á leikskólaaldri eru ekki í góðri stöðu. Þátttaka þar í íþróttum ræddum við hér daginn. Það stuðningur í skólaumhverfi, það fleira sem mikill skortur á. Og svo annar hópur sem vill oft vera ósýnilegri, það eru eldri borgarar með fatlanir. Ég myndi vilja að stefna borgarinnar væri skýrari eftir ólíkum aldurshópum, enda vitum við öll að þarfir okkar eftir aldurskeiðum eru mjög ólíkar. Takk. Þá hefur borgarfulltrúin Jóhanna Dýrun Jónsdóttir lokið máli sínu og næstur á mælendaskrá borgarfulltrúin Ragnheiður Alda Vilhjálmsdóttir. Já, ágæti forseti og borgarstjórn. Við erum hérna að ræða nýja stefnu í málaflokki fatlaðs fólks og það bara mikilvægt að taka fram að þetta eru bara fín og góð markmið og gott orðalag og góð ágætis hugtaka notkun eins og var hérna áhersluatriði hjá borgarfulltrúa meirihlutans og svo erum við að vísa í mannréttindi og sjálfstætt líf og aðgengi. En mér fannst mjög áhugavert og gott að fá þessar umsagnir af því að þær eru í raun og veru kannski það er að nefna kjarna vandans, þú veist, og það sem að stefnan á að vera ná Þessar umsagnir þær koma að rót vandans þegar það kemur að málaflokki fatlaðs fólks og það að við ætlum að erum með falleg orð, við erum með góð markmið og svo framvegis og en við erum ekki að tala þjónustuna almennilega. Við erum ekki í þessari stefnu erum við ekki að nefna þetta bil sem á milli stefnunar annars vegar og framkvæmdarinnar, vegna þegar við erum að tala við fatlað fólk og það að nefna hvað það sem að helst að hamla þeim, þá það bara það að það ekki þetta samræma milli stefnu og framkvæmdar. Og það einhver megin, og það eitt af sem kemur fram í þessum umsóknum sem eru bara mjög góðar. Það að tala langa bið eftir þjónustu, skort á úrræðum og ósamræmi á milli kerfa. Og við erum raun og veru ekkert að fjalla almennilega það í þessari stefnu hvernig við ætlum að loka þessu bili. Við tölum alveg að við ætlum að græja húsnæði og svo framvegis og mér fannst það þó vera góður partur af stefnunni að við erum að segja bara við þurfum að fjármagna húsnæðis áætlanirnar okkar. Það náttúrulega hefur verið vandamál hingað til að þær bara hafa ekki verið fjármagnaðar. En það sem mér þykir vanta hana bara framkvæmda áætlun. Mér finnst vanta mælanleg markmið, hvað erum við nákvæmlega að tala og mér finnst líka vanta að það sé sett gefin einhver ábyrgð á niðurstöðun. Hvað viljum við sjá, hvar og hver ber ábyrgð á því. Og en stefnan leggur líka áherslu á sjálfstætt líf fólks en í umsögnum kemur líka fram að margir upplifa þetta takmarkaða val búsetu, falla á milli úrræða, þeir geta ekki fengið húsnæði við hæfi eða eru svo kannski ekki nógu fatlaðir og offatlaðir eða einhver megin alltaf milli skips og bryggju. Það líka mikið tala skort og stuðningi til sjálfstæðis og ég hefði verið til í að sjá hvernig við ætlum að auka þennan stuðning til sjálfstæðis, bara hvernig, það eitt að segja við viljum auka stuðning til sjálfstæðis, gott og vel, en hvernig það ég vilja sjá í þessari stefnu og mælanleg markmið með það. Og svo þetta líka með kerfi sem að því að eitt af því sem maður heyrir líka þegar maður tala við fólk sem
við fatlað fólk, og það að þú veist, það er til hellingar af kerfum sem að ganga í raun og veru út á að stýra svolítið lífi fólks, frekar en að styðja við það. Og það er til dæmis eitt sem að ég man eftir, þegar við erum alltaf að tala um þessi blessuðu bílastæði, en eitt bara stórt umkvörtunar efni fatlaðs fólks er skortur á bílastæðum við hæfi. Og þú veist, þannig að það er líka sko vegna sem við erum með þessa stefnu, svo erum við með aðgengisstefnu, svo erum við með hina stefnuna og aðra stefnuna og eitthvað svona. En maður fer svolítið að velta fyrir sér, erum við með ógeðslega mikið að stefnum, af því að okkur langar að vera með svo mikið metnað og við viljum svo mikið að þetta sé innleitt, en það eru allar svona greinilega ekki nógu, þú veist, það eru greinilega hálf óskýrar, eða það eru greinilega ekki nógu skýrar. Það er greinilega ekki nógu mikið mælanleg markmið. Við erum ekki að útskýra nákvæmlega hver á að gera hvað og hvenær og hvernig, sem gera það verkum að það þarf kannski 4-5 stefnur nokkuð meginn sama hlutin, sem er bara það að þjónustan hjá kerfinu þarf að vera betri. Þjónusta borgarna þarf að vera betri og skilvirkari. Og við þurfum að gæta þess að það sem að við segjum að það sé raun og veru það sem er verið að framkvæma. Því það er eiginlega kannski kjarnin í þessum umsögnum, að það er ekki verið að framkvæma það sem við segjumst vera að ætla að framkvæma. Já, svo er þetta sem sagt með annað sem kemur inn á, og ég held að þetta sé einn frábærasta ábendingin, og það er það að fólk er að upplifa þessa skörun á milli ríkis og sveitarfélaga sem er að valda óljósri ábyrgð og kallar á svona flókikerfi sem er kannski líka svolítið sundurlaust. Þetta er náttúrulega vel þekkt vandamál, en það er kannski líka komin tíminn til þess að afmarka hvað við ætlum að gera og hvað við erum, þú veist, og hvað ríkið er að gera og hvað er bilið, þú veist, og hvernig ætlum við að adressera það, sko. Þannig að við þurfum þetta er eitthvað sem að mér þetta er alveg tilefni til þess að við séum í raun og veru aðeins að varpa ljósi á í okkar stefnum. En að því sögðu, þú veist, þá er þetta bara ágætis stefna út af fyrir sig, sko, en bara klárlega mikið rými til framfara og greinilegt að þessar umsagnir, það er mikið gull í þeim sem að hægt er að grafa eftir og gera eitthvað gott úr, sko. En og ég veit að meðan ég er að segja þetta, þá bara hugsa Sanna með sér borgarfulltrúinn, já, af hverju komstu bara ekki í þennan hóp? Ég bara með og mikið á minni könnu, þannig ég læt mér nægja það að koma upp og segja hvað mér finnst svona eftir á, eins og allir. Þannig en ok, allavega, fyrst þetta er nú fyrir umræða, þá er hægt að koma þessu áleiðis og ef ég ætti að vera með eitthvað innlegg í þennan hópa, þá er það nákvæmlega þetta. Ég held að það sé komin tíminn til þess að afmarka, þú veist, hvað er það sem við ætlum að gera, þú veist, hvað er bilið og hvað er ríkið að gera, þannig að þetta sé ekki lengur svona loð og óljóst, og ég held að það sé líka komin tíminn til þess að adressera, bara ávarpa, þú veist, hvað er það sem gera það verkum að það sem við segjum í þessum stefnum verður ekki að veruleika í framkvæmdinni hjá borginni, og það þarf að koma einhver mælanleg markmið með þetta. Af því ef það er ekki mælanleg markmið, þá heldur þetta bara áfram. Að við lofum fögru eða samþykkjum fagrar og fínar stefnur, en þú veist, starfsfólki fær bara þessi blöð í hendunar og er bara já, ok, en ég meina, hvað þýðir þetta samt miðað við það hvernig ég vinn mína vinnu daglega? Og er ekki þessi að gera þetta og er ekki þessi að gera þetta og þið viti hvernig þetta er, allir benda á næsta mann og svona. Heyrðu, þannig að þetta var það sem ég vildi sagt hafa að sinni. Takk fyrir. Borgarfulltrúinn Ragnhildur Alda María Vilhjálmsdóttir hefur lokið máli sínu, þá tekur næsti máls borgarstjóri Heiða Björg Hilmisdóttir. Já, forseti, ágætu borgarfulltrúar, þakka fyrir að fá tækifæri til þess að ræða hér þessa stefnu, svona áður en að stýrihópurinn hefur lokið störfum. Mér líst nokkuð vel á þessi drög, fallegt að sjá þessa þróun frá þessu eina blaði sem var samþykkt 2011 þegar málaflokkurinn var svona rétt að detta yfir til Reykjavíkurborgar, yfir í síðan fyrir stefnu sem við höfum auðvitað fylgt undanfarin ár og í þetta núna. Auðvitað hefur málaflokkurinn gjörbreyst á þessum tíma. Það er auðvitað búið að lögfesta samning Sameinuðu þjóðanna réttindi fatlaðs fólks, það er búið að samþykkja landsáætlun í málefnum og það er búið að semja fjármögnun stærri hluta málaflokksins allavega heldur en áður hefur verið þó að það sé ekki búið.
mér finnst mikilvægt að svo stefna sem að við vonandi náum að samþykkja núna fyrir lok þessa kjörtímabils verði þá stefna sem í gildi. Þannig að við leggjum þessar hér fyrir dálítið á bak við okkur og það verði eitt plagg sem er það sem gildir. Mér líst ágætlega á þær breytingar sem hafa verið lagðar til hér upp varðandi framtíðarsýnina og borgarfulltrúin Sanna Magdalena Mörtudóttir fór vel yfir áðan, breyta þjónustu yfir í stuðning, stuðningur og stóðþjónusta, þetta hérna sem alltaf, ég held að það geti verið ágætt, því þetta auðvitað ekki beint þjónusta, heldur sá stuðningur sem fólk þarf á að halda til þess að geta tekið þátt í samfélaginu og eigin forsendum og lifa sínu bestu mögulega lífi til jafns við aðra. Það sem ég var svona að velta fyrir mér sem kannski óvenjulegt við þessa stefnu að aðgerðirnar koma inn í stefnuna. Oft erum við með stefnu sér og aðgerðaáætlun sér. Þannig að mér langaði kannski að spyrja út í það hvers vegna ákveðið var að hafa þetta saman, hvort að ef til vill væri gagniði að hafa aðgerðaáætlunina til styttri tíma að þegar stefnan til 10 ára eða hvort að standi til að síðan að forgangsraða aðgerðunum með einhverju slíkri áætlun. Mér finnst líka mikilvægt að hafa þá auðvitað þennan fyrirvara varðandi búsetuna. Mér finnst mjög fallegt og göfugt markmið sem ég held að við gætum vel náð að í lok ársins 2036 þá væri komið gott jafnvægi á það og fólk gæti almennt valið sér búsetu við hæfi og við séum að skoða mismunandi tækifæri eins og hér kemur, nægilegt framboð á leiguhúsnæði, fjölbreyttir húsnæðiskostir þar sem að fólk getur annaðhvort auðvelda fólki að leigja eða eignast húsnæði. Ég held að séu fleiri húsnæðiskostir sem við þurfum að hafa í boði. Þetta eitthvað sem við höfum kallað mikið eftir á þessu kjörtímabili og ég er glöð að sjá að birtist hér skýrt í stefnunni og að við séum alltaf með uppbyggingaráætlun á hverjum tíma sem að sé fjármögnuð. Þannig að fólk geti vita svolítið fyrirfram hversu langur tími það er þangað til að mögulega kemur á þeim. Séu þeir að bíða eftir húsnæði í eigu Reykjavíkurborgar. En auðvitað eru margir sem að þurfa sérstakt húsnæði sem að hafa ekkert endilega áhuga á því og myndu vilja nýta sér aðra möguleika ef við kannski gerðum þá aðgengilegri. Mér finnst líka gott að taka sérstaklega fram að þetta með sjálfstætt líf sem auðvitað svolítið grundvöllurinn í samningi Sameinuðu þjóðanna um réttindi fatlaðs fólks. Þessi réttur til þess að lifa sjálfstæðu lífi sem okkur finnst auðvitað öllum eins og ætti að vera sjálfsagt. En að það sé verið að leita virkilega að leiða til þess. Þannig að hafna þessum umönnunar og góðgerðarsjónarmiðum heldur að virkilega viðurkenna fólk á rétt á eigin lífi og á bara rétt á því að hafa vald á eigin lífi. Vald á því hvaða þjónustu það fær og hvernig stuðning það þarf á að halda, skilgreina sjálft hvað það er. Ég veit að þetta kannski hljómar ekki stórt en þetta er risastórt í málaflokk sem að hefur sannarlega áratugum saman, kannski ekki núna akkurat síðustu áratuga en fólk á mínum aldri mætti ekki þessu þegar það var að byrja sitt líf og ekki kannski endilega allir núna. Það að við séum að aðlaga okkur því að við séum, okkar samfélag því að við séum alls konar en séum ekki alltaf að reyna að aðlaga alla einstaklinga samfélagsins að því að vera ekki fatlaður eða vera eins og við viljum að þeir séu. Hérna þetta frábæra góðu texti sem að ég fagna hér og ég hlakka til að sjá aðgerðirnar sem að þarna muni þá koma undir. Að við séum með aðgengilegan sveigjanlegan stuðning og við séum að bjóða upp á þessa fræðslu og aðstandendum verði boðin fræðsla því að oft eru við aðstandendur auðvitað líka takmörkunin á því að fatlað fólk búi við fullkomið frelsi af því að við viljum auðvitað okkar fólki alltaf vel og ég veit að allir vilja það. Aðgengið, ég held að þetta sé auðvitað stórt mál og við erum auðvitað með sérstaka aðgengisnefnd líka sem að starfar með mannréttindaráðinu sem að hefur verið mjög ötul á þessu kjörtímabili og eiga mikið hrós skilið. Atvinnumálin þar eigum við ótrúlega mikið og margt eftir og ég sé hér að uppbyggingaráætlun í vinnu og virkni. Ég myndi fagna því að við getum gert slíka uppbyggingaráætlun. Ég fæ stundum bæði sem formaður velferðar og núna sem borgarstjóri pósta frá fötluðu fólki sem að vinnur á einhverju svona vinnustöðum sem að við höfum úthlutað þeim. Og nýlega fékk ég frá ungum strák sem að sagðist bara eiga þann draum heitastan að fá að skipta vinnu.
Hann var búin að vera á sama stað núna í 20 ár og hann langaði bara einhvern veginn að fá að fara á einhvern annan stað. Og okkur finnst þetta nú kannski svona frekar hófleg beiðni, en það ekki auðan garð að greiðsja fyrir fólk í þessari stöðu og við hljótum að vilja bjóða upp á fleiri valmöguleika og aukna þjálfun og stuðning og samstarf við hinn almenna atvinnumarkað og við hljótum líka að vilja byggja þetta upp hjá okkur. Eins og kemur hér í gegnum vinnusamninga Vinnumálastofnunar að við séum að fjölga þeim samningum innan borgarinnar. Það krefst þess auðvitað að við séum hugrekki til þess og við gefum fólki rými til þess að aðlagast starfi, læra inn á störf og séum ekki með fyrirfram gefnar hugmyndir jöfn afkaust, einhver skilgreindi einhver tíman að væri það sem ætti að vera. Af því að samfélag sem gerir ráð fyrir því að við séum alls konar og samfélag sem gerir ráð fyrir því að við séum ekki alltaf öll eins miklu betra samfélag fyrir okkur öll. Og ég alveg sannfærð það að í framtíðinni þegar horft eru tilbaka á okkar tíma núna að þá mun fólk spyrja sig hvers vegna við afþökkum allt þetta framlag, alls þessa fólks sem ekki passar inn í kerfin sem við erum búin að búa til og öll hólfin og vinnuhólfin og ef þú passar ekki inn þá er borgað fyrir að taka ekki þátt í staðan fyrir að taka þátt. Þannig að ég vona að þessi stefna verði upphafið þessu, en þá var kannski sérstaklega með þessar spurningar varðandi þessar aðgreiningar og annað. En ég fagna þessari uppbyggingaáætlun vinnu og virkni, mér finnst það gott, góð hugmynd. Ég veit að kröfur til íþróttahreyfingarinnar og kröfur fleiri störf, þetta verður flókið og þetta verður verkefni, en ég held að það sé mjög vel þess virði og fagna því að hér sé komin svona skýr drög að góðri stefnu og hrós til ykkar sem hafið unnið að því að setja þetta saman og ég vona að sem flestir skilji inn ábendingum og mér finnst góður að bragur að því að við séum hér að ræða svona gögn áður en þau eru fullmótuð og búið að setja þau upp með myndum og slíkt vegna þess að þá höfum við virkilega tækifæri til þess að taka þátt í umræðunni. Þannig þakka fyrir það. Borgarstjóri Heiða Björk Hilmisdóttir hefur lokið máli sínu og þá tekur næstu til máls borgarfulltrúi Skúli Þór Helgason. Þessari stefnumótun sem að hér liggur fyrir og þakka fyrir góða vinnu stýrihópsins sem að fer vel yfir sviðið í þessum málaflokki, fjallar stuðning og stuðningsþarfir, húsnæðismál, sjálfstætt líf, atvinnumál og aðgengismál. Ég er ánægður með stefnuna og þær heitstrengingar sem að þar koma líka fram, til dæmis að stofnanir borgarinnar séu hvatta til þess að bjóða fötluðu fólki upp á störf á starfsstöðum okkar. Fagnar sérstaklega og til það mjög mikilvægt að þarna umræða einmitt að varpa sér ljósi á stöðu fólks með geðfötlun og hún greind með það markmiði að auka virkni úrræði fyrir þann hóp og þar sérstaklega nefnt einmitt að skoða að verði kostar þess að opna virkni miðstöð fyrir fólk með geðfötlun. Þetta einhver sá mikilvægasti málaflokkur samtímans að mínu mati að taka vel á þessum málum bæði fyrir fólk með fötlun og aðra. Ég tek lengi undir það sem kom fram hérna fyrr í umræðin í dag að ég held að sé mjög mikilvægt að ávarpa sérstaklega börn og ungmenni í samráðsferlinu og þessi tækifæri sem við eigum að nýta til þess að fella sérstaklega umræðu það inn í stefnuna fyrir síðari umræðu. Í því samhengi svona eðlilegt að maður velti fyrir sér og minni á að við erum með hitthúsið og mikið frístundastarf fyrir fatlaða framhaldsskólanema. Það algjört burðarverkefni í starfi hins hússins og lífsnauðsynleg þjónusta fyrir viðkomandi nemendur og aðstandendur þeirra. En þar líka alveg tækifæri til þess að rýna skapandi hætti framtíðina. Hvernig viljum við sjá þau mál fyrir okkur? Hvernig getum við styrkt samtali við önnur sveitarfélög á höfuðborgarsvæðinu sem að sinna sama hópi og ekki síður ríkisvaldinu? Því að ríkisvaldið að reka framhaldsskólana, við erum með grunnskólana en frístundastarfið fer fram á okkar vegum inn í Elliðaárdal. Það besta fyrirkomulagið eða eru aðrir kostir skynsamlegri þegar til lengri tíma litið? Það eðlilegt að það sé ávarpað. Það líka mikilvægt að fjalla íþróttamálin og íþróttaþátttöku fatlara. Við vitum það eru mjög skýrar vísbendingar að
að þáttaka barna með fötlun sé mun minni en jafnaldra þeirra eins og við höfum áður rætt hér í þessum sal og við erum að láta vinna sérstaka greiningu á þeim málum á menningar- og íþróttasviði, sérstakur starfshópur þar sem að vinna kortlagningu á þeim málaflokki þar sem að hefur vantað mikið upp á yfirsýn og almennileg gögn stöðuna, en við gerum okkur vonur að fá niðurstöður úr þeirri vinnu strax í næsta mánuð og þá með tillögum aðgerðir. En ég bara ítreka þakkir fyrir góða vinnu, hlakka til að sjá viðbrögðin úr samráðsferlinu og verður gaman að taka þátt í síðari umræðu áður en langt líður. Borgarfulltrúi Skúli Þór Helgason hefur lokið við mál sitt og þá tekur næst til máls borgarfulltrúin Sanna Magdalena Mörtudóttir. Forseti og borgarstjórn, ég þakka fyrir þessa umræðu. Það komu fram mjög gagnlegar ábendingar sem ég er búin að vera að punkta hjá mér og mér finnst mjög gott að heyra einmitt hvað það er sem að fólki kannski finnst vanta, þurfa að fjalla þurfa að skerpa betur á og taki sérstaklega fram hvað þeim finnst skipta máli í þessu, af því að við erum þetta hér til að hlusta á hvað fólk hefur að segja og vinna hlutina sem best. Þannig að hvað er ekki orðatiltækið betur sjá augu en auga. Og nú er ég meðvituð að það er kannski, maður er meðvitaður einmitt að vera alltaf að hugsa hvað, svona eibelísk orðræða er víða, svo ég bara nefni það og segi það hérna upphátt. En það var spurt út í aðgerðir í rauninni inn í stefnunni sjálfri og það kom bara mjög fljótt fram hjá hópnum og honum fannst mjög mikilvægt að vera með skýrar aðgerðir. Að þetta væri ekki stefna sem væri kannski flott og vel orðað og falleg, en það væri ekki skýrt nákvæmlega hvað við ætlum að gera, hvað við viljum gera og hvað við leggjum til. Þannig í rauninni byrjuðum við dálítið snemma á því að skrifa niður bara aðgerðir því við vildum vera með svona konkrét sýn í því hvað nákvæmlega við viljum gera. En það er alveg sjálfsagt að skoða hvort það sé kannski meira viðeigandi að stefnan sé eitt plagg og síðan fylgi aðgerðaáætlun bara með. Mér finnst þetta mjög gott sem við verðum að tala einmitt að auðvitað er þessi skörun við margar félagslegar sjálfsmyndir, hún er til staðar. Þannig að það er aldur, það er kyn, það er uppruni, það er kynhneigð og miklu fleira sem spilar inn í það hvernig þú í rauninni upplifir veru þína í þessu samfélagi sem við þurfum alltaf að vera meðvituð og taka tillit til. Og mér finnst líka bara eðlilegt að þessi stefna þá taki við af eldri stefnu og mér finnst gott að sjá í samráðsgátt og þar var einmitt nefndur þessi punktur hvort það ætti kannski að skoða hversu vel hafi gengið að innleiða þá stefnu. Þannig að bara mjög gagnlegt að fá einmitt sem flestar athugasemdir og ábendingar hlutina í vinnunni núna sem er framundan. En auðvitað getur stefna sagt ýmislegt en það eru aðgerðirnar sem að skipta mestu máli. Þannig við vitum það líka að það er alveg hellingsvinna eftir við að innleiða síðan allt sem kemur fram í þessari stefnu og allar þessar aðgerðir. Eins og kemur fram í stefnunni sjálfri að þá verður stefnu innleiðingu fylgt eftir með því að aðgerðabinda stefnuna og við sjáum fyrir okkur að skrifstofa málefna fatlaðs fólks muni þá fylgi eftir aðgerðum stefnunar. Ég punktaði mjög margt niður hjá mér í þessari umræðu. Einmitt eins og mér finnst eðlilegt að sé líka að skoða þetta með eftirfylgd stefnunar að það sé þetta í samvinnu við fólkið sem að þekki best til og það sé mikilvægt að hafa þessa skýra ábyrgðarskiptingu þannig að sé bara nákvæmlega skýrt við erum með þetta plagg, hvernig ætlum við að innleiða og hvernig ætlum við að fylgjast með því að slíkt sé gert. Nú, ég skrifaði meira hjá mér. Einmitt, ég bara minni á að þetta er opið í samráðsgátt Reykjavíkurborgar þar sem að það er hægt að senda inn athugasemdir eða ábendingar og það er opið til 19. mars og það er líka hægt að sjá þær athugasemdir sem hafa borist nú þegar og ég held ég sé ekki að gleyma neinu hér. Já, ég bara þakka fyrir góða umræðu hér í borgarstjórnarsalnum og allar þær ábendingar sem voru nefndar og vona að ég hafi náð að svara.
því sem þurft að svara. Takk fyrir. Borgarfulltrúi Sanna Magdalena Mörtudóttir hefur lokið máli sínu. Ekki hafa fleiri kvatt sér hljóðs undir þessum lið og telst á umræðu lokið. Forseti biður borgarfulltrúum að ganga í salinn. Það verður að gera þetta kraftilega. Sjá, allir komnir. Einar. Þá hafa allir borgarfulltrúar skilað sér í salinn og þá er lagt til að tillögunni verði vísað til seinni umræðu til samþykktar ef enginn hreyfir mótmælum. Svo er ekki, þá telst þessum dagskrárlið lokið og við göngum til næsta dagskrárliðar sem er 4. liður á dagskránni. Tillaga borgarfulltrúa Framsóknarflokksins frístundastyrk fyrir 67 ára og eldri í Reykjavíkurborg. Til máls tekur Magnea Gná Jóhannsdóttir, borgarfulltrúi. Forseti, ágæta borgarstjórn ræði við tillögu okkar í Framsókn frístundastyrk fyrir 67 ára og eldri, en tillagan hljóðar svo með leyfi forseta. Framsókn leggur til að borgarstjórn samþykki að koma á fót frístundastyrk fyrir einstaklinga með lögheimili í Reykjavíkurborg sem eru 67 ára á árinu eða eldri. Niðurgreiðslur nái til félaga og viðurkenndra aðila sem eru með skipulagða kennslu eða þjálfun sem stuðla að betri heilsu og hreysti. Fjárhæð niðurgreiðslana er 4.000 krónur fyrir hvern iðkanda mánuði eða alltaf 48.000 krónum í heildargreiðslu á árinu. Lagt er til að styrkurinn sé tekjutengdur og miði tekjurnar verði tekjumörk þeirra sem fá 50% afslátt af fasteignagjöldum eða A50. Markmið með styrknum er að hvetja eldri Reykvíkinga til þátttöku. Menningar- og íþróttaráði er falið að setja reglur frístundastyrki fyrir íbúa 67 ára og eldri í Reykjavíkurborg. Tilvitnun lýkur. Nóbelsverðlaunahafinn George Bernard Shaw sagði einu sinni: við hættum ekki að leika okkur vegna þess að við eldumst vegna þess að við hættum að leika okkur. Í þessari setningu felst ákveðin viska. Þegar við prófum nýja hluti, hreyfum okkur og förum út fyrir þægindaramman, höldum við bæði líkamlegri og andlegri heilsu. Það gildir ekki síður á efri árum en þeim yngri. Ef Reykjavík á að vera góður staður til að eldast á, þarf borgin að skapa raunveruleg tækifæri fyrir eldra fólk til að vera virkur þátttakendur í samfélaginu. Þess vegna leggjum við í Framsókn fram tillögu frístundastyrk fyrir íbúa sem eru 67 ára og eldri í borgarstjórn í dag. Tillagan sem lögð er fram er einföld. Hún felst í því að Reykjavíkurborg styrki þátttöku eldri borgara í skipulagðu íþrótta- og tómstundastarfi sem stuðlar að heilsu og hreysti. Styrkurinn yrði 4.000 krónur á mánuði eða alltaf 48.000 krónum á ári og gæti nýst á félögum og viðurkenndum aðilum sem bjóða upp á þjálfun eða kennslu. Sund, dans, líkamsrækt, gönguhópar eða jóga, allt það sem fær fólk til að hreyfa sig og hitta aðra. Styrkurinn yrði tekjutengdur og miði tekjurnar við tekjumörk þeirra sem fá 50% afslátt af fasteignagjöldum.
Þannig myndi styrkurinn fyrst og fremst nýtast þeim sem hafa minnst á milli handana og er styrkurinn ætlað að jafna tækifæri til þáttöku í heilsueflandi starfi. Árið 2026 næði styrkurinn því til einstaklinga með tekjur upp að 7.980.000 og samskattaðra einstaklinga með tekjur upp að 11.080.000 krónur. Og lagt til að tekiviðmiðin taki breytingum árlega í samræmi við þau tekjumörk sem miðað við vegna afslætta á fasteignasköttum. Regluleg hreyfing hefur jákvæð áhrif á líkamlega og andlega heilsu fólks á efri árum. Hún stuðlar að betri líkamlegri færni, bætir jafnvægi og eykur styrk. Hreyfing getur því dregið úr líkum á byltum eða öðrum heilsufarsvandamálum. Þáttaka í skipulagðu íþrótta- og tómstundastarfi hefur líka félagslegt gildi, þar sem hún eykir tækifæri til félagslegra samskipta og virkni í samfélaginu. Ávinningur þess að fólk haldist sem lengst í virkni er því ekki einungis fyrir einstaklingin, heldur fyrir samfélagið allt. Þegar fólk heldur áfram að vera virkt og hreyfa sig, eykur það lífsgæði sín og heilsu. Slík virkni getur dregið úr álagi á heilbrigðis- og velferðarþjónustu því fólk viðheldur sjálfstæði sínu og hreysti lengur. Frístundastyrkur fyrir eldri borgara er því ekki einungis stuðningi við einstaklinga, heldur skynsamleg fjárfesting í lýðheilsu. Nokkur sveitarfélög hafa þegar tekið upp sambærilega hvata til þáttöku eldri borgara í heilsueflandi starfi með góðum árangri. Hafnarfjarðarkaupstaður hefur tekið upp frístundastyrk fyrir eldra fólk. Reykjanesbær, sem er heilsueflandi sveitarfélag, hefur komið á hvatagreiðslum sem að hvetja eldri íbúa til þáttöku í heilsueflandi íþrótta- og tómstundastarfi og efla almennt heilbrigði og hreysti þess aldurshóps. Mosfellsbær býður upp á árlega frístundaávísun fyrir eldra fólk og í sveitarfélaginu Vogum er veittur árlegur frístundastyrkur fyrir 67 ára og eldri. Það er tímabært að Reykjavíkurborg styðji íbúa sína með sambærilegum hætti og hvetji þá til aukinnar þáttöku í heilsueflandi starfi. Framsókn vill að Reykjavík sé besti staðurinn til að eldast á. Það gerist ekki einungis með góðri þjónustu, heldur einnig með því að skapa tækifæri til virkrar þáttöku og félagslegra tengsla. Gerum Reykjavík að besta staðnum til að eldast á. Borgarfulltrúi Magnea Gná Jóhannsdóttir hefur lokið máli sínu. Næst tekur til máls borgarfulltrúi Árelía Eydís Guðmundsdóttir. Virðulegi forseti, ágætu borgarfulltrúar og þeir sem á hlýða. Borgarfulltrúi Magnea Gná Jóhannsdóttir hefur farið mjög vel yfir ástæður þess að við setjum þessa tillögu fram og ég er mjög stolt af því að við erum hér að stíga skref sem ég tel að skipti verulega miklu máli til framtíðar fyrir Reykjavík og fyrir okkur sem að búum í Reykjavík og kjósum að búa í Reykjavík. Það er mikilvægt að við gerum okkur grein fyrir því að þeir sem eru núna á aldrinum 85 ára og eldri, þeir eru núna ekki nema bara tæplega 1%, 0,8% af mannfjölda Íslands, þar að segja. Ég er ekki með að sérstaklega brotið niður fyrir Reykjavík, en við erum að gera ráð fyrir því að þetta hlutfall verði komið upp í yfir 3%, sem jafnvel 3,5%, fer svolítið eftir hvernig þróunin verður varðandi innflytjendur og aðra og barnseignir, og það þýðir 9 til 15-föld útgjaldarhækkun á þessum lið. Og þá vil ég minna á það að þeir sem eru yfir 85, þeir kosta heilbrigðiskerfið meira, 9 sinnum meira eða upp undir 15 sinnum meira heldur en allir aðrir aldurshópar. Þannig ég þýði þetta yfir á íslensku svo ég sé ekki alltaf að tönglast á ákveðnum tölum, að kostnaðurum við okkur hvert og eitt þegar við erum komin yfir 85 ára er miklu meiri heldur en fram að þeim aldri. Það er að heilbrigðiskerfið er að setja upp undir 30-40 milljónir ef þýðum þetta yfir á virði í peningum
í hvern einstakling sem komin yfir 85 ára. Og akkur ég að tala um fjármagn, akkur ég að tala um 85 ára eldri þegar tillagan gengur út á að auka virkni þeirra sem eru 67 ára eldri. Vegna þess að árin þar á undan og hvernig við byggjum upp heilbrigði okkar eru svo sannarlega viðeigandi að vitna í Bernard Shaw þegar hann sagði að ef við hættum að leika okkur og þá eldust við eitthvað álíka, ég man ekki nákvæmlega hvernig orðrétt það fór fram. Hér í þessari tillögu ástæðan fyrir því að við erum að leggja þetta fram ekki einungis til þess að auka virkni þeirra sem komin eru yfir 67 ára eða eru 67 ára eldri, heldur til þess að spara til langtíma litið, heldur til þess að finna leiðir til þess að draga úr einmanaleika þeirra sem eru eldri, hann reyndar á við alla aldurshópa, heldur til þess að gera Reykjavík að bestu borg til þess að eldast í. Það raunhæft markmið sem að við Framsóknarmenn viljum setja á dagskrá og erum hér að stíga fyrstu skrefin til, og það ekki einungis raunhæft markmið, heldur mikilvægt markmið vegna þess að okkur fjölgar sem að erum að skríða yfir 60 og eldri og við verðum ekki bara eldri í árum, heldur erum við fjölmennari, hressari, heldur nokkur hópur áður sem hefur eða hefur komist yfir 60 þegar við lítum yfir fyrri kynslóðir, líkamlega, andlega og sálarlega. Og hvað þýðir það? Jú, við erum svo til í þetta. Við erum svo til í að stunda frístundastarf, við erum svo til í að vera að dansa, við erum svo til í að taka þátt í alls konar starfi sem að eflir anda okkar og sál og gerir okkur þar að leiðandi heilbrigðari þegar við skriðum yfir 85 því að við munum verða miklu fleiri sem verðum 100 ára gömul. Þannig að ég vona svo sannarlega að borgarstjórn beri þetta er ekki mikill kostnaður miðað við það sem að ná fram markmiði sem þessi tillaga setur fram. Þannig ég vona svo sannarlega að þið styðji þessa tillögu okkar hér í dag og hún verði samþykkt. Takk fyrir. Borgarfulltrúi Árelía Eydís Guðmundsdóttir hefur lokið máli sínu. Næst tekur til máls borgarfulltrúi Helga Þórðardóttir. Forseti, ágæta borgarstjórn. Hér Framsóknarflokkurinn að leggja til frístundastyrk fyrir 67 ára og eldri íbúa í Reykjavík. Lagt til að niðurgreiðslur nái til félaga og viðurkenndra aðila sem eru með skipulagða kennslu eða þjálfun sem stuðla að betri heilsu og hreysti. Lagt til að fjárhæð niðurgreiðslna verði 4.000 fyrir hvern iðkanda á mánuði eða allt að 48.000 í heildargreiðslu á árinu. Það jafnframt lagt til að styrkurinn sé tekjutengdur og miði tekjurna við tekjumörk þeirra sem fá 50% afslátt af fasteignagjöldum. Markmiðið með styrknum að hvetja eldri Reykvíkinga til þátttöku í eflandi lýðheilsustarfi. Bent á mikilvægi þess að skapa eldra fólki tækifæri til að tengjast í gegnum heilsutengda dagskrá sem stuðla bæði að bættri heilsu og auknum félagslegum tengslum. Bent á að aukin hreysti getur dregið úr þörf fyrir heilbrigðis- og velferðarþjónustu til lengri tíma. Ég get svo sannarlega tekið undir þessi lýðheilsusjónarmið og það að stunda líkamsrækt á öllum aldri hafi mikilvægt forvarnargildi og það spari svo sannarlega til lengri tíma. Nú ég komin á þennan aldur og ég svo lánsöm að hafa stunda líkamsrækt alla tíð og ég nokkuð sannfærð og viss að það hefur haft áhrif á góða heilsu. Ég hef til dæmis ekki fengið umgangspest í 2 ár. Ég líklega alltaf að leika mér eins og hér nefnt og ég held reyndar að við sem höfum umgengist mikið börn og ungmenni, við séum svolítið gjarnar á að halda í barnið í okkur og leika okkur. En
varðandi vera komin á annan aldur, þá hefur komið mér hvað mest á óvart hvað maður fær afslætti við það þegar maður nær þessum virðulega aldri. Og það komi líka verulega óvart hvað það er margt í boði fyrir þennan aldurshóp. Ég hef til dæmis komist að því að íþróttarafélögin eru mörg með skipulega hreyfingu fyrir 65 ára og eldri og eru einhver þeirra að ég held niðurgreidd af borginni. Það til dæmis leikfimi fyrir 60 plus í Ármanni, það eru örugglega nokkrir komnir á þannan aldur hér sem ég hef heyrt að sé mjög skemmtilegt og það er að kostnaðarlausu samkvæmt heimasíðu. Það er líka allskyns hreyfing í samfélagshúsunum okkar sem ég sé ekki betur en að séu niðurgreidd. Nú svo er sundleikfimin sem er alveg frábær og kostar ekki neitt og mjög vel sótt af eldri borgurum. Fylkir er með frábæra leikfimi fyrir 65 ára og eldri, bara svo þið vitið þetta til framtíðar, sem er vel sótt. Það vill svo til að ég fór og kynnti mér og tók þátt í einu tíma með Ingu Sæland hérna fyrir síðustu alþingiskosningar og sá hvað þetta var vinsælt og skemmtilegt starf og mikilvægt. Þarna hittist fólk og svo færði þessi kaffi eftir á. Þannig að ég get svo sannarlega mælt með þessu og ég veit að fólk nefndi að þetta væri mjög ódýr líkamsrækt. Eins og ég sagði þá kom mér á óvart allir þeir afslætti sem ég átti eða hafði rétt á og það var bara oft afgreiðslu fólk sem benti mér á að ég ætti ekki að borga vegna aldurs. Og meira að lendi í þrætu við sundlaugavörð í Þorlákshöfn, ég sagði, en ég bý ekki hér. Þá var mér sagt að ég væri bara búin að borga það lengi til samfélagsins að hvar sem ég hef byggið þá ætti ég ekkert að borga í sundlauginni í Þorlákshöfn. Já, og svo líka afslættir í tjaldsvæði og það er bara spennandi eldast. En ég hins vegar var ekki búin að kynna mér þetta og ég til dæmis var búin að borga í strætó í minnst kosti hálft ár á fullu gjaldi eftir að ég komst að því að já, ég þarf bara að borga hálft gjald eftir 67 ára aldur. En hvað er það? Það sem mér finnst eiginlega mikilvægast eftir þessa reynslu er að við þurfum að bæta upplýsingar allt þetta sem er í boði fyrir okkur og það mættum við kannski bæta okkur í svona upplýsingaflæði. Ég held að það sé líka mjög mikilvægt að við upplýsum fólk hvar það getur sótt hreyfingu og líka við séum að upplýsa eldra fólk mikilvægi þess. Og ég skal alveg viðurkenna það sem að ég er í fullri vinnu og fullri virkni, þá hef mér svolítið ég hef einhvern veginn fundist hálfskammalegt að þiggja þessa afslætti, ég verð alveg að viðurkenna það. En hvað er það? En varðandi tillöguna, þá finnst mér einmitt þess vegna svo mikilvægt það góða við hana og hún er tekjutengd því það ekki allir sem að þurfa á þessum halda og þess vegna er ég meira hrifin af þessari tillögu en ef þetta hefði bara átt að ganga til okkar allra sem er 67 ára. Því það er örugglega stór hópur af eldri borgurum sem hefur það ekki gott og á erfitt með að sækja sér hreyfingu. Þetta er fín tillaga og því legg ég til að henni verði vísað inn í velferðarráð. Það þarf að kostnaðarmeta, athuga hvað þetta er stór hópur sem þessi tillaga gæti náð til og á vegum velferðarráðs er að störfum stýrihópur sem hefur það hlutverk að móta stefnu í málefnum eldra fólks til ársins 2035
Og hlutverk stýrihópsins að gera tillögu að heildstæðri stefnu í málefnum eldra fólks til þess að skapa aðstæður í borginni sem bæta félagslega, andlega og líkamlega heilsu eldra fólks. Mér finnst líka mikilvægt að þessi tillöga fari strax í vinnu í þeim stýrihóp því að vinnan þar alveg á lokametrunum. Já, ég ætla ekki að hafa þetta lengra. Takk fyrir. Helga Þórðardóttir borgarfulltrúi hefur lokið máli sínu. 3 borgarfulltrúar hafa óskað eftir að veita andsvar og veiti þá andsvar borgarfulltrúinn Þorvaldur Daníelsson. Já, forseti, takk fyrir ræðuna, borgarfulltrúi Helga Þórðardóttir. Mér fannst svona til að byrja með að þú ætlaðir bara að samþykkja hana umorðalaust, en svo kom kröpp vinstri beygja eins og kannski við var að búast. Það nefnilega þannig, mér langaði bara að benda þér á að því þú tekur það fram að það vissulega skortur upplýsingum víða hvað í boði, en það ansið margt af því sem í boði og jafnvel niðurgreitt, að það niðurgreitt vegna þess að það verið að sækja styrki, ekki til borgarinnar, heldur út allar trissur í alls konar sjóði, og það mjög mismunandi eftir bara hverfum, hvernig því háttað, eftir íþróttafélögum, hvað þau eru duglega að sækja sér styrki, og það eins og sé, það ekki alltaf til borgarinnar. Ég velti líka fyrir mér hvers vegna þetta má ekki fara inn til menningar, íþrótta og tónlistarráðs þar sem ræða frístundastyrk. Þorvaldur Daníelsson, borgarfulltrúi hefur lokið við að veita andsvar og svara þá andsvari Helga Þórðardóttir, borgarfulltrúi. Forseti, já, ég þakka fyrir allar ábendingarnar í andsvarinu. Ég náði einni spurningu og það var akkur þetta ætti ekki að fara það sem inn í það sem aðrir styrkir eru. Það einfaldlega, já, eftir umræðu þá fannst borgarfulltrúum að það væri eðlilegra að þetta væri velferðarmál og þar að störfum þessi stýrihópur sem ég nefndi sem einmitt að skoða þetta heildstætt. Helga Þórðardóttir borgarfulltrúi hefur lokið við að svara andsvari og veitir þá andsvari öðru sinni Þorvaldur Daníelsson borgarfulltrúi. Forseti, já, ég nefnilega nokkuð viss að svona heilsutengdir styrkir eða þannig sem þarf að ræða á þeim nótum ætti frekar heima undir menningu, íþrótta og tónlistarráðinu. Nokkuð samfærir það, frekarinn í velferðinni. Þorvaldur Daníelsson borgarfulltrúi hefur lokið við að veita andsvari öðru sinni og svara þá andsvari öðru sinni Helga Þórðardóttir borgarfulltrúi. Já, forseti, það eru sjálfsagt gæti þetta farið inn í fleiri ráð en maður þarf að velja á milli eins og bara í lífinu. Helga Þórðardóttir hefur lokið við að svara andsvari öðru sinni og veitir þá andsvar Árelía Eydís Guðmundsdóttir borgarfulltrúi. Já, vil byrja að þakka Helgu Þórðardóttur fyrir borgarfulltrúa fyrir sína ræðu. Mér fannst þó gæta ákveðins misskilnings að því leyti til að það mjög margt í boði. Það ekki það sem að tillagan gengur út á, heldur fyrst og fremst að fólk hafi frelsi. Það getur sjálft valið sér hvað það sem það vill. Þetta hvatning til þess að finna út úr því og við getum bara gefið fólki það. Það hefur algjörlega bæði sjálfsþekkinguna og viljan til þess að velja sitt. Við höfum til dæmis séð að einungis eitt úrræði og þar í því samhengi vil ég nefna Janus sem hefur gengið mjög vel, en það hins vegar verið galli að fólk vill fá valfrelsið og það það sem við erum hér að leggja til með og ég svegt yfir því að það sé bara, þið hafi séu ekki til í að fara bara með okkur á þessa vegferð og samþykkja þetta en það raunverulega. Árelía Eydís Guðmundsdóttir borgarfulltrúi hefur lokið við að veita andsvar og svara þá andsvari Helga Þórðardóttir borgarfulltrúi. Já, forseti, ég held að gæti einhvers misskilnings þó ég hef verið að nefna hvað væri margt í boði, þá ekki þar með sagt að ég var að benda á að þetta kom mér á óvart, hvað væri margt í boði og var bara að nefna dæmi, ég ekki að nefna allt og eins og ég segi þá
er ekkit loku fyrir það skotið að þetta verði að þegar búið er að skoða þetta og kostnaða meta þetta. Þannig að mér fannst ég nú einmitt bara tala jákvætt um það að fólk hefði bara frelsi til að gera það sem það getur gert til að leika sér áfram. Helga Þórðardóttir, borgarfulltrúi, vil lokið við að svara ansvari. Veiti það ansvar borgarfulltrúi Magnea Gná Jóhannsdóttir. Forseti, ég verð að taka undir með borgarfulltrúi Árelíu Eydís Guðmundsdóttir. Það er ákveðin vonbrigði að meirihlutinn sé ekki tilbúin að samþykkja þessa tillögu og fara með okkur í þessa vegferð. Ég verð líka að setja út á eins og borgarfulltrúin Þorvaldur Daníelsson að það er sérstakt að vísa til velferðarráðs. Nú er það þannig að það er styrktarumsóknir sem að berast borginni og snúa að heilsu eða hreyfingu fara til menningar og íþróttaráðs. Eðli málsins samkvæmt á þetta heima þar líka, rétt eins og frístundastyrkur fyrir börn og heima þar en ekki velferðarráði. Þannig að það er mjög sérstakt að vísa til velferðarráðs þar sem þetta er ekki velferðarmál, heldur er þetta mál sem varðar heilsueflingu eldra fólks, rétt eins og frístundastyrkur snýst frístundastarf og íþróttastarf fyrir börn. Þá er þetta raun og verið það sama nema fyrir eldra fólk. Þannig að það er mjög sérstakt að fara að flokka þetta sem velferðarmál. Þetta er miklu frekar heilsumál sem á heima í íþróttaráði. Magnea Gná Jóhannsdóttir, borgarfulltrúi, verður lokið við að veita ansvar. Óskar borgarfulltrúin Helga Þórðardóttir eftir að svara ansvari. Já, forseti, menn eru fastir á því að þetta séu menningar og íþróttamál, en hvað það? Þetta við leggjum þetta til að þessi verði vísað inn í velferðarráð og talandi að við hefum bara átt að samþykkja þetta strax. Ég vil bara benda á að við erum ábyrg, við verðum að vita hvað þetta er, hver er kostnaðurinn. Við þætti hér mjög óábyrgt að segja að við værum að samþykkja hér kannski tillögu sem að kosta fleiri þúsundir rétt fyrir lok kjörtímabilsins. Ég held að við værum úthrópuð mjög óábyrg. Ég vil bara benda á það. Helga Þórðardóttir, borgarfulltrúi, hefur lokið við að svara ansvari og veit það ansvar öðru sinni borgarfulltrúi Magnea Gná Jóhannsdóttir. Já, forseti, þetta er ákveðin nýlunda frá meirihlutanum sem er hérna búin að leggja fram ítrekka tillögur sem eru útgjaldaaukandi án þess að fyrirliggjandi gögn fylgi með. Nærtækast að nefna félagsbústaði sem var útgjöld upp á fleiri 100 milljónir án þess að gögn fylgdu með. Þannig að það er gott á tyllidögum að tala um það að vera ábyrg ef að tillögurnar snúa minnihlutanum, en það skiptir engu máli þegar minnihlutun gerir athugasemdir við meirihlutann þegar það kemur að því sama. Þetta finnst mér algjörlega fáránlegt að það eigi að gilda annað um minnihlutann en meirihlutann. Við erum alveg til að vísa svo inn í nefnd, en það sem að tillagan gengur út á er að menningar- og íþróttaráð farið það að búa til reglur úthlutun þess að styrkja. Þess vegna er eðli málsins samkvæmt eðlilegt að þetta fari í það ráð en ekki velferðarráð. Þetta er ekki velferðartillaga, þetta er tillaga sem snýr að heilsueflingu eldra fólks og frístundum. Magnea Gná Jóhannsdóttir, hefur lokið við að veita ansvar öðru sinni, svara þá ansvari öðru sinni Helga Þórðardóttir, borgarfulltrúi. Forseti, já. Borgarfulltrúin Magnea Gná Jóhannsdóttir telur að við séum að stöðugt að sýna að byrga og ausa peningum. Við vissum þó minnstakosti upphæðina sem við vorum að leggja í og það er þó nokkuð síðan að við lögðum það fram og það fylgdu vissulega upplýsingar með þeim tillögum og ígrundar skýrslur og okkar sjónarmið á bakvið þær tillögur. Helga Þórðardóttir, borgarfulltrúi, hefur lokið við að svara ansvari öðru sinni, telst á ansvörum lokið undir þessar ræðu og tekur til máls Björn Gíslason, borgarfulltrúi.
Forseti, ágætu borgarfulltrúar, ég vil nú byrja að þakka Framsóknarflokknum fyrir þessa tillögu. Allan við í Sjálfstæðisflokknum styðjum hana heils hugar. En eins og Þorvaldur Daníelsson borgarfulltrúi sagði, það var tekin hér strax vinstri beygja og henni vísaði inn í velferðarráð. Ég tek undir það að þetta á heima í menningar, íþrótta og tónlistarráði. Það er ekkert hægt að sjá það öðruvísi. En í mínum huga snýst þessi tillaga í grunninum eitt mjög mikilvægt atriði. Að fólk geti búið lengur heima hjá sér og haldið sjálfstæði sínu sem lengst. Það er raun eitt mikilvægasti mælikvarði á velferð samfélags að fólk geti lifað sjálfstæðu lífi eins lengi og kostur er. Tillagan gengur út á að koma á frístundastyrk fyrir Reykvíkinga sem eru 67 ára og eldri, þannig að fólk hafi raunverulegu tækifæri til að taka þátt í íþrótta og tómstundastarfi sem stuðlar að betri heilsu og virkni. Þetta kann að verast einfalt úrræði en áhrifin geta verið mjög mikil. Nú aldurssamsetning þjóðarinnar er að breytast hratt. Við lifum lengur en áður og eldra fólk er hraustara og virkara en nokkur sinni fyrr. Samkvæmt framtíðarspám mun hlutfall fólks 67 ára eldri hér á landi fara úr 50.000 einstaklingum í dag upp í 90.000 árið 2050. Þetta er mikil breyting en þetta er líka tækifæri. Því markmiðið hlýtur að vera að fjölga þeim árum þar sem fólk lifir heilbrigðu og sjálfstæðu lífi. Við tölum oft hreyfingu og líkamlega færni þegar rætt eldra fólk. Og það er auðvitað mikilvægt. Regluleg hreyfing bætir jafnvægi styrk og heilsu. Hún getur dregið úr byltum og öðrum heilsufarsvandamálum. En það sem stundum gleymist í þessari umræðu er að virkni skiptir ekki síður máli en hreyfigeta. Það er ekki bara líkamleg hreyfing sem skiptir máli, það er líka félagslegi þátturinn. Ég hef sjálfur séð þetta mjög skýrt í gegnum starf mitt í íþróttafélaginu Fylki. Þar hittist hópur eldra fólks 3 í viku til að stunda íþróttir saman. Auðvitað er hreyfingin mikilvæg. En það sem skiptir kannski ekki síður máli er að fólk hittist, spjalli, hlægi saman og verði hluti af samfélagi. Þetta er meira en æfing, þetta er félagslíf og þetta er tengslanett. Og það er einmitt þessi félagslegi þáttur sem heldur fólki virku, styrkir andlega heilsu og dregur úr einangrun. Þegar fólk er virkt, bæði líkamlega og félagslega, þá gerist eitt mjög mikilvægt. Fólk getur búið lengur heima hjá sér. Fólk heldur sjálfstæði sínu og það skiptir gríðarlegu máli. Ekki bara fyrir einstaklingin sjálfan, heldur líka fyrir samfélagi heild. Við vitum að kostnaður við heilbrigðis- og velferðarþjónustu eykst hratt þegar fólk missir sjálfstæði sitt. Ef við getum með tiltölulega litlum aðgerðum stuðlað að því að fólk haldist virkt og sjálfstætt lengur, þá sparar það samfélaginu verulega fjármuni til lengri tíma. Þetta er því ekki bara lýðheilsumál. Þetta er líka skynsamleg fjárhagsstefna eða fjárhagsleg stefna. Það þarf engan hagfræðing til að útskýra það. Nú forseti, ríkisvaldið hefur þegar lagt áherslu á þessa hugsun. Árið 2023 samþykkti Alþingi samhljóða aðgerðaáætlunina Gott að eldast fyrir árin 2023 til 2027. Markmið hennar er einmitt að tryggja að eldra fólk fái þjónustu sem gerir því kleift að búa sér lengst heima og lifa virku lífi. Áherslan er á heilsueflingu, forvarnir og samþætta þjónustu, þar sem félags- og heilbrigðisþjónusta vinnur saman. Það er því alveg ljóst að þessi tillaga fellur vel að þeirri stefnu sem þegar hefur verið mótuð á landsvísu.
Alþjóða heilbrigðismálastofnunin hefur jafnframt skilgreint árin 2021 til 2030 sem áratug heilbrigðrar öldrunar. Áherslan þar meðal annars á aldursvæn samfélög, aukna virkni, félagslega þátttöku og samþætta þjónustu. Það því ljóst að samfélög sem horfa fram á veginn að leggja meiri áherslu á virkni og þátttöku eldra fólks. Ef við viljum að Reykjavík verði staður þar sem gott að eldast, þá þurfum við að leggja áherslu á virkni. Við þurfum að styðja við félagsleg tengsl, við þurfum að skapa tækifæri til þátttöku í samfélaginu, því þar liggur lykillinn að því að fólk geti lifað lengur sjálfstæðu og góðu lífi. Forseti, þess vegna tel ég þessa tillögu vera skref í rétta átt, tillagan sem styður við lýðheilsu, tillaga sem styrkir félagsleg tengsl, tillagan sem getur hjálpað fólki að halda sjálfstæði sínu lengur og þar með tillaga sem góð bæði fyrir einstaklinginn og samfélagi allt. Forseti, ég lokið máli mínu. Björn Gíslason, borgarfulltrúi, hefur lokið máli sínu og Sara Björg Sigurðardóttir, borgarfulltrúi, tekur næst til máls. Forseti, ágæta borgarstjórn, til umræðu tillaga Framsóknarflokksins sem að koma á fót frístundastyrk fyrir eldra fólk eða 67 ára og eldri með það markmiði að hvetja þennan hóp til skipulagðrar hreyfingu og valdeflingar. Það nefnilega sterkur máttur heilsueflingar og félagslegra þátttöku, virkni og fyrir utan líkamlegan og andlegan ávinning sem hlýstar hreyfingu þá vegur félagslegi þátturinn þungt í því að sporna við meinsinn 21. aldar einmannleikanum. Reykjavíkurborg býður upp á fjölbreytta umfangsmikla þjónustu fyrir íbúa á öllum aldri. Einmitt til þess að efla þátttöku og virkni eldra fólks við með mjög fjölbreytta starfsemi út alla borg. Sem dæmi við með hreyfingu fyrir eldra fólk sem einmitt styrkt af samneyslunni, stærstu íþróttafélögin, Kraftur í KR, Frísk í Fjölni, Fitt í Fram og fleiri, en þar getur maður farið inn og fengið handleiðslu í líkamsrækt og félagslegan stuðning og félagsskap meðal jafnaldra sinna. Eitt af því sem mjög vinsælt og það sundleikfimi. Og við erum með sundleikfimi í öllum laugum borgarinnar. Bara á hverjum, það bara rosalega vinsælt að mæti sund og ég á minn sundhóp upp í Breiðholti og þar utanumhaldið algjörlega frábært. Ef einn á afmæli þá bara vöfflukaffi á línuna. Ég bara hvet ykkur til þess að koma og kíkja og taka þátt. Því þau ótrúlega stór fjölskylda og þau taka á móti öllum sem vilja koma og setjast hjá. Og þetta bara í Breiðholtslauginni. Þetta held ég bara mjög víða þessi sterki sem sundlaugarnar hafa. Þeir laða að þessi fólk á ólíkum aldri. Áskort í sund fyrir eldra fólk kostar 4.000. Það kostar 4.000 krónur að fara á hverjum degi eða 2 á dag í sund allt árið í 7 sundlaugar. Svo snýst þetta líka félagsskapinn og svo að hittast og mæta og fara í kaffibollan eftir. Og þetta eykur ennþá á vellíðan og svona samkennd meðal hópsins á ólíkum aldri. Og svo erum við með menningakort Reykjavíkur. Það veitir líka eldra fólki aðgengi öllum menningar söfnunum okkar, viðburðum og sýningum og það á sérkjörum fyrir eldra fólk. Það 2.550 krónur á ári. Eða eitt skipti, þú borgar kortið og þú kemst á alla viðburði, þú kemst á alla sýningar og það kostar ekkert að endurnýja það þegar þú ert búin að leggja út fyrir því einu sinni. 2.550. Og svo það útivistarborgin í Reykjavík. Með tilkomu rafhjóla hefur bara algjörlega opnast ný vídd fyrir eldra fólk. Og ég veit ekki með ykkur, en ég sé mjög mikið af eldra fólki á rafhjólum og hjólastíðunum, allan ársins hring. Þannig að innviðirnir í hjólastíðunum nýttir af eldra fólki, alveg eins og öðrum kynslóðum. Og svo erum við með sporið, og sporið fekk endurnýjan styrk frá menninga- og íþróttaráði upp á 3 milljónir. Og veitir menn að sporið líka fullt af eldra fólki á gönguskíðum.
Það er náttúrulega verið kannski svolítið balið núna færið en það opnaði, búin að vera smá opnu núna og það er bara allir og amma þeirra, maður mæti þeim á sporinu. Og þetta er gjaldfrjálst. Og svo erum við með Nauthólsvík og ég veit ekki með ykkur en ég stunda sjóinn og þar er líka sjórinn fullur af eldra fólki, sérstaklega konum og kostnaðurinn við að mæta í Nauthólsvík þegar maður er orðinn 67 ára er 0 krónur. Þannig að þetta er ótrúlega fjölbreytt í alls konar iðjum sem hægt er að sækja, þar sem áhugasviðið jafn fjölbreytt og það er. Og svo langar maður að vekja athygli borgarstjórnar af því að undir dagskráliðnum fundagerðum menningu og íþróttaráðs er einmitt styrktarpottur ráðsins og þar var ákveðið að styrkja Janus heilsueflingu um 2 milljónir króna með það markmiði að fara í samvinnu við íþróttafélög til þess að ná markvissari umgjörð utan lýðheilsu eldra fólk sem mætir í stærstu íþróttafélögin í leikfimina. Þannig að þetta er eitthvað sem er í farvatninu og væntanlega verður á næsta kjörtímabili, eða í rauninni, næsta vetur. Þannig að ég segi forseti ágæta borgarstjórn, það er sko umhugsunarvert að þessi áhersla Framsóknarflokksins sé á þessa leið að niðurgreiða ennþá meira á samneyslunni fyrir í nafni valsfrelsis, eins og kom fram í umræðin áðan, fyrir hóp sem kannski hefur það mjög gott. Þegar við erum með mjög fjölbreytta þjónustu fyrir þennan tiltekna hóp mjög víða í borginni á ólíkum tíma við ólíka hluti, þannig að áhugasvið fólks ætti að ná þessum, við ættum að reyna að koma þarna, sérstaklega þegar þetta er gjaldfrjálst. Þannig að þau sem hafa minna á milli handana, þau geta farið í leikfimina, þau geta farið í sundlaugarnar, þau geta farið út að ganga og sumir eiga hjól, þannig að við erum með mjög fjölbreyttan hóp sem sækir þarna og ég vil einhvern veginn segja að það sé aldrei of seint að byrja. Lykillinn að því þegar maður nálgast þennan hóp er einhvern veginn að bjóða góðan daginn og fá fólk til samtals og daginn tók ég tæplega kannski 2000 símtöl, mikið til eldra fólk og það bara því miður, misbresturinn var kannski á hvað væri í boði og hvenar. Hvar á ég að leita að þessu frábæra starfi sem að borgin er að bjóða upp á. Og þar held ég að liggi sóknartækifæri. Einmitt að einbeita að taka með markvissari hætti utan hvernig framboð er, hvenær það er. Þannig að við getum einhvern veginn leiðbeint fólki að fara og finna sína fjöl og jafnvel bara draga það með. Ég alveg dreg fólk í sundlaugina sem ég hitt á förnum vegi og segi af félögum mínum í Breiðholtslaug. Af því það er góður félagskapur, þetta er gott fólk sem er og það tekur vel á móti þér. Þannig að ein sundferð, ein gönguferð, eitt góðan daginn í búðinni, einhver snerting, hún geti alveg dregið fólk áfram inn í áframhaldandi lýðheilsu fyrir eldra fólk. Þannig að ég er sátt við þessa málsmeðferðartillögu frá meirihlutanum. En ég er pínu hugsi yfir þessari fjárhagslegu forgangsröðun Framsóknarflokksins í þessum málaflokki. Sara Björg Sigurðardóttir, borgarfulltrúi yfir lokið máli sínu, einn borgarfulltrúi yfir óska eftir að veita ansvar, Þorvaldur Daníelsson. Já, forseti, bara líf og fjör. Takk hérlega fyrir þessa ræðu, Sara Björg, borgarfulltrúi. Það er nýlunda að heyra það hér, að því við tókum það sérstaklega fram í tillögunni að þetta er tekjutengt, en það er ágætt og það verður örugglega gaman fyrir Sabínu Leskov, formann Mannréttindaráðs, að mæta á næsta fund ráðsins, þar sem að fulltrúar eldri borgara verða og fá að heyra það að Samfylkingin verður ekki áhyggjur á stöðu eldri borgara, þeir eru allir svo vel settir. Við vorum með þetta eins og ég segi, við tókum það sérstaklega fram að þetta verður tekjutengt og fólk einmitt hefði val. Það skiptir máli að hafa val. Það getur vel verið að það sé klúðursleg kynning á því sem er í boði en það breytir ekki því að fólk má velja. Þykir okkur. Þorvaldur Daníelsson, borgarfulltrúi yfir lokið við að veita ansvar og svara það ansvari.
þá telst andsvörum lokið undir þessari ræðu og tekur til máls borgarfulltrúi Friðjón R. Friðjónsson. Forseti, þessi tillaga Framsóknarflokksins áhugaverð og góð og ég tek undir með félaga mínum Birni Gíslasyni að við sjálfstæðismenn munum styðja hana. Ég skil samt sem áður líka athugasemdir meirihlutans varðandi að það fylgi ekki betra kostnaðarmat á tillögunni. Ég skil alveg að það sé að þau setji hornin eitthvað í það. Ég hefði kosið að það yrði betur gert grein fyrir því. Við vitum nú hversu margir eru á þessum aldri en við vitum ekki hversu margir falla undir þessi tekjuviðmið. Þannig að allavega ekki svona án þess að leita til þeirra stjórnvalda sem að véla þau mál. Þannig að ég held að tillagan hefði verið betri, satt að segja, ef að við hefðum haft aðeins svona dýpri þekking á því hversu mikill kostnaður felst í þessu. Að því sögðu þá markmiðið gríðarlega gott. Markmiðið mjög gott. Við höfum séð og eins og hefur nú verið komið hérna inn á að við erum eldast. Núna eru 15% þjóðarinnar 65 ára eldri, þau verða 25% eftir 25 ár. Fjórðungur þjóðarinnar verður komin upp undir þennan aldur. Ég held raunar að það kæmi mér ekki óvart að lífeyrisaldur yrði hækkaður og þessi skylda hins opinbera að senda fólk út af vinnumarkaði verði endurskoðuð vegna þess að fólk bara miklu hressara og heilbrigðara heldur en var. Þegar ég fæddist fyrir örfáum árum síðan, 55 árum síðan, þá var meðal ævilíkur fólks 70 ár. Nú eru þau 80 ár. 80 ár fyrir okkur kallana, 84 ár fyrir konur. Það hefur orðið algjör bylting í því hvar fólk lifir lengi og hversu heilbrigt fólk er. Ég held að þessi bylting haldi áfram. Spálíkon gera eitthvað ráð fyrir því að við eftir önnur 25 ára, eða eftir 25 ár, þá bætist einhver 3 ár við í ævilengdina. Ég held að það verði miklu meira. Ég er þó ekki í sömu sporum og Vestmannaeyingurinn sem ætlaði sér að vera 150 ára, en enda er það markmið sem að ég tengi mjög illa við. Mér finnst hins vegar, þegar ég hlustaði á ræðu borgarfulltrúans Söru Bjarkar Sigurðardóttur, þegar hún taldi upp öll þau ókeypis úrræði sem eru í boði, að því fylgdi svona tónn sem að ekki endilega að bjóða fólki upp á valkostina, heldur sjáðu bara hvað ykkur býðst og þeir skulu bara gera ykkur það að góðu. Það var mín upplifun af þessari ágætu ræðu borgarfulltrúans og því fylgdi einhvern veginn að við værum ekki að bjóða fólki upp á þá valkosti. Ég held einmitt að svona frístundastyrkur gæti ýtt við fólki meðvitundin þennan litla styrk, gæti ýtt við fólki að kíkja á þá valkosti. Hvort heldur að finna þá ókeypis valkostina eða líka þá valkosti sem einhver getur þá gert sér að starfi að bjóða upp á. Því að við gerum ekki allt ókeypis, það einhver sem borgar fyrir
flest af þessum fyrir aðstöðuna og svo framvegis. Þannig að ég held að svona frístundastyrkur gæti ýtt við fólki og komið í enn frekari virkni, því að það verður verkefnið fyrir okkur sem að erum í þjóðfélagsumræðunni og viljum láta til okkar taka í málefnum almennings, að búa einmitt fyrir þá sem eldri eru svona gott umhverfi til þess að lifa heilbrigðu líferni, til þess að vera virk og til þess að vera til þess að taka betur þátt í því samfélagi, til þess að einangrast ekki, til þess að fá þessa félagslegu örvun sem að felst í því að taka þátt í einhver svona starfi. Það skiptir ofboðslega miklu máli þegar fólk komið þennan aldur að vera innan annað fólk og deila með því verkefnum og svona tómstundum. Þannig að ég held að við hefum gert betur af því að til dæmis eins og öll þessi umræða lífsgæðakjarnana og það felur í sér líka samskonar hugsun að maður er manns gaman og þeir sem eldri eru vilja gjarnan vera kringum kollega sína, kringum það fólk sem að það deilir með kjörum og reynslu og þess vegna held ég að þessi tillaga væri mjög góð að samþykkja. En aftur, ég hefði kosið að Framsóknarflokkurinn myndi segja okkur frá því hvað þeir halda að þetta myndi kosta. Það hefði bætt tillögun umtalsvert. Friðjón R. Friðjónsson, borgarfulltrúi, hefur lokið máli sínu. Einn borgarfulltrúi hefur óskað eftir að veita andsvar. Sara Björg Sigurðardóttir. Forseti, ágæta borgarstjórn, tónn í ræðu borgarfulltrúans. Það er erfitt að meta orðið tónn, hvernig tónn þetta er og það er greinilega upplifun borgarfulltrúans að í ræðu minni væri ég að biðla og boða en ekki einhvern veginn að bjóða. Í ljósi þessa langar mig að spyrja borgarfulltrúan hvaða frístundir eða tóm íþróttir myndi borgarfulltrúin leggja til að vanta inn í framboð fyrir eldra fólk og hvað mætti það að kosta? Sara Björg Sigurðardóttir, borgarfulltrúi, hefur lokið að veita andsvar og svara þá andsvari Friðjón R. Friðjónsson, borgarfulltrúi. Forseti, ég held að þessi spurning hefði frekar átt að beinast að sessunundi mínum Birni Gíslasyni sem er komin á þennan aldur. Þannig að hann geti betur svara. Ég hef ekki ímyndunarafl í það að segja hvaða og ég ætla ekki að reyna að segja hvað það er sem að eldra fólk vill. Alls ekki. Ég held að það þurfi að segja það sjálft. Þú er bara að afsaka það að ég dróð þennan tón af þessum, eða dróð þennan skilning af þessum orðum þínum. Ég hefði ákveðna áhyggjur af því að þú sagðist, þegar borgarfulltrúinn sagðist draga fólk í sund. Ég var ekki alveg viss hvort það veri viljugt eða ekki. Þannig að, en svona er þetta, maður skilur orðin með ýmsum hætti og ég bara get ekki svarað þessari spurningu borgarfulltrúans. Friðjón R. Friðjónsson, borgarfulltrúi, hefur lokið við að svara andsvari og veit þá andsvarið öðru sinni borgarfulltrúin Sara Björg Sigurðardóttir. Forseti, ágæta borgarstjórn, þetta er svona sundmál að draga fólk í sund, bleita í sér, þetta er kannski eitthvað sem borgarfulltrúin er ekki kunnugur og er kannski bara í lokuðum hópi mínum. En það sem ég átti við að draga fólk í sundi er að hitta fólk í sundi og benda því á hvað er í boði. Gefa sig á tal við fólk sem að maður hittir á förnum vegi og miðla. Ertu búin að pröfa gufuna í Vesturbænum? Ertu búin að kíkja á gönguskíðin í sporinu? Já, áttu gönguskíði? Já, það er svona. Ertu búin að kíkja fara inn á Gerðuberg og smakka matinn þar með ákveðnu fólk, skiljið, þú veist, við sem þekkjum hverfin okkar, við getum alveg verið hvetjandi
í að ná fleira fólki með sér í lið. En kannski orðið draga djúpt í árinu tekið. Sara Björg Sigurðardóttir, borgarfulltrúi, hefur lokið við að veita ansvar öðru sinni. Svarar þá ansvari öðru sinni borgarfulltrúan Friðjón R. Friðjónsson. Ég þakka borgarfulltrúanum fyrir þessar orðskýringar. Það er augljóst að af umræðu undanfarinna daga að það veitir ekki af að fólk skýri mál sitt hvort það sé að draga eða selja eitthvað dýrt, að þá virðist það ekki vera vanþörf á því. Ég svo sem skildi alveg orð borgarfulltrúans, en ég held bara að svona frístundakort gæti líka ýtt við þeim sem að verða ekki á vegi borgarfulltrúans eða annarra sem eru öflug og dugleg í að draga fólk í virkni. Þannig að þetta yrði bara önnur viðbót í þessa flóru, frístundakort svo söru. Friðjón R. Friðjónsson, borgarfulltrúi, hefur lokið við að svara ansvari öðru sinni. Telst það ansvörum lokið undir þessari ræðu og Ragnhildur Alda María Vilhjálmsdóttir, borgarfulltrúi, tekur næst til máls. Já, ágæti forseti og borgarstjórn, ég er búin að lofa sestunauti mínum að vera kjarnyrst. Hún er alltaf með mála dagskrá sem henni vantar að koma að og skiljanlega, það er Allavega, já, það kannski kemur ekkert óvart að ég sé eina ferðin enn mætt upp að hæla vinkonu minni í Framsó. Það er það sem maður gerir nú fyrir vinkonu sína þegar að koma með góðar hugmyndir að peppa þær, sko. Ég ætlaði nú bara að segja, má aldrei gera neitt fyrir gamlingjana, Það er bara, hér er verið að leggja til þessa frístundastyrks og það þykir nú bara alveg ómögulegt að gera eitthvað fyrir gamlingjana. Þessi meirihluti er náttúrulega líka búin að byrja að rukka gamlingjana í sund og byrja að rukka gamlingjana í fjallið og ýmislegt svona. Þannig að það er ljóst mál að það er búið að hækka gjöldin á gamlingjana. Þú er að hætta að hlæja svona, Valdi. Trufla mig. Herðu allavega. Sko, það sem að ég heyri í málflutningi meirihlutans er ekki síst það að, og reyndar líka frá kollega mínum honum Friðjóni R. Friðjónssoni, er að þú veist að annars vegar hafa menn áhyggjur því að fólk veit ekki hvað það kostar. Svo kemur fram í ræðum meirihlutans að það sé svo mikið frítt sem er hægt að gera og það er svo mikið sem að kostar bara af lítinn pening og svo framvegis og því ánum ekkert að þurfa frístundastyrk fyrir gamlingjana. Og málið er þetta, þú veist, þá annarkvort er það þannig að það sé svo margt frítt eða ódýrt í boði sem að þýðir það að þetta mun þó greinilega ekki kosta borgina mikið að vera með þennan frístundastyrk af því það er greinilega svo margt sem að þarf ekki að borga mikið fyrir. Svo er það hitt, vissulega er alltaf gott að vita hvað hlutinni kosta en við vitum alltaf raun og veru ekki fyrir en að við erum búin að láta reyna á notkunina og það er eiginlega svarað því, sko, við getum áætlað eitthvað en það fyrir alltaf eftir notkuninni. Svo er það þetta með bara frístundakortin almennt af því að það sem að mér þótti vera gáfulegt við þessa pælingu og bara verður nú að viðurkenna Steina Fernen koma fram svona menn með hugmyndir sem að við sjálfstæðismenn höfum annarkvæmt lagt fram eða ætluðum að leggja okkur fram og erum þess vegna mjög hlynnt þessum góðum hugmyndum en málið er að þegar að kemur þessi frístundastyrkjum staðreyndin er svo að við erum óbeint að nota þetta til þess að fjármagna íþróttastarf hjá íþróttafélögunum, sérstaklega þegar hjá krökkunum. Og það er alveg þekkt og vitað að íþróttafélögin vilja vera með miklu meira og öflugra starf fyrir eldra fólk hjá sér í íþróttafélögunum. Og þá myndi þessi íþróttastyrkur bara koma mjög sterkur inn. Og það er ekki þar með sagt að það sé ekki nóg úrval að alls konar öðrum hlutum verða sundi eða skíði eða hvað nú er og það er bara frábært en þú veist það sakar ekki að styðja heldur íþróttastarfið skipulega sem að er hugsað fyrir eldra fólk hjá íþróttafélagunum og þetta er bara ein leið til þess. Svo ætla ég nú að ljúka þessi erindi mínu með eina sögu sko en þess að ég er byrjuð að lyfta eins og allir hérna vita en þess að ég er alltaf að segja öllum kollegum mínum frá því hvað ég er að lyfta mikið.
og það var nú eins og þannig að hann Arnold Schwarzenegger þegar hann var að það er svona sagan segir, einu sinni var nú 70 maður sem 70 að vera 8 maður og hann nú eitthvað að tala svona við Arnold og hann segir, já, ekki of seint fyrir mig að fara að byrja að lyfta lóðum núna og Arnold horfir á hann og reykir vindilinn sinn og segir bara, herru, það of seint fyrir þig að byrja ekki að lyfta lóðum. Mórallin í þessar sögu er svo að það við höfum gríðarlega mikla hagsmuni af því að eldra fólk hreyfi sig og lyfti lóðum og sé bara í mikilli líkamlegri virkni og hvað það sem við gerum sem geti hvatt til þess að stuðla að því er bara eitthvað sem við komum til að klappa okkur á baki og þakka fyrir seinna mér. Ekki síst það sem að meðhlutin af borgarfulltrúum hér er bara að vera kannski að fara að nýta þennan frístundastyrk eftir næstu 10 ár. Þannig að spurði bara hvað myndi þið vilja gera fyrir framtíðar ykkur? Takk fyrir. Ragnhildur Alda María Vilhjálmsdóttir, borgarfulltrúi hefur lokið máli sínu og einn borgarfulltrúi hefur óskað eftir að veita ansvar. Það er Sara Björg Sigurðardóttir. Forseti, ágæta borgarstjórn, langaði aðeins að benda borgarfulltrúanum á það að við tölum ekki gamlingja eða eldri borgara, það er ekki political correct, við tölum eldra fólk. Það er bara mjög mikilvægt að við temjum okkur tungutak sem að fer ekki í taugarnar á eldra fólki. Gamlingjar er fyrir mér svona pínu niðrandi tónn, þannig að ég vil bara minna á að við notum þetta orðtaki eldra fólk. Og svo langaði mig líka að benda borgarfulltrúanum á það að það er skipulagt líkamsrækt í öllum helstu stóru íþróttafélögum í Reykjavík. Þau eru þessi hópar eins og í mæta 60 plus, 60 og fleiri einstaklingar og þetta er bara í þannig að það er eldra fólk út alla borg að rífi lóð. Sara Björg Sigurðardóttir, borgarfulltrúi hefur lokið að veita ansvar, ekki hefur óskað eftir að svara ansvari borgarfulltrúi Ragnhildur Alda María Vilhjálmsdóttir. Já, getur fórstundið að gott að fá hérna svona ámynda ábendingar íþróttastarf fyrir fólk eftir 65 ára aldur, manneskjur. Sko, mér finnst náttúrulega mjög gaman að tala gamlingja. Ég tala alla gamlingjana í mínu lífi mjög ástúðlega. Föður minn kalla ég gamlingjan og hann nú hvergi baki dottinn, mikið virkni í honum. Þannig að það er nú gott að ykkur hugja þessu, kann að vera ég sé nú að móka eitthvað en viðkomandi er væntanlega ekki að horfa á þennan fund. En það hafa gamlingjarnir nóg að gera eins og Sara hefur bent á. Þannig að ég tek bara ábendingunni og þegar ég hitti kjósendur þá passa ég að segja ekki gamlingjar heldur þið eldra fólkið hérna. Takk fyrir. Ragnhildur Alda María Vilhjálmsdóttir, borgarfulltrúi hefur lokið að svara ansvari. Telst að ansvörin lokið undir þessar ræðu og Björn Gíslason, borgarfulltrúi, tekur næstur til máls. Forseti, ágætu borgarfulltrúi, ég var nú að koma henn upp. Kollegi minn Friðjón Friðjónsson, borgarfulltrúi, fór að upplýsa það að ég væri komin aldur og að menn skilja þá kannski af hverju ég að berjast fyrir þessu. En ég vil bara þakka fyrir þessu umræðu sem áttu sér stað hér í salnum þetta mál. Mér finnst umræðan hafa verið bæði gagnleg og upplýsandi og hún sýnir það breiður skilningur á því að við þurfum að hugsa málefni eldra fólks með heildstæðari hætti en oft áður. Mér langar að bæta við einu sjónarhorni sem mér finnst mikilvægt að hafa í huga í þessar umræðu. Þegar rætt er málefni eldra fólks er umræðan oft sett fram þannig að hún snúist fyrst og fremst þjónustu, umönnun eða kostnað í samfélagið. En sú mynd er einföldun. Eldra fólk er ekki aðeins hópur sem þarf þjónustu. Eldra fólk er líka hópur sem leggur áfram mikið af mörkum til samfélagsins. Fjöldi fólks á efri árum tekur virkan þátt í samfélaginu á margvíslegan hátt. Margir sinna sjálfboðastarfi, taka þátt í félagsstarfi og menningarlífi, sinna barnabörnum og styðja við fjölskyldur sínar. Margir halda áfram að miðla reynslu sinni og þekkingu til annarra, hvort sem það er í gegnum samtök, félagsamtök, íþróttafélög eða önnur samfélagsverkefni.
Þetta eru verðmæti sem eru ekki alltaf mæld í krónum og öðrum en þau skipta samfélagið miklu máli. Þess vegna er mikilvægt að samfélagið skapi aðstæður þar sem fólk getur haldið áfram að vera virkur þáttakandi í samfélaginu sem lengst. Það snýst ekki aðeins að tryggja þjónustu þegar þörf verður á henni. Það snýst líka að skapa tækifæri til þáttöku, tækifæri til að vera virkur, tækifæri til að hitta annað fólk, tækifæri til að taka þátt í samfélaginu. Samfélag sem styður við þáttöku fólks á öllum æviskeiðum er sterkara samfélag. Við sjáum víða að sveitarfélög sem leggja áherslu á virkni og þáttöku eldra fólks uppskera ávinning. Ekki aðeins fyrir einstaklingana sjálfa heldur samfélagi heild. Þegar fólk hefur tækifæri til að taka þátt í félagslífi, menningu og íþróttum styrkist samfélagið. Félagsleg tengsl styrkjast, samfélagsandinn styrkist og fólk upplifir að það eigi áfram sinn stað í samfélaginu. Þetta snýst í raun það hvernig samfélag við viljum byggja. Viljum við samfélag þar sem fólk er virt og tekur þátt í samfélaginu á öllum æviskeiðum. Eða samfélag þar sem fólk er ýtt til hliðar þegar það hættir á vinnumarkaði. Ég tel að svari við þeirri spurningu sé augljóst. Þess vegna tel ég að tillögur sem þessar skipti máli. Það senda skýr skilaboð að Reykjavík vilji vera borg þar sem fólk getur lifa virku og innihaldsríku lífi á öllum aldri. Borg þar sem fólk finnur að það á framtíð, það áfram sinn stað í samfélagsveg. Og borg þar sem reynsla, þekking og framlag fólks á efri árum er metið að veruleikum. Forseti, lokið máli mínu. Björn Gíslason, borgarfulltrúi, hefur lokið máli sínu og Magnea Gná Jóhannsdóttir, borgarfulltrúi, tekur næst til máls. Forseti, ágæta borgarstjórn, hugsi yfir forgangsröðun fjármuna Framsóknarflokksins í þessu máli, sagði fulltrúi meirihlutans. Ég hugsi yfir afstöðu meirihlutans til málsins. Hvað segir tillagan, með leyfi forseta? Lagt til að styrkurinn sé tekjutengdur og miði tekjurnar við tekjumörk þeirra sem fá 50% afslátt af fasteignagjöldum að 50. Markmið með styrknum að hvetja eldri Reykvíkinga til þáttöku. Tilvitnun lýkur. Hér erum við að tala tekjulægsta hópinn sem kannski veigrar sig við því að taka þátt í frístundastarfi vegna þess að það kostar fjármuni sem tekjulægsti hópurinn á ekki til. Það er vissulega margt sem við styrkjum, jafnt fyrir börn og fullorðna, en það er ekki ástæða fyrir því að hætta að veita börnum frístundastyrki. Nei, við viljum einmitt að börn geti valið sér frístundastarf. Við viljum að börn taki þátt í frístundastarfi. Það sama viljum við fyrir okkar elsta hóp, hópinn sem er komin út af vinnumarkaði. Við viljum stuðla að virkni hans og við viljum að fólk hafi val hvers konar virkni. Regluleg hreyfing hefur verulega jákvæð áhrif á líkamlega og andlega heilsu fólks á efri árum. Hún stuðlar að betri líkamlegri færni, bætir jafnvægi og eykur styrk. Ávinningur þess að fólk haldist sem lengst í virkni er það ekki einungis mikil fyrir einstaklingin, heldur samfélagið allt. Þegar fólk heldur áfram að vera virkt og hreyfir sig, eykur það lífsgæði sín og heilsu og slík virkni getur dregið úr álagi á heilbrigðis- og velferðarþjónustu. Því fólk viðheldur sjálfstæði sínu og hreysti lengur. Þessi tillaga snýst ekki framboð og frístundastarfi fyrir eldra fólk, þótt við viljum öll að það sé frístundastarf sem hæfi öllum. Tillagan snýst að skapa hvata svo fólk getur stundað frístundastarf og fengi að velja það frístundastarf sem það vill. Aftur á því sem við styrkjum. Í desember síðastliðinn lagði Framsókn til að borgin myndi styðja við íþróttafélög svo þau geti boðið upp á íþróttastarf fyrir eldra fólk. Vegna þess að það er þörf á auknum tækifærum til hreyfingar. En hvað gerði meirihlutinn við þá tillögu? Kemur á óvart, hann felldi hana. Svo er hér spurt út í kostnað. Það kemur úr hörðustu átt enda við meirihlutinn ítrekað lagt hér fram tillögur, hvort sem það er gegnum stefnur eða aðgerðaáætlun eða beint í borgarstjórn án þess að greining á kostnaði fylgir með.
og það hafa aðrir flokkar líka gert. Og annars ætti að vera lítið mál að finna út hvað þessi tillaga kostnar. Við vitum það að það er ákveðin hópur sem fær afslátt af fasteignagjöldum og það er sá hópur sem hér er undir. Þó við vitum náttúrulega aldrei hversu margir myndi nýta sér slíkan styrk. En það er kannski ekki allir með færi á að stunda hreyfingu. Þetta er að öllu falli ekki krónur sem ég myndi sjá eftir í rekstri borgarinnar vegna þess að þetta er góð forgangsröðun fjármuna. Þetta er skynsamleg fjárfesting í lýðheilsu. Ég set hins vegar oft spurningamerki við forgangsröðun fjármuna meirihlutans. Hvort sem það er vegna bullsins sem átti sér stað við endurgerð Brákarborgar eða löper sem á leggja hér yfir götu. Önnur sveitarfélög hafa þegar ákveðið að koma upp slíkum hvatastyrkjum. Þau sjá ekki eftir þessum krónum og það er mikil ánægja með þessa hvatastyrki. Og það hefur aukið þátttöku eldra fólks í frístundastarfi sem hlýtur að vera okkar markmið. En nú á að vísa þessu í nefnd sem fjallar ekki íþróttir og hreyfingu og það sem meira er í stýrihóp undir því ráði sem fjallar heldur ekki þessar íþróttir eða hreyfingu. Og ég get ekki annað síðan að það er að svæfa máli þar sem mér þykir miður. Enda vil ég að Reykjavíkurborg sé raunverulega besti staðurinn til að eldast á. Og ég vona að þetta mál fái góðan framgang og sé vísa á réttan stað. Magnea Gná Jóhannsdóttir, borgarfulltrúi, hefur lokið máli sínu, ekki hafa fleiri óskað eftir því að taka til máls undir þessum dagskrárlið, þannig að við göngum til atkvæðagreiðslu. Borist hefur málsmeðferðartillaga við tillögu borgarfulltrúa Framsóknarflokksins með frístundastyrk fyrir 67 ára og eldri í Reykjavíkurborg. Málsmeðferðartillagan er að vísa tillögunni til meðferðar velferðarráðs. Þeir borgarfulltrúar sem samþykkja vinsamlega gefi þess merki. Þá er allir 23 borgarfulltrúar borgarstjórnar sem samþykkja það. Í ljósi þess að klukkan er 18:03 þá leggur forseti til að umræðu fram að fundargerðum verði frestað líkt og kom fram hér í ræðu líkt og kom hér fram í upphafsorðum forseta þegar fundur var settur. Er óskað eftir að kosið verði það. Borgarfulltrúi Magnea Gná Jóhannsdóttir hefur óskað eftir að gera stutta athugasemd við fundarsköp. Já, forseti, ég verð að gera athugasemd við fundarsköp hér. Við höfum ákveðið í forsætisnefnd að miða við það að við séum að ræða mál til 18:30 og það hefur verið almennt samkomulag með það að hver flokkur komist með mál á dagskrá. Hér á að fresta tillögum frá flokkum sem ekki fengi mál á dagskrá. Það þykir mér ámælisvert og ekki til marks vöndu vinnubrögð eða gott samstarf hér í borgarstjórn. Við verðum að tryggja það að allir fái sinn lýðræðislega rétt að koma málum á dagskrá borgarstjórnar. Magnea Gná Jóhannsdóttir, borgarfulltrúi, hefur lokið að gera stutta athugasemd við fundarsköp. Er það rétt skilið að Einar Þorsteinsson, borgarfulltrúi, hafi óskað eftir að gera stutta athugasemd við fundarsköp?
Forseti, ég vil langar að taka undir með Magneu Gná Jóhannsdóttur, borgarfulltrúa, og legg til að Viðreisn fái að flytja þessa tillögu sína og við í Framsókn munum bara fagna því að fá að greiða atkvæði hana, en myndum ekki vera með málalengingar í ræðustól og jafnvel bara falla frá því að fara í ræðu, og ég hugsa að aðrir flokkar getu örugglega sammælst það að hleypa málinu á dagskrá. Nú þegar 25 mínútur eftir af þessum fundi og þannig að máli komist til meðferðar. Einar Þorsteinsson, borgarfulltrúi, hefur lokið að gera stutta athugasemd við fundarsköp. Er það réttur skilningur Ragnhildur Alda María Vilhelmsdóttir, borgarfulltrúi, og óska eftir að gera stutta athugasemd við fundarsköp? Eða var borgarfulltrúin að veifa merkjum? Ágæti forseti, ég skil það svona mið að vilja að stöðva hér umræður 18:30. Við erum með afar kjarnyrta konu hérna við hliðina okkur og allir eru búin að lofa því að segja ekki orð, að bara afgreiða þetta. Hitti það að það mun ekki vera til þess að stytta fundinn að stoppa þetta núna, vegna þess að við vitum öll að hér eru borgarfulltrúar sem elska að fara upp í fundagerðir. Þannig að ég segi bara leifum konunni að flytja sína tillögu og svo getum við öll bara farið sátt heim með hreina samvisku. Ragnhildur Alda María Vilhelmsdóttir, borgarfulltrúi, hefur lokið að gera stutta athugasemd og forseti tekur örstutt fundarhlé. Klukkan núna er 18:07.
Fundi framhaldið klukkan 18:11. Borgarfulltrúinn Kjartan Magnússon hann að óska eftir því að gera stutta athugasemd við fundarsköp. Já, forseti, góðir borgarfulltrúar. Ég hef nú gagnrýnt áður og mér finnst með ólíkindum hvernig fundinum stjórnað þannig að mál komast ekki á dagskrá. Sjálfur var ég með mál bara frá því í sumar sem komst aldrei á dagskrá í allan vetur. En úr því sem komið sko, fyrst að þessu stýrt svona, þá þá kannski pínlítið sanngirni í því að hver borgarstjórnarflokkur komi að máli og mér sjálfsagt að Viðreisn fái að koma að stað með sitt mál, finnst slæmt ef fundurinn liði án þess og vil í leiðinni minna á að það hér nýr borgarstjórnarflokkur sem með mál á dagskrá og mér finnst það líka ótækt ef að hann myndi liggja óbættur hjá garði, ekki koma að sínu máli. Mér finnst lágmark eins og fleiri hafa sagt hér á undan mér að hver borgarstjórnarflokkur komi að einu máli og held þá að sjálfsögðu fram máli þessa nýja borgarstjórnarflokks sem nýja samgöngustefnu fyrir Reykjavík. Kjartan Magnússon, borgarfulltrúi, hefur lokið að gera stutta athugasemd við fundarsköp. Forseti telur mikilvægt að leyfa að minnstakosti 2 tíma til umræðu líkt og fram kemur í samþykktum að megi ekki takmarka umræðu þannig að hún verði skemmri en 2 klukkustundir og finnst ekki hægt að miða við að umræðan verði skemmri en svo og í ljósi þess að klukkan orðin 6 að þá sér forseti ekki fram á að hægt sé að taka umræðu tillögu þannig að umræðinu verði lokið eigi síður en klukkan 18:30 þannig að forseti leggur því til að liðum fram að fundagerðum verði frestað og lítur svo á að borgarstjórn vilji kjósa slíkt. Þá lagt til að fresta tillögu borgarfulltrúa Viðreisnar að gera raunkostnað sýnilegan fyrir borgarbúa. Þeir borgarfulltrúar sem samþykkja eru þið til í að gefa merki. Þeir sem á móti kunna vera. Lagt til að fresta tillögu borgarfulltrúa Viðreisnar að gera raunkostnað sýnilegan fyrir borgarbúa. Þeir borgarfulltrúar sem samþykkja það. Þeir sem á móti kunna vera. Þá samþykkt að fresta þeirri tillögu með 12 atkvæðum borgarfulltrúa samstarfsflokkana gegn 11 atkvæðum annarra borgarfulltrúa. Þá lagt til að fresta tillögu borgarfulltrúanna Kjartans Magnússonar og Mörtu Guðjónsdóttur óháðra nýja samgöngustefnu Reykjavíkurborgar. Þeir borgarfulltrúar sem samþykkja slíka frestun. Þeir sem á móti kunna vera. Og samþykkt að fresta með 12 atkvæðum borgarfulltrúa samstarfsflokkana gegn 11 atkvæðum annarra borgarfulltrúa. Lagt til að fresta 7. lið á útsendri dagskrá sem umræða tillögu að nýju deiliskipulagi við Holtsgötu 10-12 og Brekkustíg 16 að beiðni borgarfulltrúa Framsóknarflokksins. Þeir borgarfulltrúar sem samþykkja að fresta þeim dagskrárlið. Þeir sem á móti kunna vera. Það samþykkt að fresta með 12 atkvæðum borgarfulltrúa samstarfsflokkana gegn 11 atkvæðum annarra borgarfulltrúa. Þá það til að 8 útsendri dagskrá til að borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins betri álagsdreifingu umferðar. Þeir borgarfulltrúar sem samþykkja að fresta þeim lið eru þið til að vinsamlega gefa þess merki. Þeir sem á móti kunna vera. Samþykkt að fresta 8. dagskrárlið með 12 atkvæðum borgarfulltrúa samstarfsflokkana gegn 11 atkvæðum annarra borgarfulltrúa. Þá það til dagskrárliður númer 9 umræðum íbúalýðræði Reykjavík að beiðni borgarfulltrúa Framsóknarflokksins. Þeir borgarfulltrúar sem samþykkja að fresta þeim dagskrárliðum sem gefi þess merki. Þeir sem á móti kunna vera. Samþykkt að fresta þeim dagskrárlið með 12 atkvæðum borgarfulltrúa samstarfsflokkana gegn 11 atkvæðum annarra borgarfulltrúa.
Þá það tillaga borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins Miklubrautargöng í einkaframkvæmd. Þeir borgarfulltrúar sem samþykkja að fresta þeim dagskrárlið vinsamlegast gefi þess merki. Þeir sem á móti kunna vera. Og atkvæðagreiðslan féll eins og í fyrri atkvæðagreiðslu. Samþykkt að fresta með 12 atkvæðum borgarfulltrúa samstarfsflokkna gegn 11 atkvæðum annarra borgarfulltrúa. Þá það umræða skólamál í Laugardal að beiðni borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins. Þeir borgarfulltrúar sem samþykkja að fresta þeim dagskrárlið vinsamlegast gefi þess merki. Þeir sem á móti kunna vera. Þeir sem á móti kunna vera. Þá samþykkt að fresta þessum dagskrárlið með 12 atkvæðum borgarfulltrúa samstarfsflokkna gegn 11 atkvæðum annarra borgarfulltrúa. Þá gengið til 12. liðar á dagskrá. Þar undir fundargerð borgarráðs frá 5. mars og þar undir 4. liður Breiðholt hluti 6.3. Breyting á hverfisskipulagi sem þarf að samþykkja sérstaklega og þar undir einnig að finna fundargerð borgarráðs frá 12. mars, fundargerð forsætisnefndar frá 13. mars. Þar undir dagskrárliður sem þarf að samþykkja sérstaklega sem 7. liður lausnarbeiðni Guðnýjar Mæju Rýpa og þar undir einnig að finna fundargerð mannréttindaráðs frá 5. mars, fundargerð menningar- og íþróttaráðs frá 6. mars, fundargerð skóla- og frístundaráðs frá 9. mars, fundargerð stafrænsráðs frá 25. febrúar, fundargerðir umhverfis- og skipulagsráðs frá 4. og 11. mars og fundargerð velferðarráðs frá 4. mars. Óskar eftir að borgarfulltrúar sem óska eftir að tjá sig taki skýrt fram undir hvaða fundargerð verið að ræða sem og undir hvaða dagskrárlið orðið laust ef að borgarfulltrúar óska eftir því að tjá sig. Borgarfulltrúinn Kjartan Magnússon tekur til máls. Forseti, góðir borgarfulltrúar. Ég kveð mér hljóðs undir fundargerð umhverfis- og skipulagsráðs frá 11. mars og í 16. liður þeirrar fundargerðar fjallar tillögu sem ég lagði fram sem svohljóðandi með leyfi forseta. Lagt til að við hönnun Miklubrautarganga verði miðað við að þau rúmi 6 akreinar með 3+3 útfærslu í því skyni að auka afkastagetu ganganna og bæta umferðarflæði. Það kunnar frá þurfa að segja að Miklubrautargöng eru í undirbúningi og þetta samstarfsverkefni ríkis og borgar. Ljóst verður mjög stóra og þarfa framkvæmd verður að ræða, líka dýra og ekki endanlega komið ljós hvað hún mun kosta en þetta verður dýr framkvæmd. Þó líklega ódýrari og auðveldari viðuregnar heldur en ef stokkur hefði orðið fyrir valinu. Nú, í hönnunarforsendum ganganna gert ráð fyrir 4 akreinum þar sem þau koma cirka frá Snorrabraut og austur fyrir Grensásveg. Nú, það háttar hins vegar þannig til að nú þegar reynir á kafla fyrir vestangöngin, fyrirhugugöng, eru 6 akreinavegur, einnig fyrir austan Grensásveginn. Þannig að það stefnir í það að göngin verði þrengri heldur en brautin sitt hvorum megin við þau sem þeim alltaf að leysa af hólmi. Og nú eru miklar umferðartafir á Miklubraut eins og við vitum á annatímum og ef að það verður sama umferðarrýmd ofan í göngunum og uppi á yfirborðinu 2+2 þá munu göngin leysa lítinn vanda og að minnstakosti stuðla að því að umferðin fari áfram upp á yfirborðið eftir þá gömlu Miklubrautinni þar sem gert á fyrir 2 akreinum, 1 akrein hvor átt eftir að göngin koma og þá myndi göngin ekki þjóna því einu helsta hlutverkin sínu sem að draga umferðina sem sker núna Hlíðahverfi í sundur og ofan jörðina. Það myndi þá þegar að stífla myndaðist þá ljóst að umferðin myndi áfram leita upp á yfirborðið.
þannig það nú, þannig að það þarf algjörlega að taka til umfjöllunar og hjá borginni hvort að þessi umferð, hvort að þessi göng, 2+2 göng dugi. Nú, ég skoðaði umferðartalningar og á þessum köflum sem göngin eiga að leysa af hólmi og það er algjörlega ljóst að umferðin er svo mikil að það er þörf á rýmri göngum heldur en 2+2 og í sumar þessar umferðartalningar voru gerðar 2022 og ljóst er að umferð hefur aukist verulega þarna síðan, það eru 4 ár síðan þarna var talið og þetta þarf því að skoða auðvitað bara í samræmi við nýjustu tölur. Nú, ég vil líka gera það umfjöllunarefni hér að í 11. grein sömu fundargerðar þá var tekin fyrir tillaga Sjálfstæðisflokksins sparkvöll á Klambaratúni umbætur á þessum sparkvelli. Það kom í girðing í kringum hann og hann verði upplýstur. Þetta er mikið áhugamál barna og foreldra í Hlíðunum en meirihlutinn undir stjórn Lífar Magnúsdóttur borgarfulltrúa formanns ráðsins hafði engar vöflur á heldur vísaði tillögunni frá gegn 3 atkvæðum mínum Sjálfstæðisflokksins og Framsóknarflokksins. Nú, þarna var einnig lögð fram tillaga Sjálfstæðisflokksins sem hefur verið lengi til umfjöllunar að stemma stigu við hraðakstri bifhjóla á göngustígum sem mikið kveður að því miður og sömu sveitarfélög eins og Garðabær hafa gripið til sérstakra aðgerða til þess að stemma stigu við þessum hraðakstri bifhjóla á göngu- og hjólastígum, meðal annars með því að merkja hámarkshraðann þar sem er 25 km fyrir hjól sem eru knúin áfram af vélarafli. Þörf á því að grípa þar til aðgerða en eins og í hinu tilvikinu þá var tillögunni vísað frá af fulltrúum meirihlutans gegn 3 atkvæðum. Nú, ég vona að menn hafi vísinni til þess að skoða þessar tillögur betur eftir að vísa þeim frá því að í þessum tilvikum ekki síst varðandi hraðakstur bifhjóla á göngustígum er þörf á að grípa til aðgerða. Það hafa orðið alvarleg slys, meira að segja banaslys á göngu- og hjólastígunum af völdum bifhjóla og slæmt ef menn telja ekki ástæðu til að grípa til aðgerða. Borgarfulltrúi, ég flutti tillögum í upphafi kjörtímabilsins þannig að þetta mál hefur verið í gangi meira minna allt kjörtímabilið og leiðilegt að sjá kjörtímabilið enda án þess að nokkuð sé gert. Kjartan Magnússon, borgarfulltrúi, hefur lokið máli sínu. Ekki að fleiri óska eftir því að taka til máls undir þessum dagskrárlið. Er þá gengið til atkvæðagreiðslu. Óskar eftir því að borgarfulltrúar setjist við sæti sín, þannig að hægt sé að sjá hvort að allir borgarfulltrúar séu viðstaddir í salnum. Eru allir borgarfulltrúar viðstaddir í salnum? Komið er að atkvæðagreiðslu.
Þá er gengið til atkvæðagreiðslu fjórða lið undir fundargerð borgarráðs frá 5. mars og fjórði liður Breiðholt, hluti 6.3 breyting á hverfisskipulagi. Þeir borgarfulltrúar sem samþykkja. Þeir sem á móti kunna vera. Uh, 12 borgarfulltrúar samstarfsflokkana samþykkja tillöguna, 7 borgarfulltrúar Viðreisnar, Sjálfstæðisflokksins og 2 óháðir borgarfulltrúar kjósa gegn tillögunni og aðrir borgarfulltrúar sitja hjá við afgreiðslu málsins. Og þá er það 7. liður undir fundargerð forsætisnefndar frá 13. mars. Það er 7. liður lausnabeiðni Guðnýjar Maju Rýpa sem fylgir með í fundargögnum. Þeir borgarfulltrúar sem samþykkja. Þeir sem á móti kunna vera. Er það rétt skilið að 22 borgarfulltrúar samþykkja og 1 sitji hjá? 23 borgarfulltrúar, allir borgarfulltrúar samþykkja. Þá munum við þakka stutt fundarhlé til þess að ganga frá tillögum sem hafa borist varðandi kosningu í ráð og nefndir og við tökum 10 mínútna fundarhlé, klukkan er núna 18:28.
Svona þetta, ég næ ekki fara yfir þetta sem. En hann gerir þetta rosa vel. Fundið framhaldið klukkan 19:05. Óskar eftir því að borgarfulltrúar séu við eða í sætum sínum, þannig að forseti geti séð hvort allir borgarfulltrúar séu viðstaddir í salnum. Óskar borgarfulltrúan Einar Þorsteinsson eftir lengra fundarhlé. Forseti biður borgarfulltrúum að hlusta vel og vandlega á það sem að nú er að fara að eiga sér stað. Borgarfulltrúar Sjálfstæðisflokksins hafa óskað eftir því að teknar verða á dagskrá endurskipan í eftirtalin ráð og nefndir: borgarráð, umhverfis- og skipulagsráð, menningar- og íþróttaráð, velferðarráð, mannréttindaráð, skóla- og frístundaráð, innkauparáð, innkaupa- og framkvæmdaráð, og heilbrigðisnefnd ásamt kjöri varaforseta og varamanna í forsætisnefnd. Borist hafa framboðslistar sem að þið hafi nú öll í ykkar tölvupósti. Borist hafa framboðslistar vegna endurskipunar í þessi ráð. Forseti mun nú leita afbrigða til að taka þessi mál á dagskrá fundarins. Óskar borgarfulltrúinn Kjartan Magnússon eftir að taka til máls við undir fundarsköp. Borgarfulltrúinn Kjartan Magnússon gerir stutta athugasemd við fundarsköp. Já, forseti, góðir borgarfulltrúar, við mótmælum málsmeðferðinni í þessu máli og teljum að tillagan sé ekki tæk til afgreiðslu. Það er greinilegt að hún hefur verið lögð fram í mjög hroðvirknislegum hætti og borgarfulltrúum hefur gefist afar lítið tími til að kynna sér tillöguna. Tillöguflutningurinn gengur líka í berhögg við samþykktir stjórn borgarinnar og fundarsköp borgarstjórnar. Þar í 10. grein skýrlega kveðið á að það eigi að tilkynna forsætisnefnd skriflegum mál sem óska eftir að tekið verið á dagskrá borgarstjórnarfundar klukkan 9 á föstudegi fyrir reglulegan fund. Einnig er sérstaklega kveðið á það er sérregla, að þegar kosningar til ráða sé á dagskrá borgarstjórnar skuli senda forsætisnefnd upplýsingar nöfn þeirra sem lagt til að taka í sæti. Þessum formlegum hefur ekki verið fullnægt. Máli hefur unnið af hverju hroðvirkni og lagt fram á þessum fundi þar sem borgarfulltrúum hefur gefist lítið tími til að kynna sér þessar tillögur. Þess vegna er eðlilegt að fresta málinu. Vissulega hefur komið fyrir að slíka tillögur hafi verið teknar á dagskrá með afbrigðum. Í þeim tilvikum hefur mannabreytingar að ræða sem yfirleitt hefur sátt verið. Það er ekki það að ræða. Markmið tillagnanna er að útiloka 2 borgarfulltrúa frá öllu nefndastarfi frá vettvangi borgarstjórnar. Það sem starf borgarstjórnar grundvallast á slíku starfi, það hafa tillögurnar víðtæk ólýðræðisleg áhrif. Vegna þess er einnig rétt að fresta afgreiðslu þeirra og gefa þannig borgarfulltrúum tóm til þess að kynna sér tillögurnar og meta hugsanleg áhrif þeirra. Kjartan Magnússon, borgarfulltrúi, hefur lokið að gera stutta athugasemd við fundarsköp borgarstjórnar. Forseti minnir borgarfulltrúa á að verða þau tímamörk sem gefin eru fyrir slíkar athugasemdir. Er óskað eftir því að stutt fundarhlé sé tekið svo að hægt sé að lesa yfir skjalið sem að borist hefur í tölvupósti. Þá tökum við mjög stutt fundarhlé, klukkan er nú 19:08.
Fundi er framhaldið klukkan 19:13. Óskar eftir því að borgarfulltrúar taki sæti í borgarstjórnarsalnum. Óskar eftir því að borgarfulltrúar taki sæti í borgarstjórnarsalnum. Hefur borgarfulltrúi Marta Guðjónsdóttir óskað eftir að gera stutta athugasemd við fundarsköp borgarstjórnar. Gerir þá stutta athugasemd borgarfulltrúi Marta Guðjónsdóttir. Forseti, ágætu borgarfulltrúar, það virðist vera einhver mikill vandræðagangur og skrípaleikur hér í gangi varðandi þá tillögu sem er óskað eftir að verði tekin hér inn með afbrigðum og ég óska eftir því að það verði gert stutt hlé og forsætisnefnd komið saman. Borgarfulltrúi Marta Guðjónsdóttir hefur lokið að gera stutta athugasemd við fundarsköp, ekki hafa fleiri óska eftir því að taka til máls og göngum við þá til borgarfulltrúin Alexandra Brím að óska eftir að gera stutta athugasemd við fundarsköp borgarstjórnar. Forseti, ég biðst forláts, ég vil bara koma inn á það að það er ekki óeðlilegt að við tökum inn kosningar í ráðanefndir með stuttum fyrirvara, sérstaklega þegar það er langt í næsta borgarstjórnarfund og ég held að allir flokkar myndu vilja skipta út fulltrúum sem eru í ráðum og nefndum undir sínu nafni þegar komið hefur fram bæði opinberlega og í tilkynningu til forsætisnefndar að téðir fulltrúar vilja ekki lengur starfa með flokknum sem að kausta á inn í ráðinu og nefndirnar. Og það hefur alveg gerst áður að flokkar séu án fulltrúa í ráðum og nefndum ef að þeir eru fámennir og hafa ekki náð að donta sig saman í slíkar kosningar. Það er ekkert í rauninni að þessu. Formleg tilkynning barst ekki til forsætisnefndar að þetta ætti sér stað fyrir á föstudaginn, þannig að ég hef ákveðna samúð með Sjálfstæðisflokknum að hafa ekki verið tilbúin með tillögu þessa efnis á föstudaginn. Þannig að ég held að við höfum bara að klára þetta. Alexandra Brím, borgarfulltrúi, hefur lokið að gera stutta athugasemd við fundarsköp. Forseti leitar nú afbrigða til að taka þessi mál á dagskrá fundarins. Þeir sem að samþykkja það. Forseti leit svo á að ekki hafa fleiri óskað eftir að taka til máls til að gera stutta athugasemd við fundarsköp en forseti heimilar að borgarfulltrúi Marta Guðjónsdóttir gerir stutta athugasemd við fundarsköp. Forseti, ágætu borgarfulltrúar, það er dálítið sérstakt að forsetin skuli hafa gert fundarhlé hér áðan til þess að leyfa tilteknum flokki að funda hér á bakvið en hafna því að forsætisnefnd komi saman vegna þessa máls og taki stutt fundarhlé þess vegna. Marta Guðjónsdóttir, borgarfulltrúi, hefur lokið við að gera stutta athugasemd við fundarsköp. Borgarfulltrúar Sjálfstæðisflokksins hafa óskað eftir því að teknar verða á dagskrá undirskipan í þau ráð sem voru nefnd hér áðan og forseti leitar nú afbrigða til að taka sér mál á dagskrá fundarins. Þeir borgarfulltrúar sem samþykkja það vinsamlegast gefið þess merki. Já, óskar eftir þessi skýrt hérna, forseti þarf að telja hérna. Það pekið í hálfmarkar. Já, ok. Þá er þetta 11. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Já, 11 pluss 5. Já, ég ætla að hafa þetta alveg skýrt í upptöku. Þetta er 11 í meirihlutanum, síðan er það 4 pluss 1. Það eru 11 borgarfulltrúar samstarfsflokkana og 4 borgarfulltrúar Sjálfstæðisflokksins og borgarfulltrúi Viðreisnar sem samþykkja að taka þetta inn með afbrigðum. 11. Forseti hefur talið og þeir sem á móti kunna vera. Það eru 2 óháðir borgarfulltrúar og þeir sem sitja hjá eru 4 borgarfulltrúar Framsóknarflokksins og Heiða Björg Hilmisdóttir, borgarstjóri. Þá skoða samþykkt að taka þetta inn með afbrigðum þar sem að 2/3 borgarfulltrúa þarf til að taka slíkt inn
og líkt og kom fram í talningu þá eru 16 borgarfulltrúar sem samþykktu að taka þetta inn. Þá fer fram kosning og forseti lítur svo á að kosið verði öll þessi ráð og nefndir ef enginn hreyfir andmælum við því. Þá er það samþykkt. Rétt er að nefna að ekki er kosið þar sem að forseti hyggst nú lesa skjalið. Forsætisnefnd. Fram fer kosning 4 varaforseta. Varaforsetar voru kosnir án atkvæðagreiðslu. Fyrsti varaforseti kosin Guðný Maja Rýba. Annar varaforseti kosin Ragnhildur Alda María Vilhjálmsdóttir. Þriðji varaforseti kosin Helga Þórðardóttir. Fjórði varaforseti kosin Magna Gná Jóhannsdóttir. Fram fer kosning varafulltrúa í forsætisnefnd. Kosin er af BDFJS lista Framsóknarflokks, Sjálfstæðisflokks, Flokks fólksins, Sósíalistaflokksins og Samfylkingar án atkvæðagreiðslu. Andrea Helgadóttir, Sabine Lefskov, Hildur Björnsdóttir, Alexandra Brím, Einar Þorsteinsson. Einnig barst listi óháðra borgarfulltrúa Kjartans Magnússonar og Mörtu Guðjónsdóttir en fulltrúa þeim lista náði ekki kjöri. Lögð fram tilkynning Viðreisnar að Jóhanna Dýrun Jónsdóttir verði áheyrnarfulltrúi flokksins í forsætisnefnd og Þórdís Lóa Þórhallsdóttir verði vara áheyrnarfulltrúi. Lögð fram tilkynning Vinstri grænna að Stefán Pálsson áheyrnarfulltrúi flokksins í forsætisnefnd verði áheyrnarfulltrúi flokksins í forsætisnefnd og Líf Magnúsdóttir verði vara áheyrnarfulltrúi. Lögð fram tilkynning Pírata að Alexandra Brím verði áheyrnarfulltrúi flokksins í forsætisnefnd og Magnús Davíð Norðdahl verði vara áheyrnarfulltrúi. Borgarráð. Fram fer kosning 7 borgarráðsfulltrúa og 7 til vara, formannskjör. Kosin eru af SPJ lista Alexandra Brím, Skúli Helgason, Dóra Björk Guðjónsdóttir, Sanna Magdalena Mörtudóttir. Kosin er af BD lista Einar Þorsteinsson, Hildur Björnsdóttir, Ragnhildur Alda María Vilhjálmsdóttir. Formaður er kjörinn án atkvæðagreiðslu Alexandra Brím. Varafulltrúar eru kosnir með sama hætti. Kosin eru af SPJ-lista Magnús Davíð Norðdahl, Sabine Lefskov, Hjálmar Sveinsson, Andrea Helgadóttir. Kosin er af BD-lista Árlía Eydís Guðmundsdóttir, Friðjón Friðjónsson og Magna Gná Jóhannsdóttir. Einnig barst listi óháðra borgarfulltrúa Kjartans Magnússonar og Mörtu Guðjónsdóttir en fulltrúa þeim lista náði ekki kjöri. Lögð fram tilkynning Flokks fólksins að Helga Þórðardóttir verði áheyrnarfulltrúi flokksins í borgarráði og Einar Sveinbjörn Guðmundsson verði vara áheyrnarfulltrúi. Lögð fram tilkynning Vinstri grænna að Líf Magnúsdóttir verði áheyrnarfulltrúi flokksins í borgarráði og Stefán Pálsson verði vara áheyrnarfulltrúi. Umhverfis- og skipulagsráð. Fram fer kosning 7 fulltrúa í umhverfis- og skipulagsráð og 7 til vara, formannskjör. Kosin eru af SPJ-lista Líf Magnúsdóttir, Hjálmar Sveinsson, Andrea Helgadóttir og Magnús Davíð Norðdahl. Kosin er af DC-lista Friðjón R. Friðjónsson, Jóhanna Dýrun Jónsdóttir. Kosin er af B-lista Aðalsteinn Haukur Sverrisson. Formaður er kjörinn án atkvæðagreiðslu Líf Magnúsdóttir. Varafulltrúar eru kosnir með sama hætti. Kosin er af SPJ-lista Stefán Pálsson, Birkir Ingibjartsson, Ásta Þ. Skjaldal Guðjónsdóttir og Oktavía Hrund Guðrúnar Jóns. Kosin eru af DC-lista Björn Gíslason, Sandra Hlíf Ókares. Kosin er af B-lista Þorvaldur Danielsson. Forseti gerir örstutt. Kosin er af B-lista Þorvaldur Danielsson. Einnig barst listi óháðra borgarfulltrúa Kjartans Magnússonar og Mörtu Guðjónsdóttir en fulltrúi þeirra þeim lista náði ekki kjöri. Lögð fram tilkynning Flokks fólksins að Einar Sveinbjörn Guðmundsson verði áheyrnarfulltrúi flokksins í umhverfis- og skipulagsráði og Helga Þórðardóttir verði vara áheyrnarfulltrúi. Menningar- og íþróttaráð. Fram fer kosning 7 fulltrúa í menningar- og íþróttaráð og 7 til vara, formannskjör. Kosin eru af SPJF-lista Skúli Helgason, Sara Björk Sigurðardóttir, Kristinn Jón Ólafsson og Stefán Pálsson. Kosnir eru af DC-lista Björn Gíslason, Friðjón R. Friðjónsson. Kosin er af B-lista Aðalsteinn Haukur Sverrisson. Formaður er kjörinn án atkvæðagreiðslu Skúli Helgason. Varafulltrúar eru kosnir með sama hætti. Kosin eru af SPJF-lista Birkir Ingibjartsson, Ólöf Helga Jakobsdóttir, Oktavía Hrund Guðrúnar Jóns og Líf Magnúsdóttir. Kosnar eru af DC-lista Birna Hafstein og Helga Margrét Marsilíusardóttir. Kosin eru af B-lista Ásta Björg Björgvinsdóttir. Einnig barst listi óháðra borgarfulltrúa Kjartans Magnússonar og Mörtu Guðjónsdóttur en fulltrúa þeim lista náði ekki kjöri.
Velferðarráð, fram fer kosning 7 fulltrúa í velferðarráð og 7 til vara, formannskjör. Kosin eru af SPJFV-lista Sanna Magdalena Mörstudóttir, Guðný Maja Rýba, Sara Björg Sigurðardóttir, Magnús Davíð Nordal. Kosin eru af DC-lista Ragnhildur Alda María Vilhjálmsdóttir, Friðjón Friðjónsson. Kosin er af B-lista Magna Gná Jóhannsdóttir. Formaður er kjörin án atkvæðagreiðslu Sanna Magdalena Mörstudóttir. Varafulltrúar eru kosnir með sama hætti. Kosin eru af SPJFV-lista Ásta Þótt Skjaldal Guðjónsdóttir, Ellen Jacqueline Kalmon, Pétur Marteinn Urbansik Tómasson, Oktavía Hrund Guðrúnar Jóns. Kosnar eru af DC-lista Sandra Hlíf og Kares, Þórdís Lóa Þórhallsdóttir. Kosin er af B-lista Þorvaldur Danielsson. Einnig barst listi óháðra borgarfulltrúa Kjartans Magnússonar og Mörtu Guðjónsdóttir en fulltrúa þeim lista náði ekki kjöri. Mannréttindaráð, fram fer kosning 7 fulltrúa í mannréttindaráð og 7 til vara, formannskjör. Kosin er af SPJFV-lista Sabine Lefskov, Guðný Maja Rýba, Ásta Þótt Skjaldal Guðjónsdóttir, Magnús Davíð Nordal. Kosin er af DC-lista Björn Gíslason, Jóhanna Dýrun Jónsdóttir. Kosin er af B-lista Magna Gná Jóhannsdóttir. Formaður er kjörin án atkvæðagreiðslu Sabine Lefskov. Varafulltrúar eru kosnir með sama hætti. Kosin er af SPJFV-lista Ellen Jacqueline Kalmon, Ólöf Helga Jakobsdóttir, Einar Sveinbjörn Guðmundsson, Oktavía Hrund Guðrúnar Jóns. Kosin er af DC-lista Þorkell Sigurlaugsson og Helga Margrét Marselíusdóttir. Kosin er af B-lista Þorvaldur Danielsson. Einnig barst listi óháðra borgarfulltrúa Kjartans Magnússonar og Mörtu Guðjónsdóttir en fulltrúa þeim lista náði ekki kjöri. Skóla- og frístundaráð. Fram fer kosning 7 fulltrúa í skóla- og frístundaráð og 7 til vara, formannskjör. Kosin eru af SPJFV-lista Helga Þórðardóttir, Kristinn Jón Ólafsson, Sabine Lefskov og Stefán Pálsson. Kosin eru af DC-lista Friðjón Friðjónsson, Jóhanna Dýrun Jónsdóttir. Kosin eru af B-lista Árelía Eydís Guðmundsdóttir. Formaður er kjörin án atkvæðagreiðslu Helga Þórðardóttir. Varafulltrúar eru kosnir með sama hætti. Kosin eru af SPJFV-lista Einar Sveinbjörn Guðmundsson, Magnús Davíð Nordal, Ellen Jacqueline Kalmon, Líf Magnúsdóttir. Kosnar eru af DC-lista Ragnhildur Alda María Vilhjálmsdóttir, Sandra Hlíf og Kares. Kosin eru af B-lista Ásta Björg Björgvinsdóttir. Einnig barst listi óháðra borgarfulltrúa Kjartans Magnússonar og Mörtu Guðjónsdóttir en fulltrúa þeim lista náði ekki kjöri. Innkaupa- og framkvæmdaráð, fram fer kosning 5 fulltrúa í innkaupa- og framkvæmdaráð og 5 til vara, formannskjör. Kosin er af SPJFV-lista Andrea Helgadóttir, Oktavía Hrund Guðrúnar Jóns og Sara Björg Sigurðardóttir. Kosin er af DC-lista Sandra Hlíf og Kares. Kosin er af B-lista Árelía Eydís Guðmundsdóttir. Formaður er kjörin án atkvæðagreiðslu Andrea Helgadóttir. Varafulltrúar eru kosnir með sama hætti. Kosin eru af SPJFV-lista Stefán Pálsson, Kristinn Jón Ólafsson, Birkir Ingibergsson. Kosin er af DC-lista Birna Hafstein. Kosin er af B-lista Þorvaldur Danielsson. Einnig barst listi óháðra borgarfulltrúa Kjartans Magnússonar og Mörtu Guðjónsdóttur en fulltrúi þeirra af þeim lista náði ekki kjöri. Heilbrigðisnefnd. Fram fer kosning 5 fulltrúa í heilbrigðisnefnd og 5 til vara, formannskjör. Kosnir eru af SPJFV-lista Hjálmar Sveinsson, Birkir Ingibergsson, Einar Sveinbjörn Guðmundsson. Kosin er af DC-lista Sandra Hlíf og Kares. Kosin er af B-lista Aðalsteinn Haukur Sverrisson. Formaður er kjörin án atkvæðagreiðslu Hjálmar Sveinsson. Varafulltrúar eru kosnir með sama hætti. Kosin eru af SPJFV-lista Pétur Marteinn Tómasson, Ólaf Helga Jakobsdóttir, Oktavía Hrund Guðrúnar Jóns. Kosin er af DC-lista Birna Hafstein. Kosin er af B-lista Ásta Björg Björgvinsdóttir. Einnig barst listi óháðra borgarfulltrúa Kjartans Magnússonar og Mörtu Guðjónsdóttir en fulltrúa þeim lista náði ekki kjöri. Þá telst þessu lokið en óskað hefur verið eftir í að taka inn með afbrigðum kosningu í stafrænt ráð. Borgarfulltrúi Kjartan Magnússon er borgarfulltrúan óska eftir að gera stutta athugasemd við fundarsköp. Gerir þá stutta athugasemd við fundarsköp borgarfulltrúan Kjartan Magnússon. Forseti, góðir borgarfulltrúar, ég verð að segja að mér finnst stjórn þessa fundar með miklum ólíkindum, sérstaklega þessi kosningahluta fundarins
mótmæli hvernig staðið að málum og ósk eftir þegar það sé fært til bókar, þannig sé skýrt að því hafi verið mótmælt. Nú, við fengum 3 mínútur yfir 7, þá fengum við uppfært skjal sem er þá væntanlega annað en það kosningaskjal sem við fengum afhent fyrir í dag og þurftum að verja töluverðum tími í að kynna okkur hérna með fram öðrum störfum á fundinum. Þannig að mig langar til að bara fá því svarað. Þetta uppfærða skjal sem borgarfulltrúar fengu þegar klukkan var farin að ganga 8, er það í einhverju leyti frábrugðið skjalinu sem var dreift fyrir í dag og þá að hvaða leyti? Það eitt af mikilvægast í kosningum er að skýrt sé hvað sé kosið en það sé ekki send uppfærð skjöl án upplýsinga hvað hafi breyst. Þannig að við þurfum að fá að vita hvort þetta skjal er eitthvað öðruvísi. Nú síðan höfum við fengið skjal frá stjórn fundarins að kosning hafi farið fram, meðal annars að það hafi engin af okkar lista náð kjöri. Mér vitalega hefur sjálfsög engin kosning farið fram, þannig að mér langar til að spyrja forseta með hvaða formlega hætti fór kosning fram á fundinum. Kjartan Magnússon, borgarfulltrúi, hefur lokið að gera stutt athugasemd við fundarsköp þar sem að forseti getur upplýst að það sem að bættist við og skjalið, þannig að það tók breytingum, var að miklu leyti það sem framkom frá borgarfulltrúum óháðra. Hefur borgarfulltrúi Marta Guðjónsdóttir óskað eftir því að gera stutt athugasemd við, þá telst athugasemdum við fundarsköp borgarstjórnar lokið og óskað hefur verið eftir því að taka inn með afbrigðum kosningu í stafrænt ráð. Telst það samþykkt ef engin mótmæli því. Gengið verður til atkvæðagreiðslu. Þeir sem samþykkja að taka kosningu í stafrænt ráð inn með afbrigðum vinsamlega skefið þess merki. Það myndi þá vera 12 + 5. 17 borgarfulltrúar samþykkja það, þeir sem eru á móti. Það eru 2 borgarfulltrúar og aðrir sitja hjá. Mótatkvæði komu frá borgarfulltrúum Kjartani Magnússyni og Mörtu Guðjónsdóttur borgarfulltrúa. En þá er lagt til að borgarfulltrúin Andrea Helgadóttir taki varasæti í stafrænu ráði í stað Ástu Þórdísar Skjaldal Guðjónsdóttur og að Ásta Þótt Skjaldal Guðjónsdóttir taki sæti varafulltrúa í stafrænu ráði og skoðast það samþykkt ef enginn hreyfir andmælum. Þá telst það samþykkt og forseti upplýsir að kosning sem áður fór fram samkvæmt 45. grein sveitarstjórnarlaga þar sem stendur með leyfi forseta. Kosning á milli lista skal fara fram á eftirfarandi hátt. 1. Nefndarsæti með deilt á viðkomandi lista í hlutfalli við þau atkvæði sem hver listi fara á grundvelli eftirfarandi reglu. Deila skal atkvæðatölum listana með tölunum 1, 2, 3, 4 og svo framvegis. Útkomu tölur eru skráðar fyrir hvern lista. Þegar ákveðnar hafa verið útkomu tölur fyrir hvern lista skal ákveða hvaða fulltrúar hafa fengið kosningu í nefnd. Það er gert á eftirfarandi hátt. Fyrsta fulltrúa fær sá listi sem hefur hæsta útkomu tölu. Sú tala er síðan felld niður. Annan fulltrúa fær sá listi sem nú hefur hæstu útkomutölu, þessu skal framhaldið þar til úthlutað hefur í jafnmörgum fulltrúum og kjósa á. 3. Ef of fá nöfn eru á lista þar til úthlutana kemur skal ganga fram hjá þeim lista við frekari úthlutun. Ef 2 eða fleiri útkomutölur eru jafnháar skal varpa hlutkesti. 4. Ef í ljós kemur að þessu loknu að annað kynið hefur ekki eins marga fulltrúa á hverjum lista fyrir sig og krafist í öðrum tölulið 40. greina skal færa einstaklinga af því kyni sem fulltrúa vantar svo langt upp listan sem þannig þarf að tilskilja hlutfall náðist. Forseti mun ekki
lesa allt sem hér fram kemur, en þarna svarið við þeirri fyrirspurn sem að barst hér áðan. Þá skilst forseta að ekki liggi fleira fyrir á þessum fundi. Það á væntanlega ekki eftir að lesa upp neinar Það er ein bókanir. bókun sem að barst bara núna rétt í þessu frá óháðum borgarfulltrúa sem Óskar eftir því að bókun verði lesin. Óskar eftir því að Kjartan Magnússon borgarfulltrúi eða Marta Guðjónsdóttir borgarfulltrúi lesi upphátt bókun óháðra borgarfulltrúa. Borgarfulltrúin getur gert á sæti sínu. Forseti, góðir borgarfulltrúar, kynni hér bókun okkar Mörtu Guðjónsdóttur vegna þeirra kosninga sem átti í stað og ég minni á að ég óska eftir að það veri líka aukalega bókað að við mótmælum aðferðum við kosninguna, hvernig það var staðið henni. En bókunin er þannig: við mótmælum málsmeðferð vegna tillagna Sjálfstæðisflokksins við endurskipun í ráð og nefndir. Tillögurnar voru fyrst kynntar eftir að yfirstandandi fundur borgarstjórnar hófst sem gengur í berhögg við samþykktum stjórn Reykjavíkurborgar og fundarsköp borgarstjórnar. Í 10. grein samþykktarinnar er skýrlega kveðið á að tilkynna skuli forsætisnefnd skriflega mál sem óskað er eftir að tekið verði á dagskrá borgarstjórnarfundar fyrir klukkan 9 á föstudegi fyrir reglulega fund. Einnig er kveðið á það í áðurnefndri grein að þegar kosningar til ráða sé á dagskrá borgarstjórnar skuli senda forsætisnefnd upplýsingar nöfn þeirra sem lagt er til að taki sæti. Þar sem formreglum var ekki fullnægt hefði verið eðlilegt að fresta afgreiðslu tillögunnar. Komið hefur fyrir að slíkar tillögur hafi verið teknar á dagskrá borgarstjórnarfundar með afbrigðum. Í þeim tilvikum hefur verið mannabreitingar að ræða sem sátt hefur verið Ekki slíka sáttaræði í þessu tilviki. Markmið tillagnanna er að útiloka 2 borgarfulltrúa frá öllu nefndastarfi á vettvangi borgarstjórnar. Þar sem starf borgarstjórnar grundvallast á slíku nefndastarfi hafa tillögurnar víðtæk ólýðræðisleg áhrif. Vegna þess hefði einnig verið rétt að fresta afgreiðslu tillagnanna og gefa þannig borgarfulltrúum tíma til að kynna sér þær og meta áhrif þeirra. Þá hefur borgarfulltrúinn lokið lestri bókunar.
Þá er ekkert eftir nema að kveðja borgarstjórn með sparkmælum sem eru eftirfarandi. Þolinmæðin þrautir vinnur allar, sem þýðir með þolinmæði má sigrast á öllu. Langlund er vinur í öllum vanda. Fundi er slitið klukkan 19:38.